Tere hommikust, kallid külalised, koostööpartnerid ja huvilised nii saalis kohapeal kui ka veebis. Mul on rõõm teid tervitada Fermi Energia juba 4. uue põlvkonna Tuumaenergia aastakonverentsil, mis tänavu kannab nime Tuum on lahendus. Minu nimi on Anu Koppel, olen osa Fermi Energia tiimist ja tänase ürituse üheks moderaatoriks. Good morning, everyone. It's my great pleasure to welcome you all here. Minu nimi on Diana Reviako ja olen samuti Fermi Energia tiimi üks liikmetest ja tänase päeva moderaator. Tänase konverentsi põhifookuses on väikese tuumareaktori tehnoloogia valik, erinevad uuringud, mida me oleme teinud eelmisel aastal ja plaanid järgnevateks aastateks ning räägime ka väikese tuumareaktori rajamise programmist. Mul on hea meel tõdeda, et tuumahuvilisi on nii palju. Siin saalis kohapeal on veidi üle 230 inimese ning lisaks jälgivad väga paljud meid ka veebi vahendusel. Veidi ka ürituse praktilisest poolest. Otseülekande kuulajatel ja saalis viibijatel on võimalik esitada esinejatele ka küsimusi. Kasutatakse selleks Slido lehekülge ja sisestades sinna kood Fermi. Lisaks vastame kõigile küsimustele, mida me lava peale võtta ei jõua, hiljem kirjalikult ja postitame need Fermi Energia kodulehele. Kodulehelt on võimalik jälgida ka kogu ülekannet ja seda nii nagu ka eelmistel aastatel sünkroontõlkega, et nii eesti kui ingliskeelsed vaatajad saaksid samaväärse kogemuse. Ja neile, kes ei saa otseülekannet jälgida, on olemas ka järelvaatamise võimalus. Ja pausid ajal on meil siis siin networkingu lauad, kus te saate erinevatel teemadel nagu inimressurss, tehnoloogia, jäätmed ja nii edasi liituda siis vastava lauaga ja osaleda arutelus. Ja veel siis olulist infot korraldusliku poole pealt, et kella 12:13 on meil lõuna siinsamas ja kell 15:00 hakkab siis kohvipaus, mis kestab 30 minutit. Ja avakõneks palume siis lavale Riigikogu liikme, majanduskomisjoni esimehe Kristen Michali. Nii, tervist. Austatud tuumahuvilised siin kohapeal ja ekraanide taga. Head korraldajad, energiasõda on maailma muutnud. Kui selleni tundus, et piisab ühendustest, et defitsiiti laiali jagada, siis selle sõja käigus, ja see sõda käib ka täna, on aru saadud, et vajatakse uusi tootmisvõimsusi. See on esimene oluline toetuspunkt, uued tootmisvõimsused. Teine oluline toetuspunkt on kliimaga toimuv. Ükskõik, kas siis inimene saab aru, et tema roll on reaalne, nagu prügi maas või plastik meres, või laiem CO2 atmosfääris, pole siiski enamuses enam vast need, kes eitavad inimtegevuse mõju keskkonnale. See annab ka sisendi energeetikasse. Uus tulev peab olema puhtam, väiksema jalajäljega, säästlikum ja kestlikum. Sest vaid nii saab elu areneda, kesta, kui meie tarbimise jälg ja negatiivne mõju väheneb. Need eelnevad toetuspunktid annavad ka suuna, kuhu ka väike, puhast loodust kõrgelt hindav Eesti liikuda võiks. Uued tootmisvõimsused on vajalikud majanduse arenguks. Soodsam hind konkurentsivõime hoidmiseks, sest konkureerime ju teiste riikidega, ehkki vahel tundub, et omavahel. Puhtam, et lastel oleks võimalik seda kõike paremini teha. Energeetikas on siinkandis, nagu Euroopas laiemalt, algamas suur taastuvenergeetika buum. Juhitamatud võimsused, päike, tuul maismaal ja merel hakkavad konkureerima turul just tarbija huvides. Eesti ostab nende toodangut just tarbijate kasu silmas pidades vähempakkumistel. Ehk garanteerides toetuse vaid siis, kui hind on väga madalal. Seda süsteemi oleme arendanud aastast 2016 ja see on tarbijatele soodsam teistest. Kui hind on väga madalal, pole tootmiste
püstihoidmisse panustamine, tarbijale keerukas. Erinevalt varasemast, kui toetusi maksti kõrgema hinnaga, samamoodi. Taastuvenergeetika buumi juures vajame siiski ka salvestusvõimsusi, ühendusi suurema võrguga 2026. aastast Mandri-Euroopaga, vähemalt planeeritult, ja vastuseid, millised on juhitavad ja baasvõimsused tulevikus. Ja sellest jõuamegi tänasesse. Oleme Eestis kokku leppinud, et kogume teadmised ja teeme otsuse tuumaenergeetika kasutusele võtu kohta. Otsuse tegemisel on üks selge printsiip. Põhimõte, me teeme otsuse teadmiste, mitte teadmatuse põhiselt. Teadmiste, mitte teadmatuse põhiselt. Nii on käimas ja sel aastal saame kokkuvõtted põhjalikust raportist, kuidas ja kus võiks siinkandis tuumaenergeetika arenema hakata. Planeeritult on see umbes november sellel aastal. Erasektori initsiatiivil on selles kindlasti oma roll. Ajastus on kahtlemata õige ja kui vastus peaks olema, et vajame tuumaenergeetikat Eesti energiaportfelli, tuleb vastata küsimustele, kui kiiresti see on võimalik ning mis vahepeal saab, kui ootame. Tuumaenergeetika kasuks räägib küllaltki arvestatav heitmevabadus ja võime katta puudujääv Eesti energeetikaportfellis, hiljem ka ekspordivõimalus. Aga nagu öeldud, pole ilmselt siin liiga vaja üksteist innustada, sest otsus peab langema teadmiste alusel. Neid me alles kogume. Soovin seetõttu kõigile jõudu. On üsna tõenäoline, et 20 aasta pärast saab sellist konverentsi pidada kuskil uues tootmishoones. Loodame, et heitmevaba ja soodsat energiat inimestele ja tööstustele pakkuvas energiajaamas. Head üritust kõigile, edu ettevõtmistes, aitäh! Suur tänu, Kristen! Järgmisena liigume siis meie tänase päeva põhiteema juurde, milleks on Eestile sobiva väikese mootorreaktori tehnoloogia valik. Fermi Energia tiim ja meie partnerid on sellega päris mitu kuud juba tegelenud ja selles plokis annamegi teile ülevaate oma mõttekäikudest ja arutlustest. Meie tehnoloogia valiku teeb teile teatavaks Fermi Energia üks asutajatest ja meie nõukogu esimees Sandor Liive. Sandor, palun. Tere hommikust kõigile, tere kõik eestimaalased, tere kõik meie rahvusvahelised partnerid ja loomulikult tere tulemust Fermi Energia 4. konverentsile. Jah, see on tõesti juba 4. kord, kui me Fermi Energia konverentsi peame ja minul on ka tegelikult 4. kord seda siis siin avasõnasid öelda. Neis avasõnades olen korduvalt öelnud, et Eesti tulevikuenergeetika rajaneb tuule, päikese ja tuumaelektrijaamades toodetud elektril ja alati lisanud, et kui me tuumajaama ei ehita, siis saame Vene gaasi. Nüüdseks Vene gaasi enam ei ole ega ilmselt tule. Venemaa jõhker agressioon Ukraina riigi ja rahva vastu on lõpetanud ka kõige naiivsemate Vene gaasisõprade võimaluse seda kasutada. Nord Streami gaasijuhtmed on nüüdseks gaasi asemel täitunud mereveega. Kui me vaatame korraks ja räägime ka elektrihindadest, mida ma olen alati ka siit lavalt teinud, siis eelmisel 2022. aastal oli keskmine elektri börsihind Eestis 193 eurot megavatt-tunni kohta. Aasta varem üle 2 korra odavam 87 eurot megavatt-tunni kohta. Ja 2020. aastal oli elekter lausa ligi 6 korda odavam, 34 eurot megavatt-tunni kohta. Elektrihinna röögatu kasv on teadagi peamiselt põhjustatud gaashinna meeletust kasvust, mis tänaseks on küll õnneks vähemalt ajutiselt, võib-olla ka püsivalt, ei tea veel, tagasi tõmmanud.
kuid siiski elektri hind teeb igapäevaselt hüppe üles neil tundidel, kui meil tuule, tuuma ja päikeseenergiast ei piisa. Ma usun, et me võime tegelikult võib-olla lõpetada siin konverentsidel põhjendamise, miks tuumajaama on vaja. Ja keskendumegi tänasel konverentsil sellele, kuidas tuumajaam valmis ehitada. Ja loomulikult selleks, et tuumajaam ehitada, on vaja palju teha, aga kindlasti on vaja ka tehnoloogia valida. Teades tehnoloogiat on meil lihtsam valida jaamale sobivaim asukoht, treenida personali, saada loomulikult ka positiivseid rahastusotsuseid, hinnata ohutusparameetreid ja teha palju muud vajalikku. Eelmise aasta detsembris me saime kõigilt 3 konkursile kutsutult Ameerika Ühendriikide ja Jaapani ühisettevõttelt General Electric Hitachilt, Ühendkuningriigi ettevõttelt Rolls-Royce ja Ameerika Ühendriikide ettevõttelt NewScale pakkumised kätte. Kõigile 3 pakkujale väga suur tänu selle suure tehtud töö eest. Me teame, et pakkumine ette valmistada juba ainuüksi see on väga-väga suur töö. Nii et aitäh teile NewScale'i, Rolls-Royce'i ja Hitachi inimesed. Nagu juba siin head moderaatorid juba ütlesid, et me tegelikult oleme oma töö ära teinud. Pakkumis on läbi vaadatud, põhjalikult läbi analüüsitud. Ja täna mul on siis au teile teada anda ametlikult, kes on välja valitud tehnoloogia partner. Ja Fermi Energia on otsustanud valida uue põlvkonna väikereaktori tuumatehnoloogia tarnijaks Ameerika Ühendriikide ettevõtte General Electricu ja Jaapani ettevõtte Hitachi ühisettevõtte Hitachi ja nende 300 megavatise keevave reaktori 10. versiooni ehk lühidalt öeldes PEVRX 300. Jay Weinman and maybe other G people, maybe you stand up, you show who you are, and these guys will deliver that. Thanks. Sellest reaktorist ja selle valimisest tuleb täna juttu mitmes ettekandes. Nii Hitachi kui ka siis Fermi Energia tehnoloogiatiimi poolt, kuid siiski lisan enda poolt ka 3 argumenti. Esiteks, keevave reaktor on tuntud ja end tõestanud tuumareaktorite tööhobune ja ka siinsamas meie naabrite juures Soomes Olkiluoto 1 ja 2. Soome on nüüd teatavasti üle lahe. Samuti Rootsi Forsmarki tuumajaama kõik 3 reaktorit on keevave reaktorid. Maailmas töötab hetkel 49 keevave reaktorit, nii et tehnoloogia on kindlasti ennast tõestanud ja Hitachi on tegelikult ise teinud üle 60. Mõned reaktorid vist isegi lausa päris teismeline number ootab keevave reaktoreid ka Jaapanis uuesti käivitamist. Nii et keevave reaktoreid on maailmas tehtud väga palju, neid töötab väga palju ja see on üks kõige olulisem ja esimene argument, et see on tuntud tehnoloogia. Teiseks, Hitachi PEVRX 300 reaktor kasutab palju komponente, mis kasutusel juba töötavates reaktorites ja tuumkütus ning isegi kütusekoostu suurus on täpselt sama, mis paljudes teistes keevave reaktorites kasutusel, seega kogu kütuseahel on juba olemas ja toimib ja täiesti tõestatud. Kolmandaks, PEVRX 300 reaktori ehitus Kanadas 40 kilomeetri kaugusel Torontost on alanud. Tellijaks tugev tuumakompetentsiga energiafirma Ontario Power Company. Ja Tennessee Valley Ameerika Ühendriikides on umbes 1,5 aastat siis tagapool Ontario Power Company's töö käib, et ehitus hakkaks ka seal. Kui me 2020. aasta veebruaris pidasime Fermi Energia esimest konverentsi,
siis me olime Euroopas kui mitte ainukesed, siis üks esimesi, kes väikereaktoriga tuumajaama kavandas. Siis täna on teada sarnased projektid Poolas, Tšehhis, Rumeenias, Hollandis, isegi Soomes ning Rootsis. Fermi Energia ei ole enam üksi ja suur tänu kõigile väiketuumajaamade arendajatele, üheskoos oleme kindlasti tugevamad. Ja kui juba tänamiseks läks, siis jätkan samas vaimus. Loomulikult ma tänan kogu Eesti rahvast, sest viimaste uuringute järgi 61% teist toetab tuumajaama Eestisse rajamise kaalumist. Tänan kindlasti valitsuse Tuumaenergia töögruppi liikmeid sellise tehtud töö eest ja soovin jõudu neile siis lõppraporti koostamiseks, sest selle aasta lõpus peaks see valmis saama. Loomulikult tänan kõiki poliitikuid ja kõiki poliitilisi parteisid, kes te olete oma valimisprogrammidesse ja ka muudes sõnavõttudes tuumajaama ühel või teisel moel toetanud. Ja tänan loomulikult Fermi Energia kõiki olemasolevaid, aga ka tulevasi investoreid. Teie panus ja usk meisse on teinud kõik selle võimalikuks. Loomulikult tänan ma kõiki Fermi Energia 21 töötajat. Teie igapäevane ennastunustav töö on see, mis projekti edasi viib. Loomulikult tänan ka kõiki, kes te siia saali olete meid tulnud kuulama ja tänan kõiki, kes meid online kuulavad, sest mis konverents oleks, kui ei oleks kuulajaid ja mis konverents oleks ilma teieta. Ja soovin teile lõpetuseks kõigile head konverentsi päeva ja aasta pärast ootame teid juba 5. Fermi Energia konverentsile. Aitäh! Aitäh, Sander! Ja järgmiseks palume lavale Fermi Energia ühe väga olulise partneri ja strateegilise investori, Vattenfalli vanem asepresidendi Torbjörn Valborgi. Torbjörn, please. Thank you very much. And great to be here. And once again, Sander and Kalle, thank you very much for the invitation and for giving me this opportunity to talk here today. So, I would like to talk a little bit, well, let's go back to that slide. SMR's role in fossil-free living within one generation. To make it possible to live fossil-free within one generation, that is a promise that Vattenfall has given its customers and the society. And this is something that we take very seriously. I would like to give you also a little bit about the background. Electrification. This slide is specific for Sweden, but I would say it's very similar for most countries in Central and Western Europe and many countries elsewhere. Electrification started more than 100 years ago. It went quite slowly in the beginning, as you can see. But then, during the 40s, 50s, 60s, we developed hydropower, we developed nuclear power, and we saw a quite steep increase in the electricity demand. But then, during the 1990s and lasting, I would say, more or less 30 years, very slow development, or even no development at all. So very steady demand. But what we see now is a very steep increase again. And this is the result, or this is something that has to happen in order to combat climate change. The energy industry in Sweden today is not emitting any CO2. We are already fossil-free. However, Sweden, as many other countries, has a lot of heavy industry. And that industry is emitting a lot of CO2. So the conclusion here is to decarbonize the industry. Not the energy industry in the Swedish case, but the other industry. And to do that, it requires a lot of hydrogen. And to produce hydrogen in a fossil-free way, it requires a lot of fossil-free electricity.
So we believe now in Sweden, and this is confirmed by several different studies, that the electricity consumption from now and until 2045, 2050 will double. And to do that, I mean, it's more or less doing what we have done in 100 years, we have to do now in 15, 20 years. So it's a really big challenge. So that's what we have in front of us. And of course, it's a big challenge, but we also feel very, committed to do this and excited about it, because it also, of course, also opens up many opportunities. So what is it that has to be decarbonized? Well, in Sweden, we have a big steel sector and metallurgical sector. Vattenfall, together with 2 steel companies in Sweden, just recently produced the world's first fossil-free steel, something that we are extremely proud about. But this is just a pilot project. To do this in a commercial scale requires a lot of energy, a lot of electricity, and fossil-free electricity, in order to produce hydrogen to put into the process. There are also other industries, mining industry, but we also see chemical industry, petrochemical industry, and of course the transport sector. That's this charging pole here that symbolizes the transport sector. But of course we are not only talking about electrical cars, we're also talking about synthetic fuel for aviation industry, for example. So this will require a lot of electricity, and what we see is that we will need all the different fossil-free energy sources that are available. In Sweden, we have a very good starting position because we have a lot of hydropower. Today, roughly 40–50% of the electricity demand is covered by hydropower. We already have nuclear power. We are building out the wind power. Even solar is getting, let's say, a position in the Swedish electricity system. But what we see, and a lot of studies also confirm this, is that just to build out wind power and solar is not enough. We need to build out also nuclear. Why do we not build out hydro? Well, because of environmental concerns. I would say it's more or less impossible to build out the hydropower in Sweden today. And I know that it's the same in many European countries. So the challenge is now to, after 30 years of not building anything, or even 40 years of not building any nuclear, start up to build some kind of, to start up a nuclear program again in Sweden. We are committed to do this. We have now a government in Sweden which is very much supporting nuclear power. And we have just recently started up our own SMR feasibility study. We are looking at deploying at least 2 small modular reactors at the Ringhals nuclear power station, where we already have 2 reactors in operation. So why are we looking at small modular reactors then? And I would like to underline also that we are not excluding large-scale reactors at this point in time. But we believe that small modular reactors are very interesting. They offer much more than just electricity. District heating, I mean heat. Sometimes we tend to believe that it's the electricity production sector that is a big problem on the continental Europe and many places in the world, the big emitter of CO2. But as a matter of fact, the heating sector is an even bigger challenge. So, for instance, building small modular reactors for district heating, I think that is something that we will see in many countries, most likely not in Sweden, but elsewhere. In Sweden, we are more looking at the electricity production and combined with hydrogen production. And as many of you know, it is possible to produce hydrogen in a more efficient way if you can also use steam or heat from a nuclear reactor. And this is an area where I think the small modular reactors can play a very important role in the future, in Sweden, but also elsewhere. Desalination of seawater is, of course, another area, which is, again, in Sweden, not a priority, but in many places in the world.
There are a lot of advantages with small modular reactors, of course. I mean, the financial commitment is much smaller than for a large-scale reactor. We see also that many of the developers of different designs have really focused on simplifying the design, using less components, etc. I think that is absolutely a step or steps in the right direction. Shorter project time, construction time, instead of 7-8 years. Small modular reactors talking about 2 to 4. Let's see. I mean, it's something that has to be proven, but it sounds very promising. Passive safety systems is, of course, something that we have dreamt on for a long time. Flexible integration, which is also important in many places. I mean, it's difficult to put in a 15 or 1600 megawatt reactor in the network. 300 megawatt units, for instance, much easier to find suitable places where these can connect to the national grids. And of course, serial production. I mean, that is the key here, I think, for the small modular reactors to be able to produce them in big numbers to get the costs down. And all this is very exciting, and we are following the process very closely. And we are following the process not at least as a partner to Fermi. You know, we are co-owners and a very active partner, trying to support with the experience and the knowledge that we have from operating nuclear reactors for more than 40 years. But we also learn in the cooperation with Fermi. So some of the learnings from the Fermi project we can also bring with us to Sweden and in the project that we are developing now in Ringhals. So again, thank you very much for a very good cooperation with Fermi. And now I think you also have a better understanding why Vattenfall is a partner and a very committed partner to Fermi. Thank you very much. Thank you, Torbjörn. Aitäh Torbjörnile veel kord. Ja teiseks põhiettekandjaks palun lavale volituks osutunud tehnoloogia tarnija General Electric Hitachi Nuclear Energy presidendi ja tegevjuhi Jay Wildmani. Please, Jay, stage is yours. Thank you to everyone. What an exciting day for us at GE Hitachi. I am really honored to be here today to celebrate the technical selection of the BWRX-300 small modular reactor. GE Hitachi and Fermi Energia have worked together since 2019 when we had an agreement reached to collaborate on the potential deployment applications for the BWRX-300 to help Estonia fulfill its energy security and climate goals. The collaboration advanced in 2021 when the two parties entered into a teaming agreement to work together in key areas, including licensing and supply chain development. And I'm excited that we'll be working even more closely moving forward as we bring this carbon-free generation technology to Estonia. Fermi and Estonia represent an evolving market potential for small modular reactors where private entrepreneurs and utilities cooperate to accelerate their shared missions. Fermi is also an example of the trend of international cooperation, creating a network effect in the industry with partnerships both in Europe and North America. This not only benefits Fermi with Estonia becoming a nuclear energy nation, but also everyone else in expanding the network of partners. We will all grow together. Advanced nuclear technologies like the BWRX-300 are a key pillar of GE's energy transition. With this technology, we're leading the industry into the future. The BWRX-300 leverages a unique combination of existing fuel, plant simplifications, ultra simplifications, proven components, and a design based on an already licensed reactor. Fermi recognizes, as other European customers do, that the competitive benefits of the BWRX-300 are low project risk, cost competitive, and quickest to market SMR.
The BDRX 300 is a technology that works for both industrial applications as well as for utility need. It provides base load power and the ability to integrate with solar and wind power, which is why it fits so well within the European transition that's happening in Central and Eastern Europe. As we've seen across Europe and more so in Eastern Europe, energy security is best achieved by fast deployment of reliable and affordable generations. There have been several exciting developments recently with our SMR technology. Just last month, GE Hitachi, Ontario Power Generation, and SNC Lavalin and AECON announced a contract to build the BWRX 300 at OPG's Darlington site. It's the first commercial contract for a grid-scale SMR in North America and solidifies our position as the leading SMR technology provider globally. Other utilities have also selected our technology, including Tennessee Valley Authority in the U.S. and Sask Power in Canada. Regulators in Canada and the U.S. are cooperating in the licensing of this technology, and I hope that continues to expand to regulators throughout Europe as well. In the UK, we've begun the generic design assessment process, and we look forward to engaging regulators there and collaborating with their global counterparts. In Poland, Orlen Synthos Green Energy has started the pre-licensing process. OSGE plans to deploy a fleet of BWR 300s in Poland. As the world looks to adopt SMR technology to help achieve energy and security objectives, we are honored to be working with so many great partners like Fermi. Fermi set out an ambitious schedule, and we look forward to working very closely with them as partners to support the commercial operation as soon as possible. Welcome to the BWRX 300 family. Thank you. Thank you, Jay. I think all of Fermi's team is looking forward to the close cooperation with GE Hitachi in the future. Järgmistele esinejatele saab esitada küsimusi kas Liidos, kindlasti kasutage seda võimalust. Nüüd tuleb aga tehnoloogia valiku hindamise tagamaadest ja Eestile parima valiku kindlustamisest rääkima Fermi Energia kaasasutaja ja tehnoloogiajuht Martti Jeltsov. Palun, Martti. Tere, head sõbrad, koostööpartnerid Eestist, välismaalt siin saalis ja ekraanide taga. Tore on näha nii palju tuumaenergeetika huvilisi. Te olete ju kõik siin ekraanide taga sellepärast, et te olete huvitatud sellest teemast meid kuulamas. Ja järgnevate minutite jooksul ma annangi siis ülevaate, kuidas me selle tehnoloogia ja tarnija valikuni jõudsime. See oli pikk ja põhjalik protsess, aga esmalt, enne kui kirjeldada, et kuidas me valisime konkreetse reaktori, tahaksime öelda, et me valisime midagi palju enamat kui reaktor. Tehnoloogia valik võib kõlada, nagu me valiksime tuumareaktori ühe seadme, kui tegelikult selle reaktori soojusallika ümber on väga palju muid ehitisi, väga palju süsteeme, väga palju protsesse ja hästi palju inimesi. Terve jaam, mitte ainult reaktor, vaid terve jaam peab läbima loamenetluse, peab leidma asukoha, peab valmis saama ehitatud ja teda tuleb aastakümneid käimas hoida. Seega me valisime endale partnerit, kellega läbi käia kõik need protsessid ja kes toetaks ja kelle tugi on meile oluline järgmised 40, 50, 60, võib-olla ja suure tõenäosusega ilmselt isegi kuni 100 aastat. Fermi Energias me oleme tehnoloogiaid tegelikult väga pikalt juba uurinud, Fermi Energia asutamisest saadik. Aastal 2020 oli IAEA hinnangul väikereaktorite erinevaid disaine meil maailmas üle 70. Ja juba oma esimesel tegevusaastal, aastal 2019, viisime me läbi ühe tehnoloogiate kaardistamise, sõelumise ja hindamise koos oma hea koostööpartneriga Tuumaenergia ettevõttega Tractebel Belgiast. Ja siin te näete sellel slaidil, et
alustades enam kui 50 disainist jõudsime me välja 4 disainiga või 4 disaini juurde. Ja seal oli 2 erinevat tüüpi reaktori tehnoloogiaid. Olid soovitused või ütleme 30ndate perspektiivis rakendamiseks teada-tuntud vesijahutusega reaktorid ja olid pikema perspektiiviga 4. põlvkonna sulasoola jahutusega reaktorid. Ehk siis vesijahutusega reaktoritest jäi sõelale nii-öelda tollel hetkel NewScale ja Hitachi, kes on jätkuvalt või tehnoloogia valikuprotsessini olid meil kandidaadid. Ja peagi lisandus ka Rolls-Royce SMR, Rolls-Royce'i poolt arendatav väikereaktor. Ehk siis nende reaktorite näol oli siis tegemist nende kandidaatidega, kelle vahel me tõsiselt valisime ja seda protsessi ma kirjeldan. Aga miks on oluline valida reaktori tehnoloogia just nüüd? Miks me ei valinud seda 2019? Miks me ei vali seda 3 aasta pärast? See on oluline sellepärast, et selge ja konkreetne tehnoloogia olemasolu on vajalik planeerimismenetluses, et see oleks tõhus. Ja üleüldse me oleme jõudnud oma projektiga faasi, kus otsused peavad olema konkreetsed, plaanid peavad olema konkreetsed ja seda saab ainult siis teha, kui meil on tehnoloogia välja valitud. 3 või 4 või 50 tehnoloogiat silmas pidades ei ole seda võimalik lihtsalt teha. Seega esmalt seisavad ees asukohavalik ja planeeringud, seejärel tuleb läbida ohutusanalüüsid ja loamenetlus. Ja selge tehnoloogia olemasolu annab kindlust ka kõikidele osapooltele, nii arendajale, tarbijatele, investoritele, et rajamine püsiks graafikus ja eelarves, et me suudaksime need Eesti ja Fermi Energia kliimaeesmärgid saavutada ja hakata tootma elektrit soodsa hinnaga meie tarbijatele. Ja hästi oluline on mõista, et täna ei ole aeg määrata lõplikult reaktori hind ega sõlmida ehitusleping. Täna on aeg, et kõikide nende mainitud oluliste teetähisteni jõudmiseks maksimaalselt detailsed plaanid paika panna. Aga nüüd protsessi juurde. General Electric Hitachi võitja, mis on juba välja kuulutatud, on olnud meie referentstehnoloogia aastast 2020. Aga loomulikult me pidime hindama, mis on tuumaenergeetika väikereaktorite turul olemas ja mida üks või teine tarnija, tehnoloogiatarnija pakub. Niisiis eelmise aasta septembris saatsime me pakkumised 3 tehnoloogiatarnijale, NewScale, General Electric, Hitachi ja Rolls-Royce. Ning detsembris saime väga mahukad ja väga detailsed pakkumised, mida siis me koostöös Fermiga ja mitte ainult Fermi spetsialistidega, vaid ka oma välisekspertidega, valdkonna ekspertidega koos väga põhjalikult hindasime. Detsember, jaanuar, kõik need 1,5 kuud on kulunud selle tähe all. Ja nüüd, kuidas me valisime? Meie jaoks üks olulisemaid valikukriteeriumi on ajakava, arvestades energeetikas eesseisvad väljakutseid, meie energeetika hetkeseisu, kuid pelgalt ajagraafikust, pakutavast ajagraafikust ei piisa, me peame sisuliselt hindama, kas see on teostatav, kas see on rajatav. Selle jaoks me hindasime tehnoloogia olemasolu, me hindasime tehnoloogia arendatuse taset, kui nii võib öelda, ja väga oluline, me hindasime selle tarnija võimekust see tehnoloogia meile tarnida ja hiljem ka käitamisel abiks olla. Ehk siis, nagu ma mainisin, need partnerid, tõsist partnerit valisime. Samamoodi oli väga oluline tarneahela, ehk siis nende komponentide, juppide, mis sinna reaktorisse või jaama läheb olemasolu, et neid osatakse teha, et need süsteemid on teada tuntud, et neid osatakse reguleerida ja et tarneahelas oleks võimalus ka Eesti ettevõtetel kaasa mängida. Ma näen siin väga palju Eesti ettevõtteid, kes on meiega koos töötanud juba ja teevad väga head tööd, nii et mul ei ole üldse kahtlust, et väga suur roll selle jaama rajamisel saab olema ka Eesti ettevõtetel. Aga ohutus. Te ei näinud selle eraldi ohutus kui valikukriteeriumi, sest ohutus on tuumaenergeetikas alati eraldi, ma isegi ütleks kõrgemal seisev. Nende reaktorite ohutust vaatasimegi me eraldi väga põhjalikult. See oli samamoodi mitte ainult Fermi tiimiga, vaid ka välisekspertidega, kes tunnevad nii keeva kui surveveereaktoreid. Ja et selle väga põhjaliku kuid kestnud ohutuse eelhindamise käigus me siis tutvusime süvitsi nii nende tehnoloogiatega, kui ka veendusime
et need reaktorid vastavad Euroopas kehtivatele tuumaenergia tuumaohutuse nõuetele. Sealhulgas näiteks siis Lääne-Euroopa tuumaregulaatorite ühingu nõuetele ja veendusime, et kõik tehnoloogiad on Euroopas võimelised loamenetluse läbima ja ohutus on selles mõttes eeltingimus, et ükski nendest reaktoritest ei oleks olnud meie kandidaat, kui nad ei oleks vastanud väga tugevatele ohutustingimustele. Kui nüüd tehnoloogilise poole pealt vaadata, siis kriteeriumid oli väga palju meil, aga siin mõned suuremad asjad välja tuues, siis tehnilised aspektid loomulikult. Et kui kaugel see disain siis on, kas see reaktor oma võimsuse või suuruse poolest sobib Eesti võrku, kui palju ta vett kasutab, kui palju ta maad kasutab, millised on võimalused ühe või teise reaktoriga erinevate jahutuslahenduste jaoks. Loamenetluse referentsid hästi oluline. Me ei hakka rajama Eestis esimest korda mingisugust tehnoloogiat, mingit jaama või jaama, mis kasutab mingit tehnoloogiat. Me soovime, et see protsess oleks läbi käidud, me õppetunnid oleks õpitud ja me saame koostöös siis esmarajajatega nii regulaatori kui ka arendaja võtmes minna ja rajada seda Eestis. Ja me kuulsime väga suuri numbreid, et Euroopas me ei olegi esimeste hulgas või vähemalt me ei ole ainukesed. Ehitus- ja kasutuslubade olemasolu on väga oluline, see, et disain oleks sertifitseeritud, on väga oluline. Ning komponendid ja ehitatavus, see tuleb ju rajada. Komponendid tuleb kuskilt osta, need tuleb valmistada, et nende kvaliteedist tuleb veenduda. Seda kõike me küsisime üsna detailselt peaaegu, et komponent haaval. Kütusetehnoloogia, kui jaam töötab, seal muud sisuliselt jaama eluajal midagi olulist ei toimu peale kütusevahetuse. Regulaarne rutiinne hooldus, aga hea kvaliteediga on võimalik selle vajadus viia miinimumini, kuid kütust tuleb vahetada ja kütus on väga oluline tuumajaamas ja kütus peab olema olemas. Meil ei ole aega hakata töötama välja uusi kütuseid. Ning käitamine elutsükkel. Me tahame toota selle reaktoriga stabiilselt pikalt elektrit. Järelikult me küsisime ka vastavaid küsimusi. Ja tehnoloogilistest aspektidest vaadates see lõpphinnang meie meeskonna ja ekspertpartnerite poolt oli, et kõik tehnoloogiad on ohutud ja töökindlad. Tulles teostatavuse ajakava juurde, kordan, et jätkuvalt meie eesmärk on 2031. aasta jõuludeks hakata elektrit tootma. Selleks me küsisime erinevaid küsimusi siis tehnoloogia tarnija võimekuse osas selles ajagraafikus püsida. Ja üks olulisemaid kriteeriume, kuidas vastata sellele küsimusele, on olemasoleva kliendi olemasolu ja käimasolevad loamenetlused ja nende staatus, et me jälgime väga tõsiselt või hoolekalt neid protsesse. Mis siin pildil on X300 ehitusloa taotlus, mis on sisse antud Kanada regulaatorile, siis Kanada energiaettevõtte OPG poolt. See on väga mahukas dokument, see tähendab seda, et disain on selles astmes, et tema ohutust saab vaadata. Reaktori projekt on valmis. Detailid, kuhu tuleb üks kivi või kuhu tuleb adminhoone või need loomulikult selguvad, kuid reaktori kui tehnoloogia projekt on valmis. Ja majanduslikud küljed, nendest ei saa me üle ega ümber. Loomulikult on väga palju detaile, mis tuleb veel välja selgitada ja mida ei saa siin rääkida, kuid meie jaoks on oluline, et me oleksime võimelised selle tehnoloogiaga pakkuma soodsat ja kättesaadavat elektrit iga ilmaga. Selleks tuli hinnata kapitalikulusid, kuidas need ajas siis tekivad ja samamoodi vaadata ka käidukulusid või opereerimisfaasi, sest et me jaama ehitus on 3-4 aastat, kuid 60 kuni võib-olla 80-100 aastat tuleb seda jaama käitada, ehk siis see on koht, kus tegelikult mille kulusid tuleb väga-väga hoolikalt vaadata. Ja nagu ma enne mainisin, Eesti ettevõtete kaasamine ja lisandväärtuse koha peal loomine oli oluline argument meie jaoks. Ehk siis kokkuvõtteks jaama õigeaegne või tehnoloogia õigeaegne valimine on väga oluline, et me suudaksime hoida fookust ja selgust eelseisvates etappides, planeeringutes, loamenetlustes, ohutushinnangutes, asukoha leidmises. Me kasutasime väga põhjalikku meetodit
rahvusvahelise aatomienergia agentuuri poolt heaks kiidetud meetodid, kuidas seda tehnoloogiat valida. Meil olid omad kriteeriumid, Eesti-põhised, Fermi Energia spetsiifilised, kuid meetod oli põhjalik, saadud pakkumiskutsed, mille alusel me hindasime, olid väga detailsed ja kvaliteetsed. Ja me võime öelda, et kõik tehnoloogiad olid kõik pakkumised olid väga head, nad põhinesid küpsetel tehnoloogiatel, mis oli meie jaoks üks olulisemaid kriteeriume. Ja me oleme veendunud, et kõik reaktorid, kelle vahel me valisime, on ohutud ja töökindlad. Kuid, nagu on mainitud juba, võttes arvesse Fermi Energia kriteeriume, mida ma kirjeldasin, ja arvestades seda energiasüsteemi või energeetika probleemide või väljakutsete akuutsust, siis meie poolt Fermi Energiale ja Eestile osutus võitjaks General Electric Hitachi X300. Ja mis nüüd saab edasi? Jõudmaks selle eesmärgini, et toota elektrit jõuludeks 2031. Me peame läbi rääkima nüüd detailsemalt lepingud, ajagraafikud, tehnoloogia tarnijaga jaotama, tegema tööde jaotuse, finantside jaotuse, riskide jaotuse paika. See on projekti arendusfaas, millesse me astume sisuliselt täna. Meil on tarvis tuvastada asukoht. Tehnoloogia peab olema konkreetne, aga lõpuks peab olema ka asukoht valitud. Selle jaoks on väga oluline, et me saaksime siin Eestis viia läbi planeeringud tõhusalt. Et me oleme kuulnud meedias ja igal pool planeeringud ei liigu nii sujuvalt, kui energeetika seda vajaks, kuid see on koht, kus me saame parandada. Ja meie püüame seda protsessi tõhustada omalt poolt nii palju, kui me saame, eelkõige tuues lauale konkreetseid plaane, tehes selgeid valikuid. Ja sellele järgneb siis tehnoloogia nõuetele vastavuse, kontroll, loamenetlus Eestis ja üleüldiselt Euroopa kontekstis. Me ei pea seda üksi tegema. Ning inimressursi koolitamine, mis on alanud, mis käib, koolitused ja haridus ja koostöö välispartneritega, välisülikoolidega on väga oluline. Et tööd on palju tehtud, kuid väga palju tööd on veel ees. Ja mul on hea meel taaskord tänada kõiki, et te olete siin saalis, olete tuumahuvilised. Meid ei ole vähe, neid, kes huvituvad sellest tehnoloogiast. Et me saame hakkama. See on minu poolt kõik. Aitäh! Aitäh Martile. Nagu lubatud, siis võtame ka mõned küsimused. Hästi. Kõigepealt üks selline küsimus on olnud. Et miks valisite ehitamiseks reaktori, mis põhineb varasemalt litsenseeritud ESPVR disainil, mida aga pole samuti maailma mitte ühtegi valmis ehitatud? Ja võib-olla seletad ka, mis ESPVR on neile, kes ei ole sellega kursis? ESPVR on siis selle valitud reaktori X300, võiks öelda suurem vend. Kui X300 on 300 megavatti elektrilise võimsusega, siis ESPVR on 1500 megavatti elektrilise võimsusega 5 korda suurem vend, mille General Electric samamoodi välja töötas. Seda ei ole küll ehitatud, sest ta oli suur reaktor. Meie otsisime väikereaktorit ja valisime sestap väikereaktori. ESPVR, mida ta tähendab, on Economic Simplified Boiling Water Reactor, ehk siis ökonoomne lihtsustatud keevaveereaktor. Et miks me valisime selle põhjal? Kas küsimus on see või miks me valisime just X300? Küsimus oli vist see, et seda ei ole tegelikult valmis ehitatud, et kas me näeme seda kui võib-olla siis probleemina või ohuna? Ju siis ei nähtud, ju siis on keeruline leida kliente suurtele reaktoritele, et suurte reaktoritega on omad väljakutsed, kuid meile Eestis see ei olnud nagu valiku koht, et see on meie riigi suuruse, elektrivõrgu suuruse poolt ette määratud, et me peame vaatama väike reaktorit, et ESPWR ei olnud meie jaoks kunagi kandidaat. Okei, liigume edasi. Üks küsimus selles osas, mida alguses ka slaididel näitasid, et miks just need 3 tehnoloogiat, mida kaaluda? Miks see tehnoloogia valikusse jäänud näiteks mõni sulasoola või pliiahutusega reaktor?
Nagu ma kirjeldasin 2019. aastal läbi viidud tehnoloogiavalikus tõepoolest sulasoola-reaktorid nii-öelda jäid sõelale, kuid need jäid sõelale kui pikema ajaperspektiiviga valikuvariandid. Et tol ajal ja ka täna me näeme, loomulikult põhjalikult veel vaatasime, kellele saab pakkumiskutsed saata ja need reaktorid, see oli selge, et selles ajaraamis, millal meil on tarvis jaam ehitada, on vaja elektrit toota, need tehnoloogiad valmis ei saa. Seal on erinevaid tehnilisi küsimusi ja loastamise, mis on vaja läbi viia ja sertifitseerimisi. Et palju probleeme, aga nad lihtsalt selleks ajaks, kui meil on tarvis, need tehnoloogiad ei ole küpsed. Üks küsimus veel. Mainisid, et lisaks reaktori tehnoloogiale on oluline ka selle tarnija kui ettevõtte. Mis sa tooksid välja, võiksid olla General Electric Hitachi olulised tugevused? Kui me räägime keevaveereaktoritest, siis maailmas kõik need numbrid, mis on täna juba läbi käinud, 50 töötab, Jaapanis on ligi 20, mis ootavad tööle minemist, suurusjärk 100 ütleme, ehitatud keevaveereaktorit on kõik moel või teisel General Electricu ettevõttest või sellest ettevõttest, sellelt tarnijalt pärinenud. Kas otse nende poolt rajatud või nende loa alusel, litsentsi alusel või nendega koostöös. Ehk siis see tarnija on rajanud, ehitanud, arendanud neid tehnoloogiaid. Me räägime siin juba 10. põlvkonnast sellest keevaveereaktorist. Tegemist keevaveereaktori näol on suhteliselt lihtsa tuumareaktoriga, kui nii võib öelda. Ja General Electric, nagu ma mainisin, elukaare jooksul hooldusfaas on väga oluline. Et me ehitame selle valmis, aga enamasti me ju käitame teda ja hooldame ja General Electric on käitanud ja hooldanud tuumajaamasid nii keevaveereaktorid kui ka teisi, et sellel ettevõttel on väga suur kogemuste pagas selles tööstuses pakkuda nii-öelda terve elukaare teenuseid. Et see on meie jaoks väga oluline. Aitäh, Martti. Väga hea. Aitäh. Järgmises blokis palume lavale Fermi Energia oma inimesi rääkima lahti kõiki erinevaid olulisi aspekte, mis tuumaprogrammi kujundamist puudutavad. Kõigepealt palun selleks lavale rajamisprogrammist ja vajalikust inimressursist rääkima Fermi Energia juhatuse liikme Henri Armuse. Palun, Henri. Tere hommikust kõigile. Suur rõõm on näha nii palju inimesi siin, kolleege, partnereid, tuumaenergia huvilisi üle maailma. Tervitus ka kõigile, kes meid üle maailma veebi vahendusel vaatavad. Mina annan siis ülevaate Fermi rajamisprogrammist ja plaani elluviimisest. Nagu öeldud, olen Fermi Energia kaasasutaja ja juhatuse liige ja vastutan siis rajamisprogrammi elluviimise eest ja ka inimressursside arendamise eest Eesti tuumaenergia programmi jaoks. Olen taustalt tuumaenergeetik, õppisin Rootsis, tegin praktikat Ameerikas ja viimast 11 aastat siis töötasin Soome tuumatööstuses. Aasta aega tagasi kolisime perega siis Eesti tagasi, et Eestis midagi olulist ellu viia. Aga vaatame siis lähemalt rajamisprogrammi ja selle suurt pilti. Et kui kes meie tegemisi on jälginud, need on võib-olla seda ajagraafikut on juba näinud, aga kordan üle, millises graafikus ja kuidas me plaanime edasi liikuda. Et kui hakkame siit tagantpoolt ette liikuma, siis aastaks 31, nagu Martiga ütles, on plaanis elektrit toota. Enne seda on siis umbes 4 aastat ehituse periood, kasutuselevõtu periood, enne seda litsenseerimine. Aga enne seda siis tuleb loomulikult valmistuda. On vaja riigi eriplaneering, on vaja leida asukoht, on vaja pädevat regulaatorit, selle mehitamist, regulatsiooni väljatöötamist. Meie peame planeerima detailselt projekti, eelprojektid, projektiplaanid, kõik on vaja välja töötada. Nagu näete, siin tehnoloogia valik, nagu näeks, et me oleks siin tehnoloogia valiku alguses, aga tegelikult me otsustasime tuua tehnoloogia valiku ettepoole. Aga miks? Sellepärast, et tuua projekti kindlust
tuua projekti kindlust ja et oleks võimalik varem detailsemalt planeerida juba konkreetse tehnoloogia valikuga, sest iga tehnoloogia on veidi spetsiifiline. Igal ühel on omad nüansid. Ja meil on hea meel, et me suutsime selle tehnoloogia valiku edukalt läbi viia. Aga vaatame natukene detailsemalt, siis me töötasime eelmine aasta välja meie rajamisprogrammi. Ma näitan siin mõned sellised suurema pildi ülevaated. Aga rajamisprogramm paneb paika meie projekti nurgakivid. See koosneb erinevatest olulistest osadest, mille kõigega tuleb tegeleda. Näiteks sidusrühmad, me peame vaatama, et kõik ootused oleks kaetud. Et erinevateks projektifaasideks meil on eesmärgid seatud, et me teame, millal me mida peame tegema. Et jaama osas on erinevad nõuded, kõik täidetud, kirjeldatud. Et organisatsioon oleks planeeritud, inimesed oleks haritud, ette valmistatud ja kogu värbamine pikalt ette planeeritud. Ja loomulikult siis projekti poole pealt, et kogu selle rajamise projektid, neid on mitu tükki, mitu jaama, et kõik need liiguksid kvaliteetselt ja ajagraafikust edasi. Loomulikult tootmise poole pealt me peame olema valmis ja meil peavad olema valmis operaatorid ja inimesed, et me oleks valmis tootmiseks, et meil on koolitatud nii operaatorid kui ka hooldustiimid või siis sõlmitud lepingud välispartneritega, kes neid töid teevad. Loomulikult riskid peavad olema kogu aeg kaardistatud ja hallatud. Ja lõpuks siis, nagu näeme, me peame tootma elektrit, luues lisaväärtust ühiskonnale. See on meie suur eesmärk. Luua lisaväärtust ühiskonnale ja mõistliku hinnaga elektri tootmine. See on meie põhieesmärk. Meil on oluline, et me liigume edasi targalt samm-sammult ja plaanipäraselt. Vaatame organisatsiooni eesmärgid. Me oleme jaganud meie organisatsiooni osade kaupa ja projektifaaside kaupa ära suured eesmärgid, mis ajal on vaja teha. Ja mul on hea meel, et siin on saalis ka kuskil Timo Okkonen, kes on meie advisor ja partner, kes on aidanud meil selle kogu programmi plaani väljatöötamisel. Tal on pikaajaline kogemus erinevatest tuumaenergia projektidest Soomes. Me oleme planeerinud need organisatsiooni eesmärgid just faasilt. Alustusfaas on läbitud. Nüüd me oleme sellises planeerimise ja ettevalmistamise faasist, millest ka Martti rääkis. Et koos valitud tehnoloogia tarnijaga nüüd need väga detailsed plaanid välja töötada. Peale seda loomulikult tuleb ehitus ja kasutuselevõtt ja loomulikult siis opereerimine. Me oleme ka vaadanud organisatsiooni arengut ja planeerinud seda. Siin on üks hästi suur pilt, kuidas erinevad organisatsiooni osad võiksid siis kasvada. Ma näitan natuke detailsemaid pilte ja plaane varsti kohe. Aga oluline on alati, et meil on see suur pilt. Siis on alati nendesse detailidesse lihtne minna ja nende kallal töötada ja siis jälle tagasi tulla selle suure pildi juurde. Et me ei kaotaks ennast sinna detailidesse ära. Loomulikult kvaliteedi ja ohutuse tagamine on meil alati prioriteet 1. Ja selleks me juba praegu valmistume ette ja ehitame üles oma kvaliteedijuhtimissüsteemi. Ja me ehitame ja planeerime seda, et meil oleks teada, millised erinevad protsessid, protseduurid, juhendid meil peavad mis faasis olema. Ehk siis selleks meil on see arendusplaan. Et me ei pea kõike kohe tegema. Me peame teadma, millal mida peame tegema ja siis kaasama vastavaid inimesi ja partnereid, kui me ise ei saa teha. Aga mis on siis järgmised sammud siin rajamisprogrammi elluviimise osas?
Loomulikult on vaja planeerida esimese 2 reaktori detailne elluviimine. Ja see on päris suur töö, see on see eeltöö, sest kui eeltöö on hästi tehtud, siis ka on võimalik edukalt seda projekti ellu viia. Siin pildil on Sweco tehtud esmane eskiis 2 reaktoriga jaamast. Nagu Martiga juba mainis põgusalt, järgmine samm on valitud tehnoloogia tarnijaga Hitachiga minna projekti arenduslepingusse. See koosneb siis projekti konsortsiumi kokkupanemisest, lepingu mudeli ja põhimõtete väljatöötamisest, ühise projekti ajakava väljatöötamisest, eelprojekteerimisest ja asukohapõhisest disainist ja täpsest eelarvestamisest. Loomulikult ei puudu ka litsenseerimine ja esmane ohutushinnang. Lisaks, mis mainitud juba, riigi eriplaneering, väga oluline protsess, selleks peame ette valmistuma. Kaasame Eesti ettevõtteid, et nad oleks valmis õigel hetkel projekti sisenema. Juba teeme päris mitmete ettevõtetega koostööd. Jätkuvad koolitusprogrammid ja nende arendamine ja laiendamine. Ning loomulikult värbamine, et meil on juba päris palju inimesi, siin üle 20, kogu aeg tuleb juurde. Ja loomulikult siis mitmed muud erinevad ettevalmistavad tööd, analüüsid ja plaanid. Aga vaatame korra siis kompetentside ja pädevuste arendamist detailsemast. Sest et see on üks küsimus, mida tihti küsitakse, et kust te võtate need inimesed? Eestis ju ei ole tuumaenergia kogemust. Kust tuleb see tuumafüüsikute armee, kes seda asja siin opereerima hakkab? Aga mida tavaliselt ei teata, on see, et tuumatööstuses ainult võib-olla 20% inimestest on tegelikult sellise kas tuumaenergeetika alase kogemuse või siis konkreetse haridusega. Ja 80% tuumaenergeetikast või tuumajaamades töötavatest inimestest tegelikult on konventsionaalsete pädevuste ja haridusega. Sinna hulka kuuluvad elektrikud, automaatikud, keemikud, mehaanikud, protsessiinsenerid. Need on need kõik inimesed, kes tegelikult Eesti tööstuses on juba olemas ja teatava ümberkoolitusega saab kaasata meie projekti. Ja näiteks tuumajaama operaatorid, need on tavaliselt kuskil sellise kutsekooli või kutseharidustasemega. Meil oli hästi tore kohtumine eelmine sügis, kui me külastasime Olkiluoto tuumajaama. Seal oli Anne Niemine, kes oli tuumajaama operaator olnud, Soome esimene naistuumaoperaator. Tema ütles, ta oli medõde, aga ta tahtis oma karjääris muutust. Ja ta läks tuumajaama operaatoriks. Et see ei ole, kuidas öeldakse, raketiteadus. Aga millised on siis tööjõuvajadused? Siin graafikul näete, sinisega on omaniku ja operaatori inimressursi vajadus esimese reaktori puhul, helesinisega, ja teise reaktori puhul lisanduv siis inimressursi vajadus omaniku poolelt, mis on siis kuskil seal 200 inimese kanti. Oranžide värvidega on hinnatud siis järelevalveameti inimressursi vajadust. Et kui esimene reaktor ehitatakse, siis on vaja umbes kuskil seal 30 inimese kandis. Ja kui tuleb teine reaktor, näiteks sellise paariaastase või aastase nihkega hakatakse ehitama, siis see on see heleoranž või kollane siin pildil. See on siis see lisanduv inimressursi vajadus regulaatori poole peal. Et seda tööd me oleme koos Vattenfalliga, meie partneriga teinud ja planeerinud. Ja ma toongi siin järgmisel slaidil ühe näite tööjõu koolitus- ja värbamisplaanist. Et siin on üks tabel, kus on siis näidatud kõik kompetentsid, mida
mida võiks siis tuumajaama operaatoril vaja minna. Seal on ka värbamisstrateegiad, need on koodtähtedega, seal üleval te võib-olla ei näe, aga need on lahti seletatud, et kuidas siis inimesi peaks värbama ja milliseid koolitusi neil on vaja. Ning lisaks siis faaside kaupa on ära toodud, et millises projekti faasis, kui palju neid inimesi võiks olla. Aga võtame ühe konkreetse näite, et mis siis veel nende selliste tabelite taga on. Võtame kvaliteedi juhtimine. Kui me vaatame, et kvaliteedi juhtimine, me näeme, et aastal 2025 me peame palkama või värbama 2 inimest, ehk siis full-time equivalenti. Aastal 2028 me peame palkama lisaks 3 konsultanti, kes kvaliteedi teemadega tegelevad. Aastal 2031 need 3 konsultandilepingud lõpetatakse. Et sellise detailsuse astmega me oleme kõikidele nendele erinevatele kompetentsialadele planeerinud, millal milliseid inimesi on vaja. Aga mida me juba teeme? Et päris palju on tegelikult juba tehtud, 4 aastat Fermi on vana. Teeme erinevates ülikoolides loenguid. Meil on kaasaegne tuumaenergia juba 3. aastat Tallinna Tehnikaülikoolis, reaktorifüüsika Tehnikaülikoolis. Sügisel oli esimest korda Tartu Ülikoolis tuumatehnoloogia seminar, väga edukas kursus tudengitele, väga meeldis. Koostöös TalTechi Virumaa kolledžiga plaanime järgmiseks aastaks uut õppeainet. Meil on erinevad suve- ja sügiskoolid toimunud juba 4 korda ja üle 150 noore on nendes osalenud. Ja näiteks esimese aastal osalenud tudeng läks eelmine sügis Rootsi õppima tuumaenergeetikat. Et see on pikaajaline protsess nende inimeste ja noorte leidmine sellesse valdkonda. Me anname välja Fermi Energia stipendiumeid, et iga aasta 2 stipendiumi tuumaenergeetika magistriõpinguteks välismaal, et tuua seda parimat teadmist väljapoolt Eestist Eestisse. Maksame tudengitele 2 aastat 1000 eurot kuus, et nad saaksid oma õpinguid ilusti rahastatud. Lisaks on meil Anto Raukase nimeline stipendium koostöös Teaduste Akadeemiaga, mis on suunatud just Virumaa noorte füüsika ja energeetika valdkondade propageerimiseks ja noorte kaasamiseks. Siis loenguid Eesti koolides. Et me oleme käinud üle enam kui 60 üldhariduskoolis noortele tuumaenergeetikast rääkimas. Väga toetavad on Eesti noored ja väga targad on Eesti noored, seda on hästi tore näha. Meil on erinevad seminarid tuumajaamades ja tuumajaamade külastused. Siis meie iga-aastane konverents, nagu see siin, siis raamat, Fermi Energia töötajate erinevad koolitused, loomulikult koolitusprogrammid on väga olulised ja meie mitmed töötajad on juba käinud ja ka lähevad tulevikus kas Rahvusvahelise Aatomienergia Agentuuri koolitustele või siis meie partnerite juurde KSU-sse Rootsis või USA's Hitachi reaktorite operaatorite ja hooldusmeeskonna koolituskeskustesse. Seal on juba inimesed käinud ja käivad veel. Siin on pilte eelmisel nädalal alanud TalTechi tuumaenergia kursusest. Ruum oli noori nii täis, et pingid said otsa, pidime koridorist juurde tooma. Et noorte huvi on hästi suur, see on hästi positiivne. Aga järgmised sammud, loomulikult tööd on veel palju ees. Meil on vaja detailsemat mehitus- ja koolitusplaani just vaadates seda konkreetset tehnoloogiat koostöös Hitachiga. Siis täiendavad õppeained ülikoolides ja õppeasutustes, ümberõppe ja täiendprogramm, mis siis oleks mõeldud just praegu juba tööstuses töötavatele inimestele, et neid tuua tuumaenergeetikasse. Seda plaanime siis koostöös Rootsi KSU-ga ja TalTechi Virumaa kolledžiga. Ja loomulikult siis pikemas perspektiivis just operaatorite värbamine ja koolitused siis koostöös Hitachiga.
ja KSU-ga. Aga võtan kokku, et kõikide nende teemadega, mis me programmi plaanis oleme välja toonud, kõikide nendega on vaja tegeleda konstantselt ja seda me ka teeme. Sidusrühmasid kaasame aktiivselt, et meie ootused oleks selged. Kõik projektifaasid on planeeritud ja nende eesmärgid on defineeritud. Jaama ohutushinnang on juba tehtud osaliselt, tehnoloogia on valitud. Organisatsioonis osas värbamised käivad, koolitused kulgevad plaanipäraselt. Projekti osas on nüüd alustatud planeerimine just konkreetse tehnoloogia tarnijaga. Tootmise osas on näha, et inimesed ja tarbijad toetavad, sest vajavad kindlust ja stabiilset konkurentsivõimelist elektrit. Ja loomulikult riskid peavad olema hinnatud, prioritiseeritud ja juhitud ja seda me kogu aeg teeme. Palju tööd on tehtud, aga palju ees, nagu Martti juba ütles, aga me liigume edasi plaanipäraselt ja samm-sammult. Ja meil on väga äge tiim ja meil on kindel plaan viia Eesti energeetika 21. sajandisse. Aitäh teile ja paluks küsimused. Aitäh, Henri. Lähemegi siis küsimuste juurde. Ja kõigepealt riskidest, mida sa ka just mainisid. Et teeks sellise kombineeritud küsimuse. Et kui Kanadas ehitatav esimene reaktor jääb aastateks venima, kui suureks me esiteks näeme seda ohtu ja võib-olla siis vastamise käigus tood ka välja, et mis on need teised suurimad ohud meie projektiplaanis? Loomulikult meil on teatav puhver ja lääg, et me oleme võtnud teatava vahemaa, et seal see on okei, kui natukene venib, aga loomulikult me oleme valinud tehnoloogia tarnija just sellise, kellel on võimekus ja OPG, kes omab mitmeid, isegi vist mitmekümneid tuumajaamu Kanadas, nendel on väga pädev ja tugev organisatsioon seda projektiga juhtida. Et selles mõttes liiga mures ei ole, aga meil on puhvrid kindlasti. See on risk, millega tuleb arvestada. Ja teatavate riskidega me peame lihtsalt võtma, et kui see realiseerub, siis see realiseerub ja meie ei saa alati teha. Aga need teatavad teised riskid, kus meil on võimalus midagi teha, nendega me peame siis aktiivselt tegelema. Et loomulikult on erinevaid riske, et nagu ütlesid, et tehnoloogia, esimese tehnoloogia elluviimine võib venida. Seda me kunagi ei tea, enne kui see on rajatud. Loomulikult on riskid, nagu siin juba Martigi vist mainis, et riigi eriplaneering näiteks, et need planeeringuprotsessid, need venivad, ajalooliselt oleme näinud, et need võivad takerduda ja võivad jääda venima. Ja nende riskidega tuleb arvestada ja siis see venitab projekti. On ka erinevad poliitilised riskid, aga kõigi nendega tulebki tegeleda ja olla proaktiivsed, mõelda ette, et olla ette valmistanud ja neid riske mitigeerida. Ja, teine osa sellest küsimusest oligi see, et kas kaaluksime ise siis minna esimese rajajana või pigem lükkaksime meie ajakava, aga sellele sa ka vastaksid, et pigem nihutakse meie ajakava kaugemale. Küsiks ka natuke siis inimeste koolitamise ja su teise esitluse poole osas. Et saadame iga aasta tudengeid välismaale õppima, toetame neid stipendiumitega. Et kui palju võiks olla neid tudengeid vaja välismaale saata, et sellest Eesti tuumaprogrammile piisaks? No nagu mainisin alguses, tegelikult tuumaenergeetika taustaga inimesi võib-olla kuskil 20%. Et tegelikult see tudengite määr ei ole väga suur. Ma arvan, et Eestile piisaks, kui meil oleks kuskil 20-30 sest tuumaenergeetika haridusega noort. Ja selle saab aja jooksul, ma arvan, ilusti kaetud, sest meil juba praegu on terve ports tuumaenergeetika haridusega inimesi, kes enamjaolt töötavad juba Fermis, aga on ka mõned veel maailmas ula peal, kes on vaja tagasi koju tuua. Väga hea.
Siin oli ka üks küsimus, et kas ka Eestis saab tuumaenergiat õppida, aga võib-olla sõnastaks sellega niimoodi, et kuidas oleks võimalik Fermisse tööle tulla. Et võib-olla mis on see inimeste profiil, keda me endale varsti tööle otsime? Meil on, kui me vaatame, mis on järgmised sammud, on projekti planeerimine, projekti juhtimine, projekti elluviimine, kui me vaatame siin järgmised 2, 3, 4 aastat ette. Et sellised kompetentsid kindlasti. Me võtame praktikante iga suvi, et kirjutage kas siis mulle või info@Fermi, et võtame teiega ühendust. Kevadel tuleb ka praktika kutse kandideerida meie veebi, et jälgige, et võimalusi tuleb kindlasti ja see profiil on väga lai tegelikult, milliseid inimesi projektis on vaja, et jah. Ja, aitäh sulle nende vastuste eest. Aitäh! Aitäh! Ja liigume nüüd edasi. Kordaksin isegi veel korra Henri ja ka Marti sõnu, et palju tööd on tehtud, veel rohkem tööd on ees, aga tegutseme plaanipäraselt ja liigume edasi. Et aga tegutseda, on vaja rääkida ka projekti rahastusest. Kuidas planeerime finantseerida tuumajaama rajamist ning milline on Fermi Energia praegune nägemus sellest? Rahastusstrateegiast palun lauale rääkima Fermi Energia finantsjuhi Peeter Treialti. Tere! Mul on suur rõõm teid siin kõiki näha. Ma siin Henri kõnet oodates ja vaadates ja ennegi mõtlesin, et kui palju siis teie olete täna investeerinud Fermisse ja mul tuli number umbes 300 000 euri olete te täna see päevaga investeerite siia meie ettevõtmisse, kui võtta teie aeg ja kui palju teie aeg maksab. Nii et kõik sujub hästi. Tuumafinantseerimine siis. Esiteks, mille jaoks me seda teeme ja mis siis Fermi äriplaan ja ärimudel on. Mul on öeldud tegelikult, Fermi ärimudel on minu poolest üks lihtsamaid, mida ma olen viimase 30 aasta jooksul näinud. Toodame elektrit, müüme elektri maha. Ei ole midagi keerulist. On nii mõnigi ettevõtmine, kes meil siin on ja mis teevad, tükk maad keerulisem. Ja me tahame seda teha kõike järgmise 10 aasta jooksul, et see saaks teoks. Ja sellest hakkavadki erinevad siis asjaolud jooksma. Kuidas me tahame seda finantseerida ja kuidas me seda teeme? Fermi ei ole riik. Fermi ei ole suur olemasolev ajalooline utility, elektritootja, soojatootja, energiaettevõte. Nii et kuidas selliseid projektis ja selliseid ettevõtteid ajalooliselt ja finantseeritakse? Projektfinantseerimisega. Tuumaenergeetikas projektfinantseerimine on väljakutse. Seda siiamaani pole seda tehtud, aga mingisugused eeldused ja tahtmised on meil olemas. Mis meil siis on? Ja üks probleem või küsimus, mis kogu selle projektfinantseerimisel ja alustamisel on, nagu ikka, et meil on ehitamiseks, arendamiseks kulub aega, aga samas, kui mul saab see elektrijaam valmis, ta toodab 60 pluss 20 aastat, nii nagu tehnikainimesed meil räägivad. Nii et see on päris pikk aeg, mille jooksul võib ja saab raha teenida. Ja selle finantseerimise kuidas siis seda teha, et päeva lõpuks alustuseks võib seda täiesti teha oma kapitali pealt, oma raha eest, ajalooliselt pole seda tehtud ja enamus ärisid seda ei taha teha, sest oma kapital on võrdlemisi kallis, kui me paneme kogu selle ehituse ja tuumajaama oma raha eest ja tahame selle pealt teenida, siis see viiks hinna, nähtavasti elektri hinna päris kõrgeks. Nii et me peaksime vaatama laenusid ja võlakirju. Jällegi, seal on omad väljakutsed. Laenud on meil tavapäraselt 20 aasta pikkused, võlakirjad natukene sinna kanti võib olla, aga tuumaelektrijaama eluiga on, nagu öeldud, 60–80 aastat võib olla ka pikem. Nii et ma esimese 20 aastaga põhimõtteliselt maksan oma laenud tagasi ja ülejäänud aja mul on jooksutan ilma laenudeta.
mis see omakapitali ja kogu selle ettevõtmise teeb suhteliselt kasumlikuks. Aga jällegi, minu probleem on see esimesed aastad. Nii et mul alustuseks on siiski suurimaks probleemiks on siis aeg ja raha alguses. Aga saame sellest üle. Ajalooliselt riigid on finantseerinud seda oma rahast, suured monopolid on teinud seda juba kasutades oma olemasolevat rahavoogu ja üks huvitav näide on ja suhteliselt unikaalne näide maailmas on, mida on soomlased ehk suurettevõtte kooperatiivid Mankala-süsteem. Mankala-süsteem on olnud Soomes kasutuses nüüd juba 100 aastat ja viimased tuumajaamade ehitused olid samamoodi finantseeritud. Sisuliselt Soome suurettevõtted garanteerisid jaamade kulude katmise, et nemad saavad sealt siis elektris nad kas kasutavad ise ära või müüvad siis välja. Ja ka tuumajaamal on alati oma need kulud on kaetud. Nii et Eestis kahjuks meil selliseid suurettevõtteid ei ole, kes oleks suutelised selle ehitust võtma enda kaela ja selle ise ära finantseerima. Ei tule välja. Nii et sellised ajaloolised finantseerimisvõimalused annavad mingisuguseid vihjeid ja võimalusi, aga jällegi nagu öeldud, me peame leidma oma tee ja lähtuma sellest. Mis me siis vaatame või mis praegu meil võimalused ja eeldused või tahtmised põhimõtteliselt on? Omakapital ehk siis investorid, rääkides praegu esialgu väga õrnalt pankadega, finantseerijatega, oodatakse omanike panust päris tublilt. Et meil nähtavasti ei tule välja, nagu Saudi Araabias just lõpetatakse 4. plokki, 10 aasta jooksul omakapital oli umbes 20-30% kogu maksumusest. Meil nähtavasti päris nii hästi välja ei tule. Siis järgmine võimalus, millest me võtame, ma arvan, sabast kinni ja hakkame rääkima, on mitmed riigid on huvitatud oma tehnoloogia, ja antud juhul ka Hitachi, et Ameerika, Kanada, Jaapan, on huvitatud oma ettevõtete heast käigust, edust ja tehnoloogiate ekspordist, ehk siis ekspordikrediidiagentuurid. Ja nendega me oleme juba diskussioone alustanud, mis nende soovid on, mis nägemused on, mida tahetakse näha, mis nõutakse. Ameerika Ühendriikide Eksim-panga nõuded on dokumentatsioonile ise juba 100 lehekülge. Aga ma arvan, me elame üle see ja saame hakkama. Ja siis laenud. Eesti pangad, ma arvan, jäävad väikseks. Nii et me peame minema Eestist väljapoole pankade poole ja vaatama, kes siis on maailmas suutelised ja tahtelised tuumaenergeetikat finantseerima. Nii et kõik see töö seisab meil ees. Ja võlakirjad on iseenesest finantstehniliselt väga huvitav instrument, kus nad iseenesest võib-olla on kallimad kui laenud, aga igal juhul nad peaksid olema odavamad kui omakapital ja seal on üks väike trikk alati, et võlakirjadega enamjaolt ma ei pea põhiosa tagasi maksma, mis aitab mul seda finantskeemias hoida ettevõtte rahavoogusid paremad ja paremad. Mis meil siis täna on? Tänasel hetkel meil on Fermi on rahastatud. Fermi on tõstnud umbes 6 miljonit euri ajalooliselt, nii et meil on kõikideks nendeks enne ehitust vajavateks tegevusteks on raha olemas. Plaan, kuidas ka tõsta järgnevatel 2-3 aastal raha samuti olemas ja seda on tehtud tänu siis strateegilistele investoritele, strateegilistele partneritele ja ka Eesti investoritele ja investoritele, kes on siis
panustanud Fermi tegevusse ja tuumaenergeetikasse Eestisse. Ja ütleme investeeringute poole pealt, et millal siis suured või millal raha päriselt vaja on. Ma arvan, järgmine 23–25 aastal raha kulub erinevateks tegevusteks, aga need tegevused on inimesed. Inimesed on tuumaenergeetikas kindlalt odavamad kui betoon ja raud. Nii et selle poolest on see rahavajadus kuni selle hetkeni, kui läheb päriselt asjade tellimiseks, mis on aastal 2026, siis see on see aeg või see koht, kus on vaja, et raha oleks nii-öelda arvel, lepingud sõlmitud, allkirjad all, et kui me lähme tellima mingisugust asju, suuri asju, et siis ma tean, et ma saan sellega hakkama ja saab sellega hakkama nii-öelda ja saab lõpuni minna. Nii et kuidas on selle tööga, raha tõstmisega me alustame siis, nüüd, kus on tehnoloogia valitud, on see mul töö teinud tükk maad lihtsamaks, et nüüd ma tean, mida ma teen, mida on vaja, tehnoloogia inimesed ütlevad, millal midagi, kus, ehitajad, ehitusinimesed ütlevad, et kui mul on ja planeerijad, kui ütlevad, kus on asukoht, siis öeldakse ka, mis see ehitus seal asukohas tähendab ja ma jõuan aina lähemale sellele numbrile, palju see kõik maksab. Ja vaadates isegi praegu olemasolevaid investoreid, mul on kindlus, et ma ühel või teisel moel suudan selle ehituse ära finantseerida, sellepärast et ka praegu olemasolevad juba finantseerijad ja partneritel, põhimõtteliselt on neil see võimekus, ma arvan, olemas. Ja nii nagu öeldud, omakapitali hind on, et omakapital on kallis, eriti alguses, kui mul veel asi ei ole valmis. Kui mul asi on valmis, elekter jookseb, müügid tulevad ja elektrimüük on, raha laekub igakuiselt. Siis ma arvan, see raha hind ja see langeb oluliselt, mis tähendab ka seda, et mul finantseerimises ja kogu selle finantseerimise struktuuris aja jooksul toimuvad päris suured muutused. Ja mis ikka, rääkides sellest, kuidas on elevandist, suurest valgest elevandist siin toas, ma ei ütle teile, palju nüüd see tuumajaam võiks maksma minna. Ja ma ei ütle, miks, sellepärast, et ükskõik mis number ma teile ka praegu ka ei ütleks, see on vale number, see muutub. Ja tänases päevas mul on päris palju eeldusi, mis on sisse ehitatud, mis oli meile pakkumises, need eeldused tuleb üle käia, üle kontrollida, sõltuvad asukohast, sõltuvad konkreetselt tellijast, juba ainuüksi selline ehitamine tehnoloogia, pluss kuna mul raha ei ole vaja praegu ja raha on vaja ja raha maksmine, laenamine alles mõne aasta pärast, mis on intressid, mis hinnaga ma saan raha, on omaette küsimus ja see kõik mõjutab seda jaama kogu maksumust. Aga ma arvan, seda ma saan öelda, et need indikatsioonid, mitte ainult G-l, vaid ka teistel pakkujatel, olid sellised, mis lubavad meil ja annavad selle kindluse, et me lähme selle projektiga ja tahame edasi minna, et me jõuame sellesse hinnavahemikku, kus tarbijad on valmis meiega sõlmima elektri ostulepinguid. Sest projektfinantseerimise antud juhul üheks aluseks, mis me näeme, on pikaajalised elektrimüügilepingud. Ja me eesmärk praegusel hetkel on saada vähemalt kuni 75 parimal juhul pluss ja oma toodangust pikaajaliselt ette müüa. Ja sealt tekib selline huvitav seos, et ma ühelt poolt, mida rohkem ma suudan elektrilepinguid sõlmida, seda nähtavasti paremaid tingimusi ma saan finantseerijatelt, mida madalamat hinda ma saan pakkuda, seda nähtavasti rohkem lepinguid ma saan sõlmida.
nii et selles mõttes kogu selle projekti eesmärk ja turg paneb lõppude lõpuks paika, et selle hinnaga, mis ma lepingut teen, turg peab need vastu võtma, alla kirjutama ja teiselt poolt finantseerijad omakorda peavad selle vastu võtma ja mulle selle raha andma. Nii et kindlus, pikkus ja see omakorda jällegi määrab kogu selle projekti edukuse. Nii et mingi hetk hakkab see toimuma need muutused, reiteratsioonid, kuni jõuame sellise, ma arvan, optimaalse tulemuseni. Ja muidugi alati peab ka meeles hoidma omanikud tahavad saada ka oma tulu. Ja mis me siis praegusel hetkel näeme, et mul laenusuhe võiks olla 50-50 alguses oma kapitaliga, aga mu soov on, et näiteks 10 aastat peale tegutsemist ikkagi suudan viia selle ettevõtte laenusuhte natukene pea peale, mis tähendab, et ajas elektri hind võiks isegi langeda. Ja kuidas me siis teeme, et seda kõike teha, siis ma vaatan kullipilguga tehnoloogide ja tehnoloogia poole, et me suudaksime hoida oma kulusid optimaalsena arendus- ja ehitusfaasis. Ja et kogu ehitus toimub ehitusgraafikule ajas. Aeg on rahale väga huvitav faktor, liitintress. Ja nii nagu me ja kolleegid me tahame seda teha, siis meil peaks on SMR tehnoloogia, mis annab meile mõistliku aja maksumuse. Ma vaatan regulaatori riigi poole, et riik peab olema hea öelda, et riik regulaator teeb koostööd teiste maadega, tehnoloogiatarnega. Ma saan kasutada olemasolevaid teadmisi ja teiste kogemusi. Ma püüan hoida asju lihtsatena, nii palju kui see on võimalik. Ja lõppude lõpuks meil on, ma arvan, parim meeskond. Nii et tänud teile aja eest. Kui tahad rääkida, on küsimusi rohkem, siis meil vaheaegadel ja meie seminari lõpus me oleme laua taga ja ootan teid ja räägime konkreetsematest küsimusest. Konkreetsemalt. Aitäh, Peeter! Ma küsin sult 2 põletavat küsimust ära, mis on Slido vahendusel meile tulnud. Üks siis on see, et kuidas Fermi Energia äriplaani sobitub avaliku raha kasutamine ja viidatakse siis EAS-i poolt saadud toetusele? Hästi, nii nagu iga ettevõtte, nii startup, mitte ka väga startup Eestis on maksumaksja. Ma arvan, tulevikus Fermi saab olema päris suur maksumaksja. Ja riik on neile selle ettevõtetele võimaldanud kasutada raha arendustöödeks ja me kasutame seda raha arendustöödeks nii nagu iga teine ettevõte. Ja, aitäh. Ja teine küsimus. Kuidas on võimalik kas praegu või veidi hilisemal hetkel osta Fermi Energia aktsiaid? Ja seda ka siis, ütleme, väiksemates, suuremates erinevates kogustes? Praegusel hetkel toimub, Fermi aktsiaid on võimalik osta läbi Funderbeami keskkonna iga kvartali lõpus. Kuna meil ikkagi jätkuvalt alustav ettevõte, kelle riskid on praegusel hetkel päris suured, et igapäevane kauplemine, ma arvan, ei ole vajalik. Aga iga kvartaalselt ja ma arvan, kui sel hetkel, kui Fermi saab, ma ei oska praegu spekuleerides, puhtalt spekuleerides, asukohaloa, ehitusload, mis iganes muud litsentsiload, siis ma arvan, et Fermil on väga tugev börsipotentsiaal. Super, aitäh sulle veel kord!
Tuletan ka vahepeal siis meelde, et kõik küsimused, mida me ei jõua lava peal küsida, vastame neile hiljem kirjalikult ja lähevad need siis Fermi Energia kodulehele ka ülesse. Nüüd aga oleme rääkinud rajamisprogrammist, projekti rahastusest, aga mida tähendab tuumajaama rajamine Eesti tarbijatele ja seda siis nii tööstusettevõtetele kui tavainimestele. Sellest palun lavale rääkima Fermi Energia suurtarbijate kaasaja Urmas Voiti. Urmas, palun. Aitäh. Minu nimi on Urmas Voit. Ma olen energeetikas tegev olnud nüüd 15 aastat ja olen täitnud erinevaid rolle. Ma olen nõustanud elektrimüüja poole pealt suurtarbijaid. Ma olen tegelenud kütuste hankimisega elektri tootmiseks ja olen ka olnud siis klientide poole peal ehk tarbijate poole peal ja nõustanud neid elektrilepingute tegemisel. Ja ma täna olen siin küll Fermi Energia esindajana, aga ma astuks ikkagi selle esitluse ajal sellest rollist välja sammu tagasi ja vaataks läbi kõikide nende prismade, mida ma just mainisin, kus ma seotud olen olnud. Et mida see tuumaenergia tarbijatele tähendab. Kõigepealt natuke suurt pilti, aga me lõpetame päris konkreetsetes numbrites ja räägime, mida üks või teine valik meile tulevikus maksab. Siin pildi peal on Euroopa 2022. aasta elektritootmine tehnoloogiate lõikes. Teil võib-olla liiga hästi loetav, aga me näeme, et siin on fossiilsed kütused, siin on taastuvad energialiigid ja ma jagasin need, ja siis värvitoonidega saate neid eristada, ma jagasin need omakorda siis veel kolmeks, kus on siis näha, et millised neist võimsustest on juhitavad, ehk et me saame neid nii sisse kui välja lülitada, siis üles alla koormata ja millised neist on siis mitte taastuvad, millised on taastuvad juhitavad ja millised on siis taastuvad või siis puhtad, aga mis on juhitamatud. Ja te saate enam-vähem ainduse, et milline see Euroopa täna välja näeb. Et ta näeb ikkagi suurel määral, kas puhas või mitte puhas, aga ta on juhitav. Et kuskil 85% sellest on juhitav ja 15% suurusjärgus on juhitamatu. See on nüüd tootmise pool. Ma panen tulevikupildi ette, et milline näeb välja elektrivajadus. Ja siin juba päris alguses Vattenfalli kolleeg rääkis sellest, et see kogus 2024 või 2045-50 aastaks kahekordistub. Ja me näeme, et Euroopa Liidu suurimate majanduste puhul see vastabki tõele, et aastaks 2050 me vajame 2 korda rohkem elektrit, kui me täna seda tarbime. Ja kõrval on ka toodud eraldi Skandinaavia välja, et seal on siis 25 või 50 aasta numbreid ma ei leidnud, aga 40 aasta numbrid näitavad, et ka see tendents on seal kiiresti kasvav, et kuskil 40%, ehk et need on tegelikult väga suured kogused. Ja nagu me eelmiselt slaidilt nägime, siis seal on midagi, mis meile ei meeldi, need on need taastumatud või fossiilsed, et need peavad turult lahkuma ja seda rohkem on vaja keskkonnasõbralikke tootmistehnoloogiaid. Norra põhivõrgu ettevõte on teinud ülevaate siis Euroopa jälle suurimatest majandusest pluss Skandinaavia, et milline näeb välja aasta 2050, et kus see elekter tuleb. Ja siis tehnoloogiatest tulenevalt me näeme, et juhitamatu ja juhitav vahetavad kohad. Ja me näeme, et nende plaanide järgi 84% plaanidest on sellised, et me saame endale taastuvad tootmisallikad, mis ei ole juhitavad. Ja see on kindlasti stressi tekitav ja meie kõigi võime stressi taluda on väga erinev, aga üks asi on kindel, et mida rohkem me elus püsivalt stressi taluma ja siin ma räägin sellest, et tõenäoliselt me lahendame ära selle ülesande, kas elektrit on või ei ole selleks ajaks, isegi siukeses keskkonnas. Aga väga raske on lahendada ära probleemi, et mis see maksab, nagu ma mõtlen kuust kuusse, kui me vaatame seda elektritarbijatena. Et see probleem jääb kindlasti meie ette püsti. Ja lisaks ka see, et kas me jõuame ühel hetkel oma suurte tulevikunägemustega punkti, kus energiavaesus tegelikult võib olla probleem. Ja me hakkame mõtlema, et kuidas lahendada seda, et on suur osa või märkimisväärne osa ühiskonnast ja ma ei räägi mitte poolest, aga ikkagi märkimisväärest osast,
kes siis tegelikult võitleb selle nimel, et saada makstud ära elektri- ja küttearved. Ja see on ka see väljakutse, mis sellest eelmisest pildist paistis, kus me näeme, et see on juhitamatu. Ja nüüd ma lähen natukene täpsemaks ja liigun rohkem nagu Eesti keskseks. Panin siia peale jaanuar 2022, milline nägi välja Eesti tarbimine. Te näete, et kõrgemad tipud on päevad, madalamad põhjad on ööd ja siis on see 1 kuu. Ja me näeme, et see kõrgeim vajadus eelmise lõppenud aasta jaanuaris oli suurusjärgus 1500 megavatti ja öised põhjad on seal kuskil 800-900 vahepeal. Et see on natuke, et anda konteksti. Ja meil on Eestis tehtud erinevatel tasanditel erineva stsenaariume, et milline meie tulevik võiks välja näha elektritootmise poole pealt. Ja ma olen mõnda neist, ma olen neid vaadanud, siis ma olen võtnud mingisuguse stsenaariumi, et mis siis võiks olla. Ja see punane nüüd näitab seda, et kuidas me milline oleks meie elektri tootmine, kui meil oleks tänasega võrreldes 2 korda rohkem päikeseenergia tootmisvõimsusi ja 4 korda rohkem maismaa tuuleparke. Ja me näeme, et ilmselgelt meil on veel midagi puudu. Siin peal ei ole põlevkivi ja ei ole ka koostootmisjaamasid, aga me tegelikult ei jäta neid pildist välja, et me jõuame nende juurde ka. Ja me näeme, et see kõikumine, mida me suudame pakkuda niisuguse lahendusega, kus me võimendame juhitamatud võimsusi, tekitab päris suuri kontraste. Siin on järgmine stsenaarium, kus kõigele eelneval on lisatud ka üks meretuulepark. Ja me näeme, et probleem ei lähe ära, kuigi graafikust ei paista see väga hästi välja, siis numbritest paistab pisut paremini, et me läheme pisut stabiilsemaks, sest et meretuuleparkide tootmise kasutegurid on paremad kui maismaatuuleparkidel. Et selles mõttes see pilt läheb paremaks, kuigi me näeme, et tegelikult probleem iseenesest tegelikult võimendub hoopis. Et tegelikult me ei lahenda probleemi, vaid me võimendame probleemi merepargi pilti juurde lisades. Ja me näeme aga, et need tootmise põhjad ei muutu väga palju, aga tipud muutuvad väga palju. Ehk et need hetked, kui meil elektrit mittejuhitavatest allikatest toodetakse, et sealt ei tule seda, jäävad alles ja seal me tegelikult mingit lahendust ei näe. Ja kolmas stsenaarium, mille ma see graafikule panin, on see, et kui meil on siin juba räägitud väikemoodulreaktorist, meil on räägitud, Henri Ormusser rääkis 2 moodulreaktorist, aga on olemas ka tehtud stsenaarium, ja mõtlen nagu mitte Fermi Energia poolt, vaid laiema ringi poolt, kus on siis 3 väikemoodulreaktorit Eestis. Ja see pilt, kui me need 3 reaktorit sinna lisame, näeb see välja selline. Et me näeme, et meil tegelikult on tarbimise katteks on juba lahendatud mingisugune probleem olulisemal määral kui varasemates stsenaariumites. See on üks pilt, mille taga on suurema hulga inimeste töö. See on Euroopa Liit pakkus võimaluse liikmesriikidele, et nad tellivad võimaluse neil modelleerida tulevikku, et kui nad valivad 1, 2 või 3 stsenaariumi oma elektrivõimekuste arendamiseks, et mida see siis tähendab, et nemad on valmis selle eest maksma, aga riik peab olema huvitatud ja ta peab andma ka sinna omad sisendid. Ja nad valisid siis välja selle uuringu läbiviimise jaoks üle Euroopa partneri, kes seda tegi. Ja siin on sees, kui ma eksi, ma arvan, et see oli TalTechi inimeste isend, ma jäin kõhklema, kas oli Tartu Ülikooli või TalTechi inimesed, siin on sees Põhjamaade ja Rootsi partnerite sisendeid ja siis lõpuks siis Hollandi modelleerija, kes siis need stsenaariumid läbi töötas ja andis siis sellele väljundid. Ja me näeme, et need stsenaariumid, mis ma kirjeldasin, tegelikult laias laastus on siin olemas. Ja ma arvan, et need on ka realistlikumad stsenaariumid üldse, kuhu suunas me tõenäoliselt liigume, sest et me teame, et ma hiljuti lugesin pealkirju, aga ma ei mäleta, et ma oleks lugenud artiklit ennast, et meil algatati eelmise aasta lõpus niisugune seadus, kus kohas siis pandi eesmärgist aastaks 2030, me toodame kogu tarbitava elektrikoguse taastuvatest allikatest. Ja see on siis tegelikult see vasakpoolne stsenaarium, kus meil on maismaatuuleparke, meil on päikeseenergiat palju, meil on meretuult ja siin tuleb ka see biomass mängu, mis meil täna Eestis on olemas. Enamus suuri Eesti linnu on tegelikult ju koostootmisrežiimil töötavate biomassi elektrijaamadega kaetud ja et ka need on siin stsenaariumites sees olemas. Ja siis on lisatud akud. Et see ongi see stsenaarium, kus me saame öelda,
Et kui me nii teeme, siis me saame kaetud oma vajaduse taastuvatest allikatest. Ja tänase konverentsi peegelduses on siis tuumaenergia stsenaarium, kus on näha, et ega sealt pealt ei ole midagi olemasolevatest taastuvatest ära kadunud, vaid on pigem isegi juurde pandud. Et me näeme, et päikeseenergia kogus on endiselt väga suur, isegi suurem kui taastuvenergia stsenaariumis. Me näeme, et maismaa tuuleparkide hulk on väga suur, ka sama suur kui selles taastuvenergia lahenduses. Ehk et teistele uutele lahendustele on siin ruum olemas, mida siin ei ole siis seda meretuuleparki, mis me teame, et on täna ka oluline teema, millega riik ja arendajad tegelevad. Et ega mis on selle nagu muret tekitav, ongi sama punasega välja toodud osa, et me näeme, et nende stsenaariumite maksumuse vahe on nagu meeletu. See on nagu meeletu ja see on see nüüd, kui me astume oma erinevatest rollidest välja ja mõtleme, et me ühiskonnana peame selle kinni maksma. Ja minu arust on see natuke liiga kõrge hind, mida maksta. Eriti kui me mõtleme selle peale, et energiavaesus on siiamaani pigem olnud ikkagi, ütleme võib-olla siis kuni eelmise aastani ja ka natuke üle-eelmisest aastast kaasa võtta, pigem nagu jututeema, ta ei olnud nagu päris elu probleem. Sellepärast, et perioodil 2015–2017 me saime tarbida Eestis ja Põhjamaades tõenäoliselt viimase 10 odavamat elektrit 3 aastat järjest. Siis tulid natukene kallimad aastad 2018–2019, aga me isegi ei mäleta neid mingite kriisidena. Siis tuli 2020, kui oli Põhjamaadest ja ka Baltikumis, kus on palju tuuleparke, tohutult palju taastuvenergiat. Olid väga head tuuleolud, väga head hüdroloogilised olud ja elektri hind oli Eestis kuskil 33 eurot ja Põhjamaade hind oli 10 eurot ja 90 senti. Nagu meeletult odav ja 2021 oli esimene aasta, kui me saime neid ohusignaale ja täna me juba natukene saame aru, mida see energiavaesus võib tähendada. Ja kui me vaatame ühiskonnas veel, siis seal on ju osapooli, kes tõenäoliselt, kelle arvelt kogu see rahaline pool käib, on see, et me räägime õpetajatest, me räägime päästjatest, kõigist nendest sektoritest. Me saame aru, et ühiskonnana see raha kuhugile mujal oleks oluliselt vajalikum. Et see on see, miks pärast on oluline, et mitte ainult poliitikud, vaid ka tegelikult tarbijad räägivad kaasa selles, kuhu me teel oleme. Sest et tarbijatena meil on võimalik oodata oma elektrilepingu lõppu ja hakata, ma ei tea, pool aastat või mõni kuu enne seda lepingu lõppu hakata rääkima kaasa, et kellega me tahame järgmise perioodina siduda. Aga me pakume nüüd Fermi Energia poolt võimalust, et tarbija võiks tegelikult varajasemas faasis hakata kaasa rääkima, et millist lõpplahendust ta tahab näha. Et see ei ole ainult, sest poliitikud on sunnitud või nad on kohustus ees, neil ei ole väljapääsu, nemad peavad meile lõpplahenduse toomast, et Euroopa on valinud suuna, me oleme osa Euroopast ja ma arvan, et me ei tee seda sellepärast, et Euroopa on suuna valinud, vaid sellepärast, et ma ka ise peame õigeks seda, et elektrit toodetakse jätkusuutlikul viisil. Et järelikult poliitikud peavad tegema otsuse, tarbijad ei pea seda otsust veel tegema, kui nad ei taha. Ja siin kindlasti tuleb lugeda hoiatust, et sigari käes hoidmine on tervislikum kui selle pahvimine, aga see minu jaoks nagu natuke representeeris sellist nagu kerget, rahulolevat võitjad, see pilt. Ja meil räägitakse sellest, et me peame tegema selle rohepöörde ära. Ja et minu arust on ka läinud seda rõhku sinnapoole, et kui me selle ära teeme ja oleme teistest tublimad või kiiremad, et siis me oleme ühiskonnana võitjad. Aga ma arvan, et me avastame mingi hetk, kui me oleme sinnapoole teel, et tegelikult võitjad ei ole mitte need, kes kiiremini ära teevad, võitjad on need, kes teevad selle ära kõige targemalt või nutikamalt. Ma panin siia mõned soovitused või minu mõtted, et kuidas siis see energiapööre kõige nutikamalt ära teha. Ja need ei ole niivõrd tuumajaama kesksed. Et kõigepealt meile räägitakse, et mis energia on väga odav. Tegelikult oleks tarvis võtta kaasa kõik sellega kaasnevad kulud. Ja ma ei räägi nagu emotsionaalsetest ega niisugustest põlvedele edasantavatest, mitte mõõdetavatest asjadest. Ma räägin rahast. Et mis on, kui me peame andma riigi garantiisid, mida see tähendab rahas, numbrites. Kui me peame looma mingeid reservvõimsusi, mis kusagil seisavad,
selleks, et neid lohke väga sügavaid sinna ei tekiks, et ka need lohud oleks kaetud. Mis see maksab? Et me ei vaatleks ainult seda, et kui palju maksab elektrienergia börsil, mis ei ole tegelikult tema lõplik kulu. Et see on üks viis, kuidas nutikalt teha. Teiseks, et kui meil ka on palju öeldud seda, et me võiksime muutuda elektrit eksportivaks riigiks, täna me ju impordime seda, see aasta küll vähe, selleks on, lõppenud aastal, eelmine aasta vähe, aga selleks on hea põhjus. Elekter oli väga kallis. Ja kui elekter on väga kallis, siis Eestis on konkurentsivõime olemas, sest et me suudame toota kallit elektrit küll, võimsused on selleks olemas. Aga mitte siis, kui hind on odav. Et kui me hakkame tootma, siis sellel aastal on arvatud, et me võime isegi eksportida päikeseenergiat palju, sest meil on seda võimsust palju. Et kui me hakkame eksportima, siis ärme tee seda niimoodi, et see on subsideeritud elekter, mida me ekspordime. Ehk et kohalik ühiskond, meie siin maksame selle kinni, selle võrra on elekter turul odavam ja keegi teine saab, kes on selle meie naaberriigist või kes omakorda transiidina seda edasi saavad selle odava elektri kätte, aga tegelikult meie maksame subsiidiumite või riigi garantiide kaudu selle kinni. Sest et vabaturumajandus on üks selge printsiip. Mida iganes sulle räägitakse, tarbija maksab kõik kinni. Et me ei teeks siis seda, et me ekspordime, muutume eksportivaks ja maksame riigina kinni, aga keegi teine saab selle odava elektri võidu endale nii palju, kui me seda parasjagu ekspordime. Ja kolmas on see, et need on kõik lihtsad printsiibid, et toodame elektrit siis, kui teistel seda puudu jääb. Ehk et siis, kui sellel on kõrgem hind. Ja seda teevad, sellest on minust väga hästi on Põhjamaad, Rootsi, Soome, keda me saame lähedalt vaadata. Et kui me vaatame, ma arvan, et sellel aastal juba Rootsi tuumaenergiast toodetud elektri osakaal saab olema kuskil ligilähedas pool, kui Olkiluoto jaam käima läheb ja jääb ja nad saavad kommertskasutusse võtta sellest. Rootsi on tõstnud kõrgelt teema üles ja on saanud valitsuselt tugeva toe tegeleda tuumaenergeetikaga. Ja üks suund seal on ka väike moodulreaktorid. Poola on võtnud väga jõulise sammu. Võtnud riikliku programmi ette, allkirjastanud nii ameeriklaste kui korealastega lepinguid, et see saab olema 6000 kuni 9000 megavatti tuumaenergia tootmisvõimsusi. Ja kui me selles mudelis jääme nendeks, kes selle ülesande lahendavad pisut kehvemini, saavad küll läbi, aga kes ei lõpeta seda kursust 5, vaid lõpetavad 3 või arvestatuga, siis ma arvan, et see ei ole lõpplahendusena hea. Ja täna me saame neid valikuid teha homme ka, aga tõenäoliselt, kui me selle süsteemi endale ehitame, selle elektri tootmissüsteemi, siis jääb meile kuskil 40-60 aastaks. Me ei saa seda enam muuta, kui me oleme need otsused ära teinud ja need võimsused turule toonud. Mis me Fermi Energialt teinud, me oleme kodulehele pannud välja ühe nupu, see nimi on ärikliendi leping ja me täna neid silmime tõesti ainult äriklientidega ja tegelikult see nupp ütleb pisut enam, kui seal taga on tegelikult ühiste kavatsuste memorandum. Ja need memorandumid on siis see, mille me hiljem siis teeme ettepaneku kliendile eellepinguks pöörata ja ma arvan, et see juhtub pärast seda, kui riik on juba oma otsuse ära teinud, et me tuumaenergeetika võimekuse ja võime Eestis luua, ehk et riik ütleb oma jah, see on ära. Et ka pärast seda me tuleme nende ettepanekutega välja, aga me oleme ka selle otsustanud, et me võtamegi täpselt selles järjekorras sealt neid lepingupakkumisi teha klientidele, nii nagu memorandumeid on allkirjastatud, ehk et kes tuli esimesena, saab esimese võimaluse. Ja me oleme ka teinud sinna, nagu Peeter enne mind juba rääkis, et ta ei oska teile või ta võib, aga ta ei saa teile öelda numbrit, mida see tegelikult kõik see investeeringuna maksma läheb. Ja tuumajaama puhul investeering moodustab suurima osa hinnast. Kuna elektri hind on väga kõrgeks, siis ma ei saa öelda selle konkreetse mingi hinna pealt, aga suurusjärk kuskil 80% sõltub sellest investeeringust. Et siis esimesed saavad esimestena lepingud ja me teeme selle lepingute pakkumisega astmelisena, ehk et esimestele tulebki natuke soodsam hind. Selleks, et me saaksime siis võimalikult hästi sõna pidada kõigi jaoks, kui me mingi numbri nendele oleme välja pakkunud. Et kes tulevad hiljem, siis me kindlasti neid hindasid vaikselt tõstame, aga me ei tee niimoodi, et esimesed saavad 50-ga, teised saavad 100-ga. Et see saab olema ikkagi mõistlik ja kindlasti turukohane pakkumine. Et ma julgustan siis äritarbijaid langetama otsuseid varajases faasis, mitte ootama ja sundima poliitikuid tegema poliitiliselt tasandilt neid otsuseid nende eest ära. Et minu arust kõige parem on see, kui kõik teevad koos. Nii-öelda ühiskond, tarbijad, ma mõtlen siis nagu ärisektorid ja riik, et nad kõik koos teevad seda, mis on parim lahendus Eestile. Ja minu poolt on kõik.
Et kui teil on küsimusi, siis mina ja Peeter oleme ka ühest neist laudadest, kus on sildid väljas ja vastame küsimustele, kui sa praegust ei taha valida, sest ma näen, et aega on ainult 45 sekundit. Ma ühe kiire küsimuse küsiks, Tarmus. Võib-olla sa juba mainisid, aga ma arvan, et ei tee halba üle korrata. Et Fermi Energia potentsiaalsest elektritoodangust, kui suure osa plaanime me katta siis nende eelmüügilepingutega suurtarbijatele ja kui palju jääks siis avatud elektriturule? Me oleme praegust võtnud seal algfaasis sellise suuna, et kuni 60% me katame eellepingutega, aga see võib ka pisut muutuda tulenevalt sellest, kuidas edenevad Peetri läbirääkimised siis finantsasutustega. Aga see on meie tänane siht on, et 60% katame siis nende eelnevate lepingutega, siis ülejäänud jääb turule. Et millises faasis me seda ülejäänud energiat pakume, kindlasti mitte nagu päev ette turule, aga ikkagi võib-olla siis, kui me teame juba, et jaam on valmimas näiteks, ma ei tea, aasta 2 peale, aga aasta 2 jooksul. Aga see on natukene veel avatud, et me oleme täna ka juba ära katnud umbes ligilähedas 600 gigavatt-tundi ja lihtsalt, et anda mingisugune siis suhe selles, siis 2,4 teravatt-tundi on see, mida me tahame katta ja 0,6 on juba kaetud. Aitäh sul, Urmas! Aga olulisi teemasi tuumajaama rajamisel on veel. Kuidas kaasata kohalikku kogukonda ning mis on need keskkonnamõjud ja vajalikud uuringud, mida tuumaelektrijaama rajamisel tehakse? Sellest kõigest tuleb rääkima mu tänane kaasmoderaator, Fermi Energia juhatuse liige ning keskkonnajuht Diana Revjaka. Palun, Diana. Tere! Annan siis sellise kiire ülevaate võimalikest keskkonnauuringutest, mida me oleme enda jaoks hetkel tuvastanud. Neid võib tulla juurde veel eriplaneerimise protsessi käigus. Need on siis meie tänased teadmised, mida me siis enda jaoks oleme selgeks teinud ja räägin natukene siis ka kohaliku kogukonna kaasamisest, mis on teoksil olnud ja mis plaanis. Toon jälle välja selle sama ajagraafiku, mida Henri Ormus juba näitas, et oleks selge, et hetkel käivad meil ettevalmistavad tööd, et tegemist ei ole veel riigi eriplaneeringuga ja nagu mitu korda on täna läbi käinud, me ootame hetkel riigi otsust ja loodetavasti tuleb see siis 2024 millalgi alguses. Ja peale seda on meil võimalik alles alustada siis riigi eriplaneerimise protsessiga. Nii et hetkel kõik, mida ma räägin, on siis Fermi enda plaanid, Fermi enda ettevalmistav töö, selle jaoks, et võimalikult teadmiste põhiselt ja kvaliteetselt teha siis enda otsuseid. Hästi oluline on aru saada, et kuhu see tuumajaam tuleb, millised on selle tuumajaama mõjud, et kui me võrdleme tuumajaama jalajälge näiteks fossiilkütustega, siis loomulikult tuumajaama jalajälg on hästi väike, aga sellegi poolest, mida iganes sa teed, vahet pole, mida sa teed, sul on alati mõju ja seda mõju tuleb hinnata. Kõige esimene asi, mida me oleme juba teinud ja kindlasti plaanime ka jätkata, on siis see, mida alati kõik küsivad ja väga paljud kardavad, on siis jäätmete käitlemine, mis saab jäätmetest, mida nendega teha. Meil on olemas juba mitmeid uuringud sellel teemal ja kindlasti see plaan tuleb enne, kui me opereerima hakkame. Siis pinnase kvaliteet ja hüdrogeoloogia, et meil on praegu juba käimas geoloogilised uuringud ja geoloogia on väga oluline sellepärast, et meie valitud tehnoloogia asub 35 meetrit maa sees. Selle tõttu on väga oluline aru saada, milline on selle pinnase geoloogia, kas see sobib tuumajaama rajamiseks ja kuidas see mõjutab siis ümber olevat vett. Kiirgus ja selle mõju. Et loomulikult kõik inimesed küsivad, kiirgus on midagi, mis tekitab meis emotsioone, kuna me ei näe seda ja seda mõju me oleme juba uurinud ja uurime ka edasi. Ehk siis sellel aastal on plaan ära kaardistada foonkiirgus, sest me tegelikult ju kõik elame kiirguse sees kogu aeg iga päev ja hinnata siis ära, kas ja kui siis mil määral tuumajaam siis potentsiaalselt võiks seda kiirgusfooni mõjutada. Välisõhk ja müra.
Tuumajaama puhul, kuna ma ise tulen põlevkivitööstusest, siis tuumajaama puhul oli minu enda jaoks hästi tore see, et kuna tegemist ei ole põlemisprotsessiga, siis sealt ei tule selliseid õhuemissioone nagu väävel ja CO2 ja nii edasi, et ta on tegelikult selliste suurte raskete õhuemissioonide vaba. Küll aga me peame hindama ikkagi seda, et tuumajaamas käib iga päev tööl 200 inimest, 2 reaktoris, sõidavad autodega, autodest tulevad heitgaasid ja müra, ehk siis välisõhu puhul ongi mõeldud siis välisõhu mõju liiklusest ja loomulikult siis ka ehituse käigus tekivad teatud häiringud, sest ehituse periood on pikk, see on 4 aastat, ja selle ehitusperioodi käigus siis samamoodi tekib siis tolm, müra ja nii edasi. Maismaaelustik, elupaigad. Oleme hetkel juba kaardistanud erinevaid piiranguid ja Fermi Energia siis potentsiaalsed asukohad baseeruvadki välistusmeetodil ehk siis millised maa-alad on sobilikud tuumajaama rajamiseks, vaadata siis erinevaid piiranguid. Ja kui meil nüüd tehnoloogia on meil nüüd olemas ja hakkavad natukene paremini selguma ka need konkreetsemad maa-alad, siis kindlasti viime läbi veel täiendavad siis elustike uuringud. Inimese heaolu, et me oleme tegelikult juba enda jaoks kaardistanud, et millise kasu saab kohalik omavalitsus sellest, kui tuumajaam tema valda tuleb. Ja loomulikult inimene on üks looduse osa ja me tegelikult ju elektrit inimese jaoks toodamegi. Et me inimestena seda vajame oma heaoluks, aga see ei tohiks muuta siis kohalike kogukonna elu kuidagi välja kannatamatuks. Vastupidi, see peaks tekitama sellist win-win olukorda. Ja sellel aastal me plaanimegi tegelikult paremini aru saada, mis on selle kohaliku kogukonna täpsemad ootused ja kindlasti selles osas tuleb ka täiendavaid uuringuid teha. Siis veekeskkond. Tuumajaama jaoks on vesi üks kõige olulisemaid elemente üldse ja veekeskkonda me hetkel uurime ja seda tuleb veel päris pikalt uurida, et enda jaoks siis tegelikult hetkel vaatame jahutusvee mõju Kunda-Narva lahele, siis Letipea piirkonnas ja uurime siis ka Lüganuse vallas asuva Aidu maa-ala osas, et kuivõrd on võimalik siis Aidu karjäärist olevat vett jahutusveena kasutada. Ja vaatamata sellele, et tegelikult statistiliselt me teame, et tuumajaamad on väga ohutud, üks kõige ohutumaid viise üldse elektrit toota, siis sellegi poolest tuleb läbi modelleerida endale selgeks teha see kõige hullem olukord, mis juhtuda võib. Ja mitte, et me ootame, et see juhtuks, aga see plaan peab olema olemas ja me peame teadlikud sellest. Geoloogilistest uuringutest, et see on, ma toon selle eraldi välja, et see on üks asi, mis on hästi palju tekitanud emotsioone ja kõlapinda meil siin, sest et see on niisugune reaalne füüsiline tegevus, esimene reaalne füüsiline tegevus, mida Fermi Energia siis läbi viis, mitte siis paberi peal uuring, vaid füüsiline uuring. Ja siin on siis tegemist geoloogilise uuringuga Viru-Nigula vallas Leti peal ja miks see uuring oli vajalik, on sellepärast, et aru saada, kas see asukoht üldse on sobilik tegelikult tuumajaama rajamiseks, sest et seal on selline hästi soliidne paks savikiht ja on vaja aru saada, et kas sinna savikihti on võimalik siis maa-alune osa üldse rajada. Teised piirkonnad Lüganuse vallas on vanad põlevkivi kaevandamise piirkonnad ja selles osas on meil tegelikult ju geoloogia väga hästi teada ja need piirkonnad on suhteliselt läbi uuritud. Asukoha osas oleme siis tegelikult lõpetanud nüüd erinevate piirangute kaardistamisega ja meil on siis välja töötatud selline enda KIS-infosüsteem koostöös Hendriksoniga, kus on siis näha erinevad piirangud, et need punased ringid on siis elamute puhvertsoonid, et me ei taha minna elamutele liiga lähedale ja rohelised alad on siis erinevad sellised keskkonnakaitselised piirangud, et siin mere ääres on näha Natura-ala ja on näha raba, on näha erinevaid kaitsealuseid liike ja siis need hallid alad on siis sisuliselt need vabad alad, kuhu siis sisuliselt võiks hakata planeerima siis seda tuumajaama eskiisi. Ja meil on hästi tihti küsitud, et kuidas te ei tea, kuhu ta tuleb, aga sa ei saagi enne teada, kui sa saad aru, kuhu sa konkreetselt seda tegelikult rajada võib. Ja sa saad seda teada siis, kui sa saad teada, millised on piirangud ja milline on tegelikult see
võimalus üldse see maa-ala. Ja siin on näha siis letipeosa. Siin on näha siis Lüganuse vallas asuvat endist põlevkivikarjääri, Aidu karjääri, kus on näha siis, et neid keskkonnakaitselisi piiranguid on suhteliselt vähe, sest tegemist on endise kaevandusalaga. Küll aga tuleb siis arvestada siin Püssi ja Kohtla-Nõmme asumiga ehk siis natukene tihedamalt asustatud kui Letipea piirkond. Siin on näha siis Lüganuse vallas olevat A asukohta, ehk Lüganuse vallas on meil tegelikult 2 potentsiaalset asukohta, Viru-Nigula vallas on 1. Ja siin on siis samamoodi, ta asub tegelikult olemasoleva põlevkivitööstuse kõrval, ta on tööstusala ja siin pole siis samamoodi näha väga suuri keskkonnakaitselisi piiranguid, küll aga samamoodi tuleb arvestada siis ümber olevate asulatega. Kohalike elanike osas, mis me oleme teinud? Eelmine aasta meil oli väga intensiivne aasta just kohaliku kogukonna osas, meil oli hästi palju arutelusid, väga huvitavad arutelud. Me oleme rääkinud rohkem kui 200 kohaliku elanikuga ja kohaliku elaniku all ma mõtlen siis otseselt Lüganuse ja Viru-Nigula elanikke, valla elanikke. Oleme teinud siis üle 8 infopäeva ja me jätkame seda sellel aastal kindlasti regulaarselt vähemalt kord kvartalis, kui vaja siis rohkem. Ja loomulikult erinevad üritused, seminarid kohalikes kogukondades ja miks me seda teeme, sest et meie teadlikkus tuumaenergiast on vähene, meil pole tuumaenergia kogemust ja selle tõttu tegelikult me peame hakkama võimalikult vara nendel teemadel arutlema ja hästi tore on ka see kriitika pool, see on vajalik, sellepärast et need diskussioonid tuleb meil läbi pidada. Me avame sellel aastal Kundas tuumaenergia toa, kus siis nii koolid, lasteaiad, huvilised saavad tulla, uurida rohkem tuumaenergia kohta, küsida küsimusi. Neid võtab vastu ka meie inimene, sest küsimusi on tegelikult eriti kohalikel hästi palju ja nendele tuleb vastata. Oleme käivitanud Olkiluoto Ekspressi ja selles osas ma tahaks väga tänada TVO-d, et nad meid vastu võtavad ja nii mitu korda ja see on, inimesed on väga rahul, et hästi äge on ise näha, katsuda oma käega ja vaadata, milline see tuumajaam välja näeb. Et me oleme hästi populaarsed, kuni septembrikuuni on kõik bussid juba täis ja me viime siis samamoodi just Viru-Nigula ja Lüganuse elanikke vaatama, et mis siis nende tahahoovi võib tulla. Loomulikult Olkiluoto on oluliselt suurem, võimsam kompleks, aga saad vähemalt aimu, milline see tuumajaam välja näeb. Oleme teinud regulaarseid väljasõite ka Forsmarki ja siin tahaks Vattenfalli tänada, et nad meid vastu võtavad Forsmarki. Samamoodi hästi kasulik kogemus ja tekib võrdlus ja äratundmine erinevate tuumajaamade puhul. Sellel aastal oleme saanud siis esimesed tulemused ka küsitlusest. Siin just mainiti, et me oleme teinud küsitlusi üle Eesti, et milline on siis see meelsus ja kas te toetate tuumajaama. Ja üle Eesti on see protsent siis kuskil 61-68 ta kõigub ja oleme siis see aasta küsitlenud just selle jaoks, et aru saada, et mis see NIMBY efekt on ja oleme läinud siis meie koduvaldadesse või kohalikesse valdadesse, mida me näeme siis enda koduvaldadena, eks ole, kuhu võiks tulevikus tulla potentsiaalselt tuumajaam. Me oleme käinud siis, oleme küsitlenud ukselt uksele meetodil 200 inimest Viru-Nigulast ja 200 inimest Lüganuse vallast ja oleme siis küsinud nende meelsust, et kas nemad pooldavad siis oma koduvalda tuumareaktori rajamise kaalumist. Ja minu enda jaoks oli väga üllatav, ma ootasin tegelikult halvemat tulemust, sest tavaliselt me teame, et see NIMBY efekt on tugev ja kui asi puudutab sinu koduhoovi, siis me võib-olla väga ei tervita seda uut arendust. Siis tegelikult siit on näha, et 50% kanti inimestest pigem tervitab tegelikult seda tuumajaama oma koduvallas. Ja mida on siin näha hallina on ka see, et endiselt need, kes ei oska öelda või seisukoha kohta võtta, nende arv on suur, mis tähendab seda, et see teavitustöö on vajalik ka edaspidi, sellepärast, et mida iganes inimene otsustab, on ta poolt või on ta vastu, see otsus peaks baseeruma teadmistel, tegelikult faktidel, mitte siis hirmul, sellepärast, et sa ei tea. Et see on hästi oluline, et mis iganes otsus on, oluline on see, et sa teed seda teadlikult. Ja viimane slaid, mida ma teile näitan, on siis kohaliku kogukonna arvamus just selles osas, et kui lihtsalt on siis neile Fermi Energia info kätte saadav.
et me üritame olla nii avatud kui võimalik, võib-olla vahel me oleme liiga avatud, sest me oleme saanud ka kriitikat, et te räägite liiga palju, tekitate segadust, et võta siis kinni, eks ole, et kord sa varjad, kord sa oled liiga avatud, aga me igal juhul jätkame seda ja me üritame olla nii avatud kui võimalik. Ja hästi tore on see, et inimesed leiavad ikkagi seda infot kergesti ülesse. Need inimesed, keda Fermi tegevus huvitab või keda tuuma huvitab, ei ütle, et seda on raske kätte saada. Mis siit graafikult tuleks välja lugeda, on see, et nende inimeste protsent, keda tegelikult tuumaenergia ei huvita või kes pole kuulnudki, on päris suur. Ja mul ei olnud aega siin näidata ka vanuselist jaotust, aga vanuselise jaotusest tuli välja, et just need inimesed, keda ei huvita või kes on tuumaenergia vastu, nad lähevad kokku ja nende vanuse profiil on siis tegelikult 65+ eluaastat, mis tähendab seda, et võib-olla me peame hakkama teistmoodi valima või täiendavalt veel valima teisi teavituskanaleid, sest et nendel inimestel on varasem kurb Tšernobõli kogemus ees. Nad võib-olla ei saa nii lihtsalt sotsiaalmeediale ligi või nad ei ole kasutajad, ehk siis tuleb rohkem võib-olla neid diskussioone koha peal teiste kanalite pidi veel läbi viia. Ja see on kõik. Ma tänan teid tähelepanu eest. Aitäh, Diana. 2 küsimust ka sulle enne, kui lähme lõunapausile. Sa mainisid ka nimbit oma esituses. Kas Fermi Energial on ka mingi plaan neile inimestele, kelle lähetusse siis tuumajaam võiks tulla, pakkuda mingit kompensatsiooni, osalust või midagi muud sellist? Nagu ma mainisin, et me sellel aastal kindlasti kaardistame siis tuumaenergia või tuumajaama vahetusse lähedusse jäävate kruntide omanike ootused, sellepärast et meilt on palutud, et palun proovige mõista meie ootuseid rohkem. Me kindlasti tahame neid mõista. Me kaardistame need ära ja selles osas tuleb kindlasti üks diskussioon läbi viia. Ja teine küsimus, et miks Fermi Energia liikmed pole esimese moodulreaktori asukohana kaalunud mõne enda tagahoovi või koduhoovi? No, ma saan rääkida endast, et minul isiklikult väga sobiks ja kui öelda nii, et mina ise olen Ida-Virumaal pärit tegelikult ja elanud üle poole oma elust Ida-Virumaal. Minu pere elab seal, mu ema elab seal, mu õde elab seal, siis sisuliselt see tuumajaam tulebki minu tagahoovi. Nii et ja mina väga, ütleme, magan väga rahulikult. Ma väga sellepärast ei muretse. Selge. Aitäh, Diana. Aitäh. Aga nagu mainitud, siis nüüd algab väike sirutus ja toidupaus. Tuletan veel paar asja enne meelde. Kõigepealt siis see, et erinevate küsimustega on võimalik pöörduda Fermi Energia meeskonna liikmete poole ja selleks on sealpool näha sinise kattega lauad, kus on kirjas ka siis erinevad teemad siltidel ja saate oma küsimustega siis inimeste poole pöörduda, et võite võtta lõuna ja minna siis selle laua ligi, mis kõige rohkem huvi pakub või käia kõikides. Lisaks veel vaadake pausi all kindlasti ka ekraanile, kuhu jäävad jooksma tsitaadid, mida siis Eesti inimesed on tuumaenergia kohta öelnud ja mida on ajakirjanduses ka kajastatud. Siis kes osalevad pressikonverentsil, Andres lehvitab seal, palun liikuda temaga kaasa, ta juhatab, kuhu on vaja minna. Ja lõpetuseks siis, et lõunapausi lõpuajaks on kell 13:10. Head pausi! Tere tulemast tagasi ja alustame siis tänase päeva teise osaga. Ja hakkab siis meie paneeldiskussioon, kus me hakkame arutama, kes hakkavad siis tulevikus tuumajaamas tööle. Ja kõigepealt palun lavale Fermi Energia tuumainseneri, kellel on juba 11 aastat selja taga kogemust USA mereväes tuumaallveelaeva reaktori mehaaniku ja operaatorina. Albert Rice, please, the stage is yours. Thank you very much, Jana. Tere, ma opin eesti keelt, aga ma ei suuda veel tervet konet eesti keeles esitada.
I'm sorry if my American accent butchered that. Normally I'd have my translator here to help me, but she has to trip to see insects at daycare today and couldn't make it. I'll have to dock her allowance for the week. Kids these days, am I right? 14 years ago, I was a product of the housing market crash, unable to find a job, unable to pay for college, because that's a thing in the States, and unwilling to move back in with my parents. So I did what many would do at that time. I walked into a recruiting office. I was lucky. My test scores were high and fleet manning was low. I was to become a nuke. After about 2 years of intense training, I completed the Naval Nuclear Training Pipeline as a mechanical operator with a specialization in chemistry and radiological controls. Over the next 9 years, I would serve as an instructor in the training pipeline and operate 3 different submarine nuclear power plants. Most of my time at sea would be served aboard the USS Bremerton. Hooyah, 698. It's my whole number. And after taking her and the USS Jacksonville through to decommissioning, I set out for the next chapter of my life as a civilian. Now, when I first arrived in Estonia, I didn't think I would ever work in nuclear power again. That was until I Googled Estonia and nuclear power and heard of an ambitious startup with a dream about bringing nuclear power to Estonia. The rest, they say, is history. I'm passionate about nuclear power. As someone who has operated a plant for years, I have seen the potential. I have traveled all over the Pacific Ocean, logging tens of thousands of miles, and never once stopping for gas. Admittedly, it would have been nice to have an excuse to pull into foreign ports more often, but that's power density for you. Now, most people think it takes an army of nuclear engineers to operate a nuclear power plant. Guys with pocket calculators and thick glasses spouting off equations that sound like an alien language, but that simply isn't true. No, as it is with most industries, there are a few engineers that sit in an office and theorize all day, having never placed a hand on a shim switch, shimming out for startup rate, and while the operators pull up their sleeves and they get the job done. I'm talking about the mechanics turning wrenches and coming home covered in oil like they came home from an auto repair shop. I'm talking about the electricians coming home covered in carbon dust, repairing motors and generators until the late hours of the night. I'm talking about the electronic technicians. Okay, well, they stay pretty clean, actually, working with semiconductors. But you get my point. The nuclear manning really falls into an 80-20 scheme, or really an 80-15-5 scheme. 5% academic nuclear competent engineers, 15% nuclearized personnel trained to be nuclear plant operators through a plant training qualification program, and 80% nuclear aware personnel, those who work at the facility outside of the operation of the nuclear power plant. Estonia has the expertise required. You have talented people already. They work at all the other, albeit CO2 producing energy plants around the country. Estonia has mechanics. Estonia has electricians, technicians, chemists, logisticians, and leaders. I'd like to introduce you to a few of these leaders now, so they can tell you just how far we've come in preparing Estonians for a nuclear future and our new efforts to keep the momentum as we prepare to build our first nuclear power plant. As I introduce you, would you just wave to the crowd? To introduce the topic for today's discussion and act as moderator, since my translator couldn't make it, is Ms. Annette Marie Palmetz, technical coordinator at Fermi Energia. And our panel members, Mr. Rainer Kelk, crushed that. Rainer is a current master nuclear engineering student at the Swiss Federal Institute of Technology in Zurich and a Fermi Energia scholarship holder. So thank you, Rainer. Dr. Merja Pucari. Dr. Pucari is a Fermi Energia co-founder and fuel cycle manager, so thank you. And finally, Dr. Veronica Zadin. I apologize if I messed that up. Dr. Zadin is a professor of materials technology at the University of Tartu, so thank you for joining us. These are the leaders who make up our panel, those that will discuss the journey to becoming a nuclear specialist and answer the question, who will work in nuclear power plants in the future in Estonia? Thank you very much. Ka minu poolt. And first of all, big thanks to Albert for this introduction.
Mina olen Anett-Mari, nagu Albert juba tutvustas, ja mina töötan siis Fermi Energias ja minu peamiseks ülesandeks on tegeleda haridus- ja järelkasvu teemadega. Meilt tihtipeale küsitakse, et kust te saate need inimesed, kes siis tulevikus jaamas tööle hakkavad, on meil ikka piisavalt inimesi, kas meil on Eestis olemas kõik vajalikud teadmised ja kompetentsid või me peame need teadmised ikkagi sisse ostma. Selle väga suure projekti õnnestumiseks on vaja väga palju väga häid inimesi ja seega me oleme täna siin, et arutada, kes meil juba Eestis olemas on, mida me peame selleks tegema, et kõik see läheks nii, nagu me oleme plaaninud. Ja selleks ma olen siia kutsunud endale täna appi 3 väga toredat inimest. Ja nüüd ma annakski sõna teile ja palun tutvustage ennast ise ka. Tere, mina olen Rainer. Mina olen esimese aasta, kui Fermi hakkas stipendiume välja andma, stipendiaat. Kunagi tuli mul mõte, et pärast gümnaasiumit, et ma tahan Eesti energeetikasse enda siis oskust ja enda teavet panustada. Ja Tuumaenergia hakkas just sel hetkel pead tõstma, kui ma juba bakalaureuses tegelikult energeetika teemat õppisin. Ja ma olin kohe müüdud. Esimesena ma kuulsin Kalevi rohkem müügimehe juttu, siis kuulsin Marti tehnilist juttu ja ma sain aru, et selles on tõde ja selles on tulevikku. Ja nüüd ma õpin 2 aastat ETH Zürichis tuumainseneeriat magistris. Ja mis toob edasi tulevik, seda veel täpselt ei tea, aga arvatavasti jään ka doktorantuuri samale erialale. Tervist, minu nimi on Veronika, olen materjalitehnoloogia professor Tartu Ülikooli Tehnoloogia Instituudis, aga lisaks sellele olen Euroopa Tuumauuringute Keskuse kompaktse lineaarpõrguti eksperimendis Eesti grupijuht. Ja see tegevus on käigus meil juba aastast 2013, et kui Tartu Ülikoolis hakkasid uued CERN-i teemad aktiivseks muutuma, siis oli see koheselt see põnev väljakutse, mis võitis tähelepanu ja on põhimõtteliselt siis nüüdseks 10 aastat defineerinud minu teadustööd. Ja lisaks sellele, et teadustööd teha, on seal ka olnud väga palju tudengite juhendamisi, tudengite kaitsmisi, magistritööde kaitsmisi, doktoritööde kaitsmisi ja väga palju ettevõtluskontakte, väga palju akadeemilisi kontakte. Aitäh ja Merja. Tere, minu nimi on Merja Pukari ja rollid ja tiitlid on iseenesest küll ekraanil mu selja taga juba näha, aga ma arvan, see, mida on palju olulisem teada, on see, et ma olen viimased 15 aastat elanud ja töötanud nii Rootsis kui Jaapanis, teinud seal tööd ja teadust ja minu valik tuumaenergeetikale enda elu pühendada ei olnud võib-olla teadlik, aga see on tõesti pisik, mis nakkab kiiresti. Nii et ma kujutan ette, et see valdkond jääb edaspidi minu põhialaks. Nii, aitäh. Ja võin kinnitada, see tuumapisik tõesti nakkab kiiresti ka enda näitel. Aga Merja, ma alustangi sinust, et sina oled näinud seda jaama igapäevaelu nii seest, väljast, külje pealt. Ma arvan, et sa tead meist seda kõigist kõige paremini. Kas oskad mulle öelda Rootsi näitel, et kui palju üks jaam näiteks töökohti juurde loob, et kes need seal jaamas siis töötavad, kas need on siis ainult tuumafüüsikud või me leiame sealt ikkagi kedagi veel ja ka võib-olla selle nurga alt, et kas kõik need töökohad tekivad siis, kui jaam käima läheb või tekivad juba varem, hiljem? Kõik küsimused korraga, väga hea. Esiteks ma arvan, et võib täiesti julgelt juba tagasi viidata sellele, mida Henri rääkis enne lõunat ja ka Alberti suurepärasele sissejuhatusele vastuseks küsimusele, kas kõik inimesed, kes töötavad tuumajaamas, on tuumafüüsikud. Ei, kindlasti mitte. Vastupidi, enamus inimesi, kes töötavad tuumajaamas, ei ole tuumafüüsikud, ei ole reaktorifüüsikud, kui olla eriti eriline tähenärija, ei ole isegi mitte füüsikud. Enamus inimestest, kes töötavad tuumajaamas, on tõepoolest pigem sellised inimesed, kes on saanud enda
enda hariduse ja enda kogemuse mingisugusest tööstuslikust valdkonnast ja selleks, et töötada tuumajaamas, saavad nad sinna peale nii-öelda tuumaspetsiifilise kihi haridust ja lisaväljaõpet, et neil oleks võimalik tuumajaamades töötada. Aga tõepoolest selleks, et käitada tuumajaama, on vaja elektrikke, on vaja inimesi, kes teavad kõike ventiilidest ja pumpadest, teha hooldustöid, et planeerida kõikvõimalikke projekte, sealhulgas jaama kütusevahetust ja kõikvõimalikke selliseid raskeid nii tehnilisi kui planeerimisalaseid kompetentsi on väga palju vaja. Sellele lisaks tegu on ju täiesti tavalise ettevõttega, raamatupidajatest kuni inimressursside juhini. Seda kõike on vaja ja mitte kõik need inimesed ei tule mingist müstilisest tuumajaama koolist tegelikult. Ja ma arvan, et väga suur osa sellest kompetentsist on tegelikult Eestis olemas ja see väike killuke, mida juurde on vaja, seda ei ole sinna väga keeruline juurde lisada. Mis puudutab seda, kui palju töökohti üks tuumajaam juurde tekitab, siis rusikareegel on, ütleme niimoodi, et 1 gigavati kohta kuskil, või vabandust, 1 megavati kohta kuskil vahemikus 0,3 kuni 0,7 inimest, umbes nii. Ehk siis ütleme, et rusikareeglina siis võikski arvata, et kui ehitada üks 300 megavatine ühik, et millises vahekorras näiteks võiks neid inimesi seal tööle tulla. Ja see kõik oleneb ju sellest tõesti, et kuidas see jaama organisatsioon on üles ehitatud, kas jaam on uus, kas jaam on vana, milliseid konkreetseid tööülesandeid on vaja teha ja nii edasi. Aga ei maksa unustada ka seda, et Rootsis töötab hinnangutel umbes 25 000 inimest tuumaenergeetikaga 7 gigavati kohta, ehk siis 1 gigavatt lisaks umbes 3500 töökohta kokku ja mitte kõik neist ei tööta tuumajaamades. Ehk siis nii regulaatorid kui kõik võimalikud inimesed, kes tegelevad transpordiga, juriidiliste küsimustega ja mida iganes sinna vahele jääb, mida konsultandid teevad, see on metsik töökohtade kasv tegelikult. Aitäh! Veronika, sina oled meil ülikooli esindaja. Meil on täna päris mitu korda läbi käinud, et tuumajaamas ei töötagi ainult tuumafüüsikud. Seal on päris palju teisi inimesi ja on inimesi, kellel on vaja natukene tuumateadmist juurde saada. Et kas oskad mulle öelda, mis seis praegu Eestis sellega on? Et kui nagu tahaks natuke seda tuumateadmist juurde saada, kas on võimalus midagi teha või tuleb Raineri kombel välismaale minna? No on ühte-teist võimalik juurde teha, et Eestis on tuumateadused või tuumaga seonduvad asjad ei ole olnud Eestis väga pikalt fookuses. See ei ole lihtsalt nagu küsimärk olnud, et nagu viimased aastad on selle nagu tähelepanu tulipunkti tõstnud. Aga on õppimisvõimalused ümberringi nii Tartu Ülikoolis, Tallinna Ülikoolis, TalTechis, KBFis, et tegelikult neid võimalusi on palju. Et on erinevad kursused, nii vabaainetena kui ka õppekavades sees. Et praegu just TalTechis algas üks selline kursus kaasaegne tuumaenergeetika, lihtsalt see käisid ennem ka läbi. Tartu Ülikoolis sarnane kursus lõppes, et selle nimetuseks oli tuumatehnoloogiate seminar. Ehk siis tuum ei ole ainult tuumajaam, et sellel on väga palju erinevaid rakendusi, kaasaegne meditsiin näiteks oleks tõesti, seda ei oleks, nagu kui ei oleks tuumatehnoloogiad, röntgenit ei oleks, nagu millest me räägime, et see on elementaarne juba praeguseks. Et võimalusi on palju, kuidas õppida, et enne kui juhtus see Fukushima õnnetus, siis oli ka eraldi õppekava arendamisel, et praeguseks on see, kui Fukushima juhtus, siis nagu huvi kadus ära selle teema vastu, aga egas need õppekavade plaanid ei ole kuhugi kadunud, et tegelikult nendest räägitakse uuesti ja need jutud käivad järjest rohkem ja rohkem läbi nagu koridorides. Et kui me jõuame sinnamaale, et me tegelikult tahaksime eriti meie kui eestlased kui riik, soovime luua seda võimekust Eestis detailselt
tuumatehnoloogiate, tuumaenergeetika valdkonnas haridust jagada, siis me seda tegelikult saame teha. Seal muidugi on ka järgmine küsimus, et mida me peame selle hariduse all silmas, kas me tahame hakata nagu tuumareaktorit ehitama ise nullist disainima, nagu näiteks vastav võimekus rootslastel on täiesti olemas. Või me soovime olla võimelised tuumajaama efektiivselt hooldama, käigus hoidma, aru saama, mis seal toimub, materjale valima. Soomlaste uue jaama puhul me teame kõik neid probleeme, mis üleval on, et veepumbad ei töötanud, läksid katki, materjalid ei pidanud vastu. Et küsimus ei olegi jaama opereerimisel mitte nagu tuumas, vaid selles, et kuidas me valime õiged materjalid, et disainime õige pumba näiteks ja kui seda ei ole tehtud, jaam seisab. Aitäh! Ja selliseid asju me saame väga edukalt siin teha. Seda on väga hea kuulda. Rainer, ma küsiks nüüd sinu käest, et sina läksid meil Šveitsi õppima, et kui sa seda juttu siin kuulad, kas tekib tahtmine Eestisse tagasi tulla või veel mitte, et tahad veel välismaal kogemust koguda või mis sa seal üldse teed? Ma alustaksin väikse kommentaariga Veronika öeldule, et juba praegu, kui mina olin bakalaureuse Eestis, siis meil tegelikult ei olnud neid programme, neid kursuseid. Aga juba siis isiklikust huvist ma sain teha lähtuvalt nendest teadmistest, õppida ise juurde. Ma sain jala ukse vahele ka juba tuumatehnoloogiates ja praeguses õppestaadiumis, magistris mind on see väga palju aidanud. Ja mul on kuidagi selline eelnev mingisugune baas oli olemas, kuigi ametlikku haridust ei olnud, et ma arvan, et tegelikult see tahe, see tuleb inimesest endast rohkem, et lihtsalt kui on sellised programmid juures, siis see aitab väga palju kaasa. Mida ma teen seal, meil on selline programm, mis ei olegi spetsiifiliselt ainult tuumaenergeetika, aga nagu Veronika ütles, siis on ka tuuma puhul me jätame tihti tähelepanuta näiteks nukleaarmeditsiini või materjalid, et kõike seda saab ka meil õppida. Ja meil ongi hästi liigendatud programm. Juurde on ka praktika, mille mina tegin ettevõttes, mis siis arendab Šveitsi lõppladestuslahendust. Mille nimi on Nagra. Ja kui sa küsid, kas ma tahan tagasi tulla, siis kindlasti ma tahan tagasi tulla. See on ma arvan, et kui ma bakalaureses juba läksin õppima eesmärgiga midagi, see kõlab väga klišeelikult, vabandust, aga ma tõesti tahtsin midagi ära teha, et Eesti ei oleks Electricity Mapil kõige mustem plekk, siis see kindlasti inspireerib ja motiveerib mind tagasi tulema. Ja niimoodi teada, mida tahta elult ja see läbi õppida on tegelikult väga lihtne, et kui ma võrdlen enda kursavendadega, kes on näiteks itaallased, Itaalias ei ole sellist lootust tuumaenergiale nagu on Eestis ja nad on väga kadedad sellele, et meil on selline võimalus, mul on selline võimalus teha midagi sellist. Väga äge. Aga Merja, Rainer ei ole meil ju ainukene, kes on veel välismaal. Sina oled täpselt samamoodi. Et mida see tegelikult annab meile kui Fermile või üldse kui Eesti riigile, et meil on hetkel mingid spetsialistid, kes on välismaal õppimas, välismaal kogemust kogemas, saamas teadmisi Eestisse toomas, et kuidas see aitab kaasa sellele, et meil oleks kõige paremad töötajad, kui jaam valmis saab? Ma arvan, et kõige elementaarsem eelis, miks minna välismaal õppima ja mitte siia, on see, et kui keegi kuskil mujal on ära lahendanud probleemi, mis kodus veel lahendamata on, siis me võidame sellega aega. Ehk siis tulevikus peame kindlasti ja mitte väga kauges tulevikus arendama välja enda õppeprogramme, aga niikaua, kuni nad kuskil mujal olemas on ja meil veel olemas ei ole, siis on väga mõistlik minu arust saata inimesi ja minna ise välja ja õppida mujal, et tuua need kogemused ja tuua see haridus tagasi iseendaga Eestisse puhtalt teadmiste baasil. Ja teine asi, millele minu arust ilmselgelt tuleb tähelepanu pöörata, kui me vaatame siin ruumis ringi, me ei ole 100% Eesti passi kandvad isikud, kes siin istuvad.
vaid selleks, et midagi suurt ära teha, on vaja teha koostööd väga paljude teiste inimestega ja see eeldab seda, et me läheme oma mugavustsoonist välja. See eeldab seda, et me loome uusi suhteid, et me õpime erinevaid viise, erinevaid kultuure ettevõttes või riiklikke, kuidas probleeme lahendada, kuidas projekte ehitada ja nii edasi. Sellepärast, et kui me päris ausad oleme, siis minu jaoks on Tallinna lennujaam on ideaalne miniatuurne sümbol Eestist. Hubane, kodune, turvaline, aga väike. Ja kui me oleme nii väike riik, nagu me oleme, siis meil on, miks mitte kasutada ära neid võimalusi, mis leiduvad meie riigipiirist väljapool? Jah, ma natukene nüüd tuleks Raineri jutu juurde veel tagasi. Et kui sa ütlesid, et sul kursavennad Itaaliast on väga kadedad selle peale, et sina saad Eestisse tagasi tulla ja sul on siin lootust, et ühel hetkel on üks jaam, kus sa saad töötada, siis ma eeldan, et sa oled enda otsusega rahul, et sa valisid selle teema, sest sina ju valisid selle teema siis, kui see teema ei olnud popp. Et kui praegu me näeme, et meil on siin saalides inimesi, päris mitmeid tudengeid, kui me võtame eelmisel nädalal alanud kursuse Tallinna Tehnikaülikoolis kaasaegne tuumaenergia, kus meil oli reaalselt saal täis, vaesed tudengid pidid maas istuma, sest huvi oli nii suur, et siis praegu on see arusaadav, miks see huvi on nii suur. Sinu ajal ei olnud. Kas sa oled kordagi kahetsenud seda otsust, mis sa tegid? Kahetsenud ei ole, aga ma arvan, et selle asja sees olles mingil määral võlu kaob ikkagi ära natukene. Et see on, aga see tuleb endale meelde tuletades, see tuleb jälle tagasi, et võib-olla selline vau-efekt igapäevaselt eksamiteks õppides, see ei ole enam nii kõrge, kui see oli bakalaureuse ajal mingeid tuumaenergeetikaalaseid videoid vaadates. Aga ma arvan, samas mida rohkem õppida, seda rohkem sa oled selles teemas sees ja seda rohkem ma olen veendunud, et ma tahan seda teha. Sest lõpuks on, jah, sellest on nagu rohkem saanud juba teatud mõttes kirg kui selline. Okei, aitäh. Aga Veronika, kui meil juba jutt selle noorte huvi peale läks, et sina puutud meil noortega igapäevaselt kokku. Kas sa oskad meile öelda, kuidas on näiteks, kas on üldse viimastel aastatel ülikoolis näha olnud, et tudengeid nüüd huvitab see teema rohkem kui enne? Kuidas see nagu huvi on? Kuidas see aja jooksul muutunud on? See teema huvitab tudengeid. Et selle näiteks on täpselt see tuumatehnoloogiate seminar näiteks, et me alustasime sellega esimest korda sellel sügisel ja see huvi, mida me kohtasime, oli päris märkimisväärne. Et meil oli peaaegu 30 osalejat, et me jäime väljakuulutamisega natuke hilisemaks, kui me oleks soovinud. Inimesed leidsid üles selle kursuse, inimesed tulid kohale. See ei olnud ainult füüsika, keemia, loodus- ja täppisteaduste spetsiifiline. Väga palju geolooge oli näiteks, kes tundsid asja vastu huvi, mis oli kõige suurem üllatus, et me ei pidanud neid näiteks üldse, me ei mõelnud nende kui sihtgrupi peale, kui me seda kursust disainisime. Ehk siis huvi oli märkimisväärne lisaks tudengitele, kuna tegu oli seminariga, siis me ka kuulutasime neid seminare laiemalt välja, siis päris märkimisväärne huvi oli ka ülikooli teadustöötajate poolt, et meil oli päris regulaarseid mitte tudengitest kuulajaid ka. Ja kui ma mõtlen aastate tagusega, siis kui me räägime sellest, mis varem oli, siis see oli niisugune üks vahva aspekt rohkem sellisest teoreetilisest füüsikast, et põnev on teada ja kui sa teed enda aatomifüüsika ja muude teoreetiliste füüsikatega seonduvad kursused läbi, on päris vahva, kui sa saad kriitilist massi arvutada, aga see ei ole nagu see. Ehk siis ennem see oli teoreetiline, see on väga suur asi, aga praegu viimastel aastatel läheb järjest põnevamaks, inimesed tunnevad huvi. Seda on väga tore kuulda, et see huvi järjest tudengite seas kasvab.
aga võib-olla ma küsiks ka sinu käest seda, et kui sa näed seda tudengite huvi, mis järjest kasvab, kas sa seal kõrval näed ka seda, et mis on need tudengite hirmud või küsimused, kui nad algusest tulevad ja mis emotsiooniga nad pärast ära lähevad, et kas alguses on kuidagi teistsugune emotsioon kui lõpus või pigem mitte? No tudeng on uudishimulik, et tahetakse teada, et see on see kõige olulisem aspekt, et ma nagu ei oska hirmusid välja tuua, et ma ei ole täheldanud seda, et kardetakse nagu, et ilmselt need inimesed, kes seda teemat pigem kardavad, hoiavad teemast üleüldiselt eemale. Et jah, ma olen näinud ka neid inimesi, kes on pigem nagu täielikult vastu tuumajaama võimalusele Eestisse ja seda ka teadlaste hulgas näiteks. Aitäh selle vastuse eest. Ma nüüd küsiks Merja ja Raineri käest korraga. Et teie olete mõlemad eestlased, kes on ära läinud, tegelete tuumateemaga ja tahaksite ühel hetkel tagasi tulla. Mis peaks Eestis muutuma, Eestisse tulema selle jaoks, et te tuleksite tagasi? Tuumajaam. No, selles suhtes päriselt, et kui ma mõtlen enda karjääri peale, siis ma kindlasti mõni aeg veel tahaksin koguda välismaal kogemusi. Aga midagi peaks nagu juhtuma, ehk siis ma arvan, et me peaks selle tuumajaama ka jõudma sellisesse staadiumisse, et see unistus nii-öelda saaks teoks. Muidugi ma ei oska ennustada, sellepärast, et kui mõelda tuumatööstuse need ajaaknad on nii pikad, 10-15 aastates mõtled neid, siis kõik võib muutuda. Aga üldiselt ma arvan, et me oleme heas kohas, aga me võime jõuda veel paremasse kohta. Ja Merja, kuidas sinuga on lood? Ma olen Raineriga nõus. Ma arvan, et paljud meist ei lähe selleks, et minna, me läheme selleks, et tagasi tulla. Mina läksin 8 aastaks. Mul oli leping, mis kohustas mind tagasi tulema. Paraku majanduslanguse ajal plaanid lihtsalt muutusid. Aga mina läksin mõttes 8 aastaks ja lihtsalt sattusin kauemaks jääma. Aga põhjus, miks inimesed kolivad tavaliselt ongi töö, pere, armastus, hobid. Ja paljud, kes lähevad, tõesti, meie juured on ju siin, mis loodetavasti lahendab selle pereküsimuse, hobidega on korras, nii et tõesti, et jääbki see töö aspekt alles, et väga raske on kuskil elada, kui sul ei ole seal enda valdkonna sisest rakendust. Vähemalt on keeruline seda teha pikka aega ja võib-olla ka liigutada kogu oma peret. Et tõesti selliseid inimesi nagu Albert, kes pakib oma naise ja 2 tütart talvelaeva ja kolib Eestisse elama Hawaiilt, et sellist entusiasmi ei maksa võib-olla tõesti igalt inimeselt oodata. Et seetõttu tulebki see tulevikurada või karjäär neile natukene ja võimalused oluliselt selgemaks teha. Meil on vahepeal tulnud siin küsimusi, nii et ma küsiksin võib-olla siis kõige rohkem suunatult Veronikale küsimuse. Kas kõige efektiivsem oleks luua TalTechi ja Tartu Ülikooli ühine reaktori tuumafüüsika õppekava või kuidas need programmid peaksid välja nägema? No, kui me hakkame praktiliselt rääkima asjast, siis see on numbrite keel. Et kui palju meil inimesi vaja on selliste projektide jaoks ja kui palju meil nagu tudengeid tuleb. Ja tegelikkuses nagu ei ole nagu neid kõige kõrgemal tasemel eksperte nagu meeletutes kogustes vaja, nagu siit välja on tulnud. Et ilmselt on see mõistlik lähenemine, et kui meil hakkaksid tekkima nagu konkureerivad õppekavad, see viib lihtsalt selle situatsioonini, et kummalgi poolel ei ole nagu piisavalt palju tudengeid, kui ei ole piisavalt palju tudengeid, hakkab õppetöö kvaliteet kahanema ja nii või naa me tegelikult oleme, kui me vaatame numbreid, me oleme umbes selle piiri peal, et põhimõtteliselt peaaegu oleks nagu personaalõpe. Et küsimus ongi, et kas meil on nagu sellise õppe läbiviimiseks vaja õppekava või siis toimub see nagu otsese juhendamise alusel konkreetselt nagu
person by person nagu. Et kui me praegu Eestis räägime sellest, et meil on suur probleem üldse inseneritudengitega, siis ma arvan, on veidi liig optimistlik on ka eeldada, et me täidamegi nii Tallinnas kui Tartus 2 programmi tuumafüüsikat ära. Et võib-olla eelisjärjekorras peakski arendama inseneriharidust üleüldiselt ja vaatama, et seda nagu selle prioriteetsus nagu ühiskonnas tõuseks ja selle pealt me saame juba siis tõsta ka seda atraktiivsust, et noored tahavadki minna just tuuma õppima. Küsiks veel, et natukene kallutatult võib-olla, aga mis te arvate, mis on Fermi Energia eelis seda kõike tehes? Ma arvan, et eelis istub siin ruumis. See on kõige olulisem eelis. Terve see ruumitäis rahvast on Fermi Energia kõige suurem eelis. See on viis, kuidas asju planeerida, kuidas inimesi kaasata ja kuidas olla selged selles, kuhu minna ja miks minna. Väga oluline on sõnum ja selge sõnum on väga oluline ja seda just nimelt selleks, et kaasata pädevat tööjõudu. Sest inimesed tahavad üldjoontes aru saada, miks nad midagi teevad ja kuhu nad sellega välja jõuavad. Minu jaoks on see kõige selgem eelis. Mina näen otsustavust, et Fermi Energia on otsustanud asja ära teha ja tegutseb. Et me ei räägi sellest, et teeme plaane ja kogume kokku komisjone, mis hindavad olukorda ja koostavad tegevuskavasid ja hakkavad koostama järgmisi komisjone ja nii edasi. Siin on nagu väga konkreetsed tegevuskavad, plaanid ja tulemused ette toodud täna, et Fermi Energial ei ole nagu valijad, kelle pärast peaks muretsema ja vastakaid arvamusi ja nagu see viib tulemusteni. Ja ma arvan, et Fermi Energia suur eelis on ka uudsus, et Fermi saab alustada puhtalt lehelt ja seeläbi teha asju täpselt nii targalt, kui me oskame. Ma arvan, et me oskame, kuna meil on targad inimesed. Ja lisaks muidugi Fermi Energia suur eelis on see, et meil on selge motivatsioon, miks me mida teeme. Mis võib olla Lääne-Euroopas veidi keerulisem, aga meil on see väga kindlalt olemas. Aitäh, et see asi nüüd väga kallutatud ei oleks, siis ma küsiks ka natukene riigi poole pealt, et võib-olla Merja oskab kõige paremini vastata, et kes hakkaksid tööle tuumaregulaatoris, et millised on need inimesed, keda sinna on vaja? Ahah, selge. Et võib-olla Rootsi näitel sa tead? Jaa. Esiteks võib-olla jällegi numbritest rääkides, et regulaator, kes tegeleb, keda on vaja selleks, et numbriliselt, selleks, et ühte tuumajaama või ka mitu tuumajaama reguleerida, on tegelikult oluliselt väiksem, kui sageli arvatakse. Et Sloveenia näitel, mis on Eestiga suhteliselt selline paralleelne nii suuruse poolest kui selles mõttes, et neil on täpselt üks tuumajaam, on minu teada töötab seal 30-40 inimest, et nii palju siis numbritest või suurusjärgust. Ja ma olen täiesti kindel, et kogu seda inimeste arvu ei ole vaja esimesel päeval ja kõiki neid kompetentse ei ole vaja esimesel päeval. Meie puhul on ju ilmselgelt esimese sammuna vaja hoolitseda selle eest, et seaduslik ruum on korraldatud ja organiseeritud enne, kui regulaator täpselt samamoodi nagu tuumajaamgi hakkab endale tööle võtma pädevaid analüütikuid, kogenud insenere ja nii edasi, kes siis enda poolt hakkavad vaatama täpselt samadele küsimustele otsa, mis operaator, ehk siis kas see, mida tehakse, on turvaline, kas kultuur on õige, kas tingimused on õiged selleks, et luua turvaline käidusüsteem ja nii edasi. Et mõnes mõttes regulaator vajab, ütleme, rohkem juriidilist pädevust, aga ka väga tugevat sellist analüütilist inseneri keha, mis vaatab otsa samadele küsimustele, aga esindab teist huvigruppi. Aitäh!
Ja kuna meil hakkab siin vaikselt aeg otsa lõppema, siis ma küsiks teilt kõigilt ühe viimase mõtte kaasa ja annaks teile ühe küsimuse ka, mille pealt see mõte siis võib-olla sõnastada. Et mis te arvate, mis on kõige suurem väljakutse või võimalus seoses kompetentsiga üldse Eestis? Kust otsast te soovite peale hakata? Ma ütleks, et see jaam ise on väga suur võimalus kompetentsina. Ma tahaks tuua ühe väikese paralleeli. 2 aastat tagasi sai Eesti Euroopa Tuumauuringute assotsieeritud liikmeks. Et see ei ole täisliikmelisus. Ja praegusel hetkel vaadatakse täisliikmelisuse poole, mis võib nagu päris kiiresti teoks saada. Ja miks see nii kiiresti juhtunud on? See vastus on Eesti ettevõtted, kes on olnud äärmiselt edukad CERN-i projektide hangetel osalemises, CERN-ile tehnoloogia pakkumises ja nad on suutnud nii-öelda mitte tuumajaama tehnoloogiat pakkuda, sellepärast et CERN ei ole tuumajaam, aga nii-öelda tuumarakendustes kasutatavat tehnoloogiat pakkuda. Ja see piir, kuhu Eesti on välja jõudnud, on see, et Eesti liikmemaks CERNis on umbes 1 000 000 eurot aastas. Eesti ettevõtted toovad selle raha praegu tagasi, nad rohkem ei saa tuua, sellepärast et reeglid panevad piiri ette. Nii et see fakt, et me näeme, et me tahame ehitada seda jaama, siis tegelikkuses on meie ettevõtted, meie majandus tõestab aktiivselt, et nad ootavad seda väljakutset, et nad on seda valmis vastu võtma. Ja et selle paneeli käigus me keskendusime sellele, mis on hariduses vaja teha, et me saaks ehitada jaama, aga et võimalusena võibki välja tuua selle, kui me ehitame jaama, mida see annab meie akadeemiale. Et see on kindlasti väga suur uus sektor, mis ka ülikoolides ja uurimisasutustes tõuseb väga kõrgele tasemele ja see ei ole kindlasti väiksem saavutus kui tuumajaamast elektri tootmine. Ma tahaks täiesti meelevaldselt ühendada sama punkti, nii väljakutse kui võimalus, sellepärast et väga sageli küsitakse just see küsimus, kust me võtame need inimesed, kust me võtame need kompetentsid, kas seest või väljast, kust need inimesed tulevad. Okei, tõesti, väljakutse. See ei ole probleem, või see ei ole küsimus, mida lahendada ühe aastaga. See, miks see on võimalus, ja seda teavad nii mu endised kolleegid, kellest nii mõnigi pühkis tegelikult endagi kodumaa mulla jalgadelt selleks, et võtta jällegi terve oma pere kaasa puhtalt ühel eesmärgil, et minna ehitada uus tuumajaam kuskile mujale. See on kõige lihtsam argument ja kõige tugevam argument tegelikult, kuidas tuua pädevust Eestisse, kelle juured ei ole siin, aga ei ole tugevamat argumenti kui, et hei, kas sa tahad tulla meile tööle, me ehitame uue tuumajaama. See huviliste arv, pädevate huviliste arv, kes selle peale käed just püsti tõstavad, on tegelikult ootamatult suur ja see, et me oleme väike või see, et me oleme kaugel või see, et ja mis iganes muud argumendid tegelikult seda entusiasmi alla ei too. Ehitame uue tuumajaama saab selleks magnetiks, mis tõmbab pädevust. Ja et seda võimalust realiseerida, siis tuleb meil väga kriitiliselt ilmselt üle vaadata üks oluline faktor, mis on see, et mis saab olema meie töökeel. Sest kuigi me tahame ju, ilmselgelt tahame teha Eesti asju eesti keeles, siis praktiliselt selleks, et realiseerida kõiki oma võimalusi, tuleb võib-olla kaaluda rahvusvahelisemat lähenemist. Aitäh! Ja aitäh teile siin paneelis täna osalemast. Mina võtsin siit väga palju huvitavaid mõtteid kaasa ja ma loodan, et ka kuulajad ja ma väga loodan, et selle paneeliga vähemalt üks tudeng sai inspiratsiooni tulla tuumavaldkonda ja proovida seda, mida meie teeme ja näha ka seda sädet selles valdkonnas, mida näeme meie. Aitäh teile ja ma loodan, et teil oli huvitav kuulamine.
kõikidele panelistidele, hästi huvitav arutelu oli. Ja nagu selgus, siis meil ei ole vaja tervet tuumafüüsikute armeed selle jaoks, et ühte tuumajaama opereerida. Ja nagu me ka kuulsime, siis jätkub ka huvilisi, et luua see tuumafüüsikute armee. Aga järgmisena anname teile lühikese ülevaate, mis toimub mujal maailmas ja räägime siis väike tuumareaktorite arendusprojektidest Kanadas, Poolas ja Ukrainas. Ja esimesena annab meile siis ülevaate Kanadas toimuvast Ontario Power Generationi uute tuumaprojektide asepresident Gary Rose. Gary, can you hear us? Hello, Gary. Good. Hello, good morning, everyone. Or good Gary, afternoon, we don't everyone. hear you. Okay, can you hear me now? We don't hear you. Can you? Can you hear me yet? We have some technical problems, so 1 minute. Okay. Can you try say something again? Good morning, good afternoon, everyone. Sorry? No, we don't Good hear you. afternoon. Good afternoon. Good afternoon. Yeah, say one more again. Good afternoon. Yes, we hear you now, Gary. Thank you. Perfect. And are you projecting my slides? Hello? Yes, we hear you, Gary, but the slides freeze. Okay. Yeah, now it's moving. Okay, very, very good. It looks like you can hear me, and I can move the slide. So maybe I'll jump right in the presentation. I do hear a significant amount of feedback. Okay, let me jump in. Good afternoon. I am Gary Rose, Vice President of New Nuclear Growth at Ontario Power Generation. Little bit of an overview of Ontario Power Generation. We are the largest power generator in Ontario, Canada. We have 100+ years of operating experience, including nuclear reactors at the Pickering site for over 50 years, Darlington site for over 30 years. So large amount of experience. In Ontario, we have 18 nuclear plants, including 8 that are operated by power, and it represents about 60% of the power consumed by the residents of Ontario on a day-to-day basis. So 12.5 gigawatts of installed capacity. As we transition to a decarbonized environment in Ontario, we are lucky to have a great starting point. We closed all of our coal plants a number of years ago and
So our energy grid is over 93% clean. Clean energy. We have some natural gas for dispatchable peak power requirements, but all nuclear, hydroelectric, base load, and of course that is clean energy. As we think about achieving net zero by 2050, our system operator is forecast at least 2 times the amount of energy needed in the province, including a significant increase of nuclear in the neighborhood of 18 additional gigawatts. So 12.5 now to over 30 by 2050, 30 gigawatts of energy. So we, like many other jurisdictions, are embarking on a new nuclear goods program. We've often get asked the question, why nuclear? Our response, quite frankly, is why not nuclear? Nuclear is helping us achieve our climate change goals. It's the new technologies that we're talking about have advancements in safety. They are needed to meet our long-term growth in electricity demand. And of course, it provides energy security. Even in Canada, as Ontario's generation needs increase, our neighboring provinces and our neighboring states in the United States, their energy demand increases. Our goal is to be self-sufficient and have enough generating capacity in Ontario to meet the needs of the citizens of Ontario. I've lost the ability to advance the slides. I'm not sure if you're tech. Oh, there we go. Perfect. So let me shift to the technology that we are focusing in on here in Ontario. As we think about the 18 gigawatts, we have been working on an SMR program. We have an SMR roadmap in Canada that was issued a few years ago, and Ontario Power Generation is leading the way in the deployment of SMRs. In December 2021, we selected the GE Hitashi's BWRX 300 to be deployed at our Darlington nuclear site, the same site that currently houses 3,600 megawatts of CANDU technology. We began our site preparation activities in October last year, and we also in October last year submitted a license to construct that site to the Canadian Nuclear Safety Commission. And I should also let you know that this site, we have to apply for a site preparation license. That site preparation license was applied for about 10 years ago with the goal of deploying nuclear at that site. And due to economic and energy needs at the time, the building of a nuclear site was deferred. So the fact that we had a site preparation license, which we maintained, it gave us an advanced start on their ability to deploy technology at the Darlington location. So that's to the second point. It's the only site in Canada licensed for new nuclear, built with an accepted environmental assessment. Just 2 weeks ago, we announced our project partners. We are entering into an integrated project delivery model where each of OPG, who will be the overall licensee, owner, and integrator of the project team, GE Hitachi, which is the designer, the original equipment manufacturer of the BWRX technology, S&C Lavalin, who is an engineering firm, will do the architectural and engineering work for this project, and Aecon, who another Canadian firm, will be the constructor. So these 4 key partners, and there will be some subsidiaries or subcontractors to these partners. These 4 partners will work together in an integrated project delivery model with a common set of goals and objectives, with the goal of achieving and deploying this reactor, the first reactor that we're going to build at Darlington this decade. I'll talk to that in a couple more slides. You can advance to the next slide. Thank you.
I'll just do a quick touch on here. This is an overview of the BWRX 300 technology. It's a 60-year life technology, 300 megawatt unit, light water, boiling water reactor, Gen 3 plus design. But the size of this fits in a approximately the size of a football field. What's key, and the key message that we tell folks in our decision to select the BWRX is that the X stands for 10th generation reactor. This reactor is a smaller, simplified version of a reactor that's already operating globally. It uses the same fuel, so the fuel is qualified in use in many boiling water reactors globally, and certainly in the United States. So there's lots of history of good performance of this technology. So we felt as we moved forward and selected this technology that we're selecting a technology that had minimal risk compared to some of the other options available to us. The next slide, please. And so we are deploying our first reactor at our Darlington site. As you can see in the picture to the left, the bottom of the screen, you'll see the existing Darlington nuclear plant in the picture, and then a location of the first BWRX reactor. We will install that first reactor this decade, but we have plans to build 3 more reactors on this site by the middle of 2035. And of course, in Canada, Saskatchewan, a neighboring, another province in Canada, is also deploying the BWRX technology with their first unit by 2035 and up to 3 more in the following 10 years. So in Canada, there is planning for up to 8 BWRX units with the potential for many more as we start to build out our overall grid and meet that 18,000 gigawatts of new needed power. You can advance to the next slide. And a little bit about our timeline. So I talked a little bit about the history of our site preparation renewal in 2021, our selection of the technology. In 2022, we started the site preparation activities. We submitted that license to construct application to our Canadian Nuclear Safety Commission, our regulator. We expect that by the end of 2024, we will have the license to construct issued. And in parallel to that, all of the detailed engineering work, the planning work, et cetera, that is required to be ready to start construction will also be done. At the end of 2024, we will have achieved the license to construct from the CNSC. We will have completed all of our planning and engineering. We will have updated our estimate to a Class 3 estimate, and we'll request approval from our board to start construction in early 2025, with an expectation that we'll complete construction in 2028 of the first unit and be operating in 2029. And as I said, 3 more units by the mid-30s. Next slide, please. So in 2023, our focus is on site preparation. Introduction, as we announced a couple weeks ago, of our integrated project delivery model. So that team will now start to work together and develop organizational structures, processes, et cetera, on how a new team coming together will work together on this project. We continue with the public engagement on the license to construct application. We have held a number of public sessions already. Our regulator has also held public sessions. So we continue to engage with the community. And what we are getting is increasing support for nuclear in Canada. We'll continue to collaborate with GE Hitachi on the design, engineering, planning, and licensing, and get ready for that to commence construction in 2025 of the core nuclear unit itself. Next slide, please. And just to wrap up, our goal is to deliver a world-class SMR. We say together because OPG is leading the world in the deployment of this SMR BWRX technology. But we've certainly been working with Fermi for quite some time now, and see us with our subsidiary Laurentis Energy Partners as a partner in your work in deploying your nuclear technology. And we look forward to the ongoing relationship and to
help Estonia to be able to transfer the lessons learned that we get from the deployment of our project, and to help Estonia and other nations, for that matter, establish a new nuclear program in their jurisdiction. So our goal is to be a catalyst for SMR growth in other jurisdictions and help the world achieve its climate change goals. A very ambitious goal, but one that is actually quite achievable based on the program that we've already started and will continue to work on over the years to come. Thank you very much. Apologies for the early technical issues there, but that is my presentation. Thank you, Gary, for the overview. Ja nüüd räägime sellest, mis on toimumas Poolas, ning meile annab ülevaate Orleni Synthos Green Energy vanemnõunik Wacław Kudowski. Wacław, dzień dobry. Dzień dobry, Wacław. Do you hear us? Sorry, we don't hear you. Moment. Wacław, we think you are muted, so maybe you can unmute. Not muted here. Oh, now we hear you. Now it's okay? Yes, perfect. Okay. Thank you. So I have to mute my mic in order you can hear me. Okay. So thank you very much for the invitation. I was listening with a great pleasure the panel discussion, but also presentation of OPG, so I can gladly skip some slides. But before all, I would say congratulations of the good choice you announced here. We have a lot of synergy now and a lot of convergence, so I'm pretty sure we will work together much more than before. I'm also very happy to be here at this place 4 years after your conference in 2019. And I'm also very glad to see some of the former students of KTH. Hello, Maria, Matti, Henry. So, you know, part of your core staff has been actually educated at KTH in Stockholm, and they are back in your place. And look at me. For 40 years, I was working in Sweden, 20 years as a professor, and now I am back in Poland in the eye of cyclone, building up the nuclear strategy for Poland. So that's very interesting development. So don't worry, people will come back when the time comes. I will tell about the SMR deployment strategy, but this is not the only strategy we have in Poland. You might finish, I will talk about Orlen Synthos Green Energy plans, but you might heard about, you know, any other companies. Poland became part of, I would say, the fishing grounds for many different SMR concepts, but definitely program of Orlen Synthos Green Energy is the most mature and most realistic. Next slide, please. Well, a few words about Orlen Synthos Green Energy. This is actually the joint venture between the PKN Orlen, which is one of the largest multi-energy concerns in Central Europe. I will give you some numbers after that. And then Synthos Green Energy, which is actually kind of the daughter company of the big Synthos group. I will give you also some details on these mother companies in next slides. But the mission for this company or joint venture, OSGE, is actually to deploy a fleet of BWRX 300 in Poland. So PKN Orlen, as you see, is the largest company in the Central and East European region.
It has, sales revenue 90 billion. It is counted as, if I remember, as 150 place in the biggest company worldwide, and it has about $30 billion of capex for 2030 for energy transformation into the multi-utility powerhouse. I mean, the goal is very easy. Everybody wants to have green products. People want to drive the electrical or hydrogen cars on green tires with green components. And of course, Orlen wants to be not only the intelligent customer, but also intelligent producer of the green products. Please, the next slide. Well, Synthos Green Energy, as I say, this is a daughter company, is a key element of the Poland's largest private-owned industrial group. Synthos mother company is #1 European producer of the expandable polystyrene, #1 synthetic rubber producer. As far as I remember, 75% of the cars are actually driving on the tires which are built from the Synthos products. Then it has also a lot of businesses in the bathroom industry, in the timber industry, Sersanit, Barlinek, and also having, as you can see on the right-hand side, a lot of smaller activities, also some outlets, some shops, and even some restaurants in the portfolio. And again, Synthos would like to offer in a very near future the products with the green certificate. So Synthos want to promote the deployment on the emission-free energy generation solution, but also it wants to be a consumer, a customer to this. Okay, please, the next slide. Well, actually in October 2019, few months after your conference, it happened something which is actually considered to be a game changer. Namely, the owner of big Synthos company, Mr. Solovov, and John Ball signed the first agreement between a private company in Europe and the nuclear vendor, saying, hello, why nuclear energy is only the monopoly of the states? We want to be a part of that. And after some analysis, they realized that actually SMRs opened this option. 2019, remember, still before all this political turmoil, and then everything went very smoothly. There was a contract for the 10 pressure vessels signed in 2021. PK Orlen actually joined the Synthos efforts, and in July 2022, actually the company applied for so-called general opinion about the BWRX technology to the state atomic agency, as we call it. This is something which you can compare to the Canadian vendor design review. This is the first information to the regulator. Hello, we would like to deploy this technology. Do you see any initial problems in that? And in a very few weeks, PAA will actually make the statement concerning, or made its opinion, this general opinion. And then general opinion will be followed by the regular licensing process. So this is a pre-licensing process. Parallel to that, also NewScale did the same step in Poland. Okay, next slide, please. But from that time, in many countries, private companies got engaged also to the strategy of building nuclear, saying this is not necessarily the monopoly of the state. It can be a very good complement, and also to speed up radically the deployment of the nuclear. So our effort is to accelerate SMR deployment in Poland and in Europe. So we don't want to be present only on the Polish market. We would like also to share our experiences, to share maybe our supply chain in the future with the neighboring country in the Central Europe. So what is very important
it's this early engagement with the regulator. We have also early engagement with the decision maker, with the lawmakers, with our parliament, how to make, we are promoting the graded approach for changing of the licensing path. So there is a lot of really constructive discussion between many stakeholders, and we take the licensing problems extremely seriously. After technology, this is the most important process which can either speed up or actually slow down the deployment strategy. Next slide, please. Well, why nuclear? We don't have such a nice situation like Canada with the very broad diversity of the energy sources. Poland is very heavily coal dependent, and actually in the strategy last few years, the option of actually eliminating coal was the gas, because of the political reason and on the turmoil on the market. Of course, the gas is not an option today, and we need to replace coal for the power generation, but equally well for the district heating and also for the industrial heat. Please, the next slide. So, and the students ask me very frequently, Václav, tell us, what is the best SMR? And my answer is very easy. The best SMR is the one which fits the best to the customer needs and has sufficient technology development level. And here you can see that the mid-sized coal units dominate the Polish energy system. Between 100 and 300 megawatt units, we have majority of the generating, plus the very small one between the 50 and 100. So BWRX fits perfectly to these mid rows from 100 to about 300 megawatt electric. So the answer, it comes, of course, very natural. The size of BWRX is very well fitting to the Polish existing energy system, which be very much easier to replace them. The whole grid is actually designed like that. And 200 plus smaller, mostly coal units to be replaced in the coming decades with the total capacity of 44 gigawatts. So it is not only environmental and emission concern. Most of these units are very old. They must be replaced in the coming 20 years. And as we say, this total gap of the replacing or total needs will be about 44 gigawatt electric. Please, the next slide. Well, large-scale power decommissioning in energy system, as I mentioned, this is even the optimistic scenario. Maybe the reality, including some unexpected aging effect, maybe will speed up even this replacement. So we have in coming 3 years about 1.2 gigawatt to replace, next 5 years 5 gigawatt, next 5 years after about 9 gigawatt, and finally by the year 2040, between 36 and 40, we need another 5 gigawatts, only because of the aging problem. And now if we put on that the environmental constraint and the cost for the emissions, you will see the whole business. We need very badly, very rapid replacement. On the right-hand side, you can see the map of the existing units and their power and the needs for the replacement. So Poland is facing really extremely difficult challenge. Next slide, please. So here you have the graph showing actually the expected power demand. It will increase, that we know, and the gap between the units which have to be taken out of the operation. And we can see also here that the large nuclear program will be not sufficient to cover that. With the very ambitious even plans for the large, we will have maximum 9 gigawatt
gigawatt electric in the coming 15 years. So we need to find a solution for more than 14 missing gigawatt. Otherwise, there will be a real energy crisis. And here on the right-hand side down, you can see our thought strategy of deployment of the BWRX, actually tackling the problem of this supply and demand gap. Next slide, please. And if we look at the district heating, the situation is even more serious, but also more optimistic. Poland has a very well-built 16 million people are connecting to the heating grid. And 51% of the units which are now in operation are above 100 megawatt. And we have 55,200 megawatt thermal installed capacity. And the annual production of the heat which we need is about 79 terawatt hour. Gas, of many reasons, is not option anymore. I will remind you that in the European strategy, the gas will be not funded anymore and not invested in after year 2035. So gas is not an option, not only because of the political reason, but it's also because of the environmental reason. You have also here on the right-hand side, you know how many hard coal heating units we have. The green one is power, the blue one is the heat generation. We have lignite, brown coal, the gas, biomass, and we are ready with our deployment strategy actually too. So for SMR, and this is the huge advantage of SMR, we have a clear strategy, no single watt wasted. We want to have smaller reactor closer to the local communities to be able to exploit the possibilities for heating. So no putting the heat to the air or to the water, but rather to the heating system of the local communities. Please, next slide. Well, I will skip, of course, BWRX 300 technology. For being consistent, I put the technology review. You heard that from OPG already. We did really a very, very serious analysis. And as I showed you on the former slide, the size of this reactor and its construction, its actually reduction of the cost is fitting perfectly to the Polish needs. And not saying that coming from Sweden, I am the big fan of the BWRs, and I know also that many operators really prefer BWRs as they are compared to the PWR, but that's an operator perspective. So we understand there is about 80 years experiences, as we remember, 67 reactors working worldwide out of 91 BWRs, if I remember well. So you heard about that. You made the same choice. Congratulations. So let's skip the next slide. Also, you probably heard about the technology. We also, analyzed the development of the passive and active systems and it also fits very well with what I was teaching my students for many years, that the problem with the nuclear, or the big sins or signs with the nuclear, was the first, that the economies were pushing reactors to the higher and higher power, creating a lot of technological problem and a lot of source risk problems, and then also that people were neglecting possibility of different reason of use the damp heat, as we call waste heat, which was a totally stupid decision done in the 50s and 60s. And we also like very much the modularity and guarantee from BWR, from the GE Hitachi, that the construction will not last more than about 24 to 36 weeks, so from 2 to 3 years. Next slide, please. Well, we follow also what is happening in the world. So you heard about the Ontario Power Generation. We are also in daily cooperation with OPG. We are also in contacts with the Tennessee Valley Authority. So we are following. So we are confident that
being not first of the kind, but being the next of the kind, we can keep the schedule and promises which we are giving to our investors. And the first reactor in Poland will be constructed before year 2030. I can sign this document. So we are in daily contact with both of those authorities, following also their choices and their also choices for the project organization. We know that the project organization is the first step either to success or to failure. So we are following very, very cautiously, decisions which are made how to actually organize that project. Please, next slide. We started site selection process, so we are very serious. So we are analyzing potential site. We are doing this kind of the elimination choices. So we do the siting criteria and then the preliminary evaluation process. So please, the next slide, you will see how we do that. So we have 3 categories: safety, environmental, and economic criteria. And these first criteria are just to pre-select the most suitable sites. Water supply is very important, and of course, seismology and technology. So we involve Polish institutions which are well trained in making this assessment, and this first assessment is done for all potential siting for BWRs. Please, the next slide. And that is how we will proceed. The first phase is completed, as you see: establishment of the siting criteria, internal pre-screening. Then in progress, we have external pre-screening by the companies who are working with us and institutions. Then we have plan of the investigation. The next steps, we will start already this year, will be detailed investigation of the selected sites, then the preparation of site evaluation and report, and preparation for environmental impact report. And after that, we will submit our application to the state atomic agency, to our regulator. Then we will get application for site permit, and after receiving the site permit, we are trying also to do as many things as possible in parallel, and also involving all the modern databases, with seismology, with the satellite observation. So we think that a lot of processes which in the past took very long time, we can shorten them. Okay, please, the next slide. Well, and we have European ambition. As you see, this is the countries which in our compass with which we will cooperate in the future. I think we can get a lot of synergy, and we can do actually this European well distributed and well established supply chain. So we are very happy welcoming Estonia on board. Next slide, please. And we are also following what is happening also with the program in US. As you know, in Sharm el-Sheikh, President Biden declared this coal to nuclear program, in which US will engage itself, on the preliminary stages. And of course, being, heavily coal dependent, for us, this program is just kind of the compass. We also appreciate very much their assessment that, retrofitting, exchanging the coal-fired power plant with the nuclear can save about up to 35% of the cost compared to the greenfield. Please, the next slide, the last one. So, synergy with US, nuclear reactors can replace 80% of coal-fired units, as the report and study from September 2022 says. And you can see also that the construction saving
can go up to the 35%. So we are extremely happy that we are actually that this program was announced, because we are exactly in the process of coal to nuclear transformation. So I hope we will keep our promises concerning the speed, the dates, and we are very happy that BWRX becomes also the choice of other companies. And saying that before I finish, as I'm saying, this is not an SMR program in Poland. This is SMR program of Orlen Synthos Green Energy in Poland. There is also research reactor HTGR to be built at NCBJ in Otwock, and there are other stakeholders who are also trying to get into the nuclear with the different technologies. But we are most advanced, and we think we are the one doing the right choices. Thank you very much. Thank you, Václav. Järgmisena annab meile ülevaate sellest, mis toimub Ukrainas, Ecooptima energiaosakonna juhataja Jüri Fedak. Hello, Jüri. Can you hear us? You have to try mute your mic. Hello. Hello. Yeah. Do you hear us? Yes. Okay, we can start. Thank you. First of all, we want to say thank you for our all international partners of Ukraine for supporting us in such a hard time of Ukraine, for all provided support. Special thanks to Estonia. Ecooptima, okay, let me introduce myself and my colleagues. My name is Yuri Fedak. I'm the head of energy department of Ecooptima. Here with me today, Maria, he is our ecology engineer. Also we have Dmitry, he is director of Teplo Electro Project Company. And Taras, he is the deputy director of development. Ecooptima is the largest group of company in Western Ukraine, which is developed and implement of renewable energy sources. We are the first private-owned company in Ukraine that received a loan from European Bank Reconstruction and Development, and built the first wind farm in Western Ukraine. During the company's work, a number of projects in the field of energy were implemented. At the same time, new investment projects, in particular small hydropower and biofuels, are constantly being developed with existing object. Total capacity of our all plants now more than 200 megawatts. Due to the aggression of Russian Federation, a large part of the energy infrastructure was damaged, such as high voltage electrical networks, substation, central substation, thermal power plants, and other. As a result of all this, Ukraine now imports electricity, but before the war started, we exported. Independence, including energy independence, it is important for us as well as for Estonia. We are currently considering the possibility of replacing the existing coal power plants with the new small module reactors. The biggest one, coal power plant, like Burstin and Dobrotwir in Western Ukraine,
It is a coal-fired power plant located in Western Ukraine, have a total capacity of 3 gigawatt. The implementation of this type of project requires a powerful team of engineers and international partners. So in previous year, Eco-Optima signed a memorandum of understanding with Fermi Energia and UGV from the Czech Republic. Also, one of the company, Teplo Elektroprojekt, which has experience in design and project development of nuclear power plants, become part of our group of company. Now I will give an opportunity to Olena to tell more about their experience in the nuclear power plant. Yeah, next slide. Good afternoon. I'm the head of the quality management department of our engineering company, Teplo Elektroprojekt. Let me please tell a little about of our company. Engineering company Teplo Elektroprojekt is a part of the group of companies of Eco-Optima since 2022. Our company looks forward to take part in the designing of SMR for Ukraine. That is totally new for us as well as for others. Our company itself has a very long and rich history and was established on the base of the team of leading specialists from the GSC TEP Institute, which has been founded in 1945 as the All-Union Scientific Research and Design Institute in the energy field. Main experts of our company are skilled engineers, former employees of the above-mentioned institute, after whose projects were built many thermal power plants and combined heat and power plants that successfully still operate in Azerbaijan, Kazakhstan, India, Moldova, Ukraine, Belarus, and other countries, as well as our specialists at the time designed the certain buildings and facilities of nuclear power projects, Kozloduy in Bulgaria, Temelin in Czech Republic, and others. Dobrotvir thermal power plant and Bushtin thermal power plant in Ukraine, which have been just mentioned by Yuri, also were designed by our specialists in the middle of the 20th century. Beginning from the year of 2000, our company provides engineering of certain systems and structures for the following objects: Kudan-Kulam NPP in India, Akkuyu NPP in Turkey, Belyone NPP in Bulgaria, and others. Also, renovation and reconstruction of certain systems and structures in Bushtin, Dobrotvir, Ladizhin TPP, and Lviv TPP-2 in Ukraine. Our company specialized in comprehensive engineering of new power projects and reconstructions of running ones of all type and power capacities, well as certain systems and structures as facilities of nuclear power projects which refer to the components of normal operation and have no impact on the NPP safety. Our company has the certificated quality management system, certificated by the certification body SIC, the head office SIC Global Incorporation in Ontario, Canada. The last audit of the quality management system was conducted in May of 2022. The certificate was obtained confirming that the firm's quality management system complies with the requirements of the updated version of ISO
international standards, which is valid until May of 2025. At the present, the TAP staff is about 100 engineers of different specialities. At the present, our company works on reconstruction of the Ukraine energy objects that have been damaged as a result of military actions. So it's the main. Okay, next slide. I will tell some of the history, what is happening in the previous year in energy sector of Ukraine. First, on March 16, 2022, one of the key events of Ukrainian energy took place. The national energy system merged with the European network of transmission system operators for electricity in SOE. As a part of preparation for integration with SOE, the Ukrainian power system, which has been connected to the power system of Russia and Belarus since the time of the USSR, went into planned isolated mode of operation on February 24 in 2022. So a few hours before the war started. During 21 days of isolated work, the Ukrainian energy system proved its reliability and stability to our European partners. This paved the way for its marriage with ENSOE on 16 March 2022, a year ahead of schedule. On June 30, the first export of electricity from Ukraine to Europe after synchronization began. According to the results of the ENSOE monthly assessment of the impact of European energy system, export volumes gradually increased. But as I said before, now we imported electricity. Since July 30, exports have already increased by 2.5 times from the initial level. Ukrainian electricity was supplied to Romania and Slovakia, like 125 megawatts to each. Ukrainian also exported to our Poland colleague more than 200 megawatts. Another 200 megawatts was exported from Ukraine to Moldova. Synchronization with ENSOE strengthens the energy security of Ukraine and the entire region. Ukrainian electricity helped Europe get rid of dependence on Russian energy sources by reducing the use of gas in the production of electricity. The next step after the technical synchronization of the Ukrainian energy system with the European one, it is integration of our energy market. Ukraine and the EU are working fruitfully in this direction, in particular in the previous year. During the presidents of Ukraine in the energy community, the relevant regulation and roadmap were approved. We also expect an increase in the cost of electricity in Ukraine. You can see on the map that the price of electricity in other countries much more expensive than in Ukraine. In Ukraine, it's something like 100 euro per megawatt hour. So therefore, we see a great potential in such project in Western Ukraine, like in the small modular reactor, which given that we have existing law in the area of nuclear energy and regulation. I want to
give an opportunity to tell more about our ecology strategy with implementation of SMR in Ukraine to Maria. Yeah. Thank you, Yura. Good afternoon, dear participants. I want to present you our energy strategy and the role of nuclear energy. Next slide. Yeah. Next slide, please. In ensuring the decarbonization of the energy industry. In August 2017, the Cabinet of Ministers approved the energy strategy of Ukraine until 2035. In the strategy, nuclear energy, hydropower, wind energy, and other renewable energy sources producing the lowest amount of greenhouse gas emissions will have an important role in the achievement of the foresight task. Sustainable positions of Ukraine in relation to expediency of using nuclear power will, among others, contribute to solving the problem of energy sector decarbonization. Ukraine considers nuclear power one of the most economically effective low-carbon source of energy, and now current level of pollutant emission in Ukraine is on average 80 times than envisaged by the European Union standards, depending on the type of such emission. Ukrainian Energy Ministry in the statement said the bombing left their great majority of consumers without power after Russia aggressor. Lack of electricity also impact healthcare, education, and livelihoods of Ukrainian civilians. Understandable, civilians will resort to alternative forms of fuel, including unstable coping strategies by using more indoor heating from fuel or wood burning that is exposing them to more indoor air pollution. While on this long-term contribution to deforestation of protected areas. Apart from the humanitarian impacts, there are also serious environmental risks for targeting energy infrastructure, ranging from severe risk to a nuclear meltdown at the Zaporizhzhia nuclear power plant, as its power supplying were damaged, to release of hazardous substances at bombed facilities, localized water, soil, and air pollution, and food flooding of coal miners as water pumping is halted. Thank you. So, good afternoon, everybody. There you can see our block diagram of our task. There are very many tasks to be solved, and we understand that all the tasks in each cells are very important. Discussion, public discussion, work with government, preparation for the design. But we understand that we have an experience of design of the nuclear power plants. So our tasks in the technical part are general design services, technology solution, architectural and construction solution, electrical solutions, automation and telemechanic, heating and ventilation of the reactor building and auxiliary buildings on the plant, water supply and sewerage, and very many other points which have to be solved. Our tasks, we understand, we want to be the part of this design, and this is the road we have to overcome. So thank you for our support, and thank you for supporting Ukraine. Okay, next slide, please. I tell more about the project of SMR. Because this is the main aim of our company now, to implement SMR in Western Ukraine to 2035.
In this year and previous year, the Eco-Optima group of company working with the feasibility study for the construction of small modular reactor with a capacity of 300 megawatts in Western Ukraine. At this stage, we have 3 potential sites which we are selected. After researching various technology and discussing with the partners, the BRX 300 GE Hitachi, manufactured by American-Japanese concern General Electric Hitachi, was chosen because we think that he has the best indicators of safety, easy of maintenance, maneuverability, and many other indicators. So in the map you can see the 3 potential sites where we can locate the small module reactor. It is near the city of the Stry and near the Sokal. So we are working with our partner from Estonia, Fermi Energia. So we want to say thank you to our colleagues for the cooperation and opportunity to be here. We hope that in the near future we jointly build such reactors and we will do everything for this. Thank you. Next slide. Yeah. Thank you, Yuri, and the whole Eco-Optima team. All the best to you. Thank you. Järgmiseks tuleb aga lavale meie koostööpartner Hollandist rääkima sealsetest tuumaenergia arendusplaanidest. Ettevõtte Water and Energy Solutions tegevjuht Aldrik Haier. Aldrik, please. So you're not sleeping yet, a long day. I want to tell you something about a couple of initiatives that we have. And first of all, I want to tell you about my hobby. This is my hobby, factories. And I made a company out of my hobby. I founded Water and Energy Solutions. And together with the University of Groningen, which is a university in the Netherlands, we have developed a new methodology, in essence, to find new optimization potential in complex situations. And because I have a background in chemical engineering and finance, I look at these complex situations. So we have 2 offices in the Netherlands. About 50% of our revenue comes from the Netherlands and the rest comes from all over the world. And we look at factories, but for me a factory is like a cookie factory, but also an oil refinery. We work for oil and gas fields, we work for grid operators, and we work for power plants. And because I'm a chemical engineer, my whole world is the same. It's an arrow, it's a block with a functionality and an arrow. And you have mass, you have energy, substance, and that's it, right? My world is really simple. And because my world is really simple, next slide please, I look at things in a really simplistic way. So here you see a block, it's a production process, but here you can also put your house, right? Next slide please. What do we need? We need heat and we need electricity. And from heat, if you burn stuff or use another source, you can make electricity. And if you have electricity, you can make heat. We know this. So now there's a challenge. We call this the energy transition, but in essence, it's not so much the energy transition, it's a carbon transition, right? We still need energy, but we don't want the carbon in the air. Not too much anyway. So let's go to the next slide. We have some options. And these are the options that we have. And I invite you all to look at this picture, steal it from me, because these are the only options we have. Maybe there are some policymakers over here that use the word innovation a lot. Really nice. Go and innovate. I don't know what that is, but go and do it, right? These are the options. So if we look at my country, the Netherlands, you know, we have geothermal. More and more people are heating their house with a heat pump using heat from the earth.
We have biomass, and you see some arrows that, the dotted arrow goes to the top. We also use biomass as a raw material, so not just energy, also a raw material, and we make converted fuels out of it. So maybe that's natural gas, right? Or some oil or whatever. We do that. We currently have a lot of fossil fuels. Well, nice. However, there's some carbon going up in the air, and we don't want that anymore. So then we have a nuclear option, which has been talked about today quite a lot. We have hydropower. Well, I don't know who of you have been to the Netherlands, quite flat. So we have a lot of hydropower, but it comes through a cable running from Norway to the Netherlands, right? And not in the Netherlands. And then we have solar and wind. And well, next to optimizing factories, we also do quite a lot of work for our government, looking at strategies for decarbonization. And a couple of years ago, I was confronted, no, I was not confronted. I saw a report from our national grid operators saying that the energy transition cannot be done without hydrogen. And then I thought, that's interesting. How did they come to that conclusion? So I clicked on the report and I read the report. And what I saw is that they said in 2050, we in the European Union will only have solar and wind. And of course, if that's your assumption, you need storage. And then you need hydrogen, right? And for the people who think you cannot do that, you can. It takes a lot of time. It's really inefficient, so it costs a lot of money, but you can. If you ask my wife, I do also a lot of inefficient stuff, right? You can do that. However, you can also look at other options, and these are the options that we have. And whenever, because of your opinion, you exclude one of these options, you need to do more of the rest. And the more you exclude, because you think of something in a bad way, maybe, the more difficult it's going to get, right? So a couple of years ago, I thought, well, why is nobody in the Netherlands looking at nuclear? Because we're shutting down plants, right? Why is nobody looking at it? Because if you look at the facts, it's quite interesting. And then I started talking to people, and then I understood why nobody was looking into nuclear. Because only asking about nuclear, I was looked at like, we're not going to talk about nuclear. It's a public perception. However, we started building a lot of wind farms. We started electrifying cars, electrifying houses, electrifying industry. And we started having some, not problems, maybe challenges, but now we have problems. Because we cannot transport all the electricity through our grid. And not only that, we need to build our grid, and we don't have a shortage of money, we have a shortage of people. It's not feasible to do this. And even at my customers, for water and energy solutions, all over the world, you see more and more shortages of people running the factories. And now here we have a lot of people from the nuclear industry supplying energy maybe to factories and to the built environment and to mobility and so on. However, you need to see the challenge that also these people, they're trying to find new workers, but they're having a more difficult time, right? So we need a simple solution, a solution in which we can use a limited amount of people with a great amount of output. And for energy, of course, that's nuclear. So next slide, please. So I started looking at nuclear, and well, you can read a lot of reports, good ones, bad ones, right? Saying nuclear is great, saying nuclear is wrong. But in essence, we've been doing this a long time, and we know it works. And we also know from the models it's better with than without. We know this. If you do the calculations, also back of an envelope in the evening after a couple of beers, right? This is going to get cheaper if you do nuclear, right? And we also know that we need carbon-free dispatchable power in some way, right? And then it becomes a challenge because now we need dispatchable power, but how many hours per year do we need dispatchable power? The more wind you build subsidized, the less hours the dispatchable power is going to operate, and the more expensive the whole system is going to be.
So now there's a challenge. Not only that is it that nuclear maybe is a little bit of a difficult subject sometimes, but it's also that nuclear is competing with something that we in the European Union believe in very much, wind and solar. So that's a difficult thing. So after a while, I found out that nobody really wanted to do that in the Netherlands, and big companies said, well, yeah, maybe, and today we heard some big companies developing, but a couple of years ago, this wasn't the case. So I started giving presentations about what you could do and what's a good idea, maybe what's a bad idea. And in one of those presentations, I came across Fermi. I met Kalev, and we started talking, and we said, well, we need to do something about this. Maybe it's time that we join forces. Because the people working at Water and Energy Solutions, most of them have a background in chemical engineering. And again, when I look at a factory, it's a block, an arrow, and a block. So a nuclear power plant is a heating block with a cooling element, right? It's quite simple. And the difference between a nuclear power plant and a coal-fired power plant is the heating block and some other stuff. Right? But basically, we have the knowledge. We know how to build factories. We know how to build production facilities. The only thing we don't know is the nuclear part. So we said, maybe we should start up a company together. Next slide, please. And we did so. And this is actually the first time that I'm publicly mentioning that we did this, because the first thing that we did is we went to our cabinet, our ministers, asked them for advice, asked other people for advice, and the advice that we got was, please don't mention anything. Please develop, please go. So we started talking to our Department of Economic Affairs, we started talking to local municipalities, we started talking to our nuclear regulator, the ANVS, and we started all the processes, but nobody knows about it until today. And why today? Well, that's because we have elections coming. You too, yeah. National elections, we have provincial elections, but for us the local support is really important, and we need to show that this is a serious option also for provinces in our small country of the Netherlands. And that is a serious option. Next slide, please. We already know because we started before this, but at the end of 2021, there was a new Dutch government with a coalition agreement. And that was the first time that they said, well, nuclear can complement solar, wind, and geothermal. We have a lot of biomass, they didn't mention that. We can produce hydrogen from nuclear, and it makes us less dependent on natural gas. They wanted to be less dependent on natural gas back then because we have one of the largest natural gas fields in Europe, but we also have earthquakes because of the natural gas extraction. So we wanted to get rid of the natural gas, and then, of course, another thing happened in the eastern part of Europe, and it speeded stuff up. And they said, well, the Dutch government will take the necessary steps to construct nuclear power plants, and they will assist commercial operators in their studies. And up to 2030, they've made available 5 billion euros to do the studies. So this is going to speed things up. Challenge is, who's going to do it? Because we have one nuclear power plant in the Netherlands, not a lot of people working in the nuclear industry, so we need to team up and form an international team to speed things up in the Netherlands. And the final thing is that our government says we're going to work on final storage. We have a storage facility already in the Netherlands. It's a temporary one, temporary in the sense that it will operate until 2130. And then we need a permanent storage facility, and we're working on that. So we have the government commitment, and now we also have the team of people to do it. So Water and Energy Solutions and Fermi Energia combine their forces in the Netherlands to build one of the first SMRs. Next slide. And I will thank you very much for your attention. Thank you, Aldrik. Jätkame aga ülevaatega Vabariigi Valitsuse tuumaenergia töörühma vahearuandest ja järgnevatest tegevustest, millest tuleb ülevaadet andma töörühma koordinaator, Keskkonnaministeeriumi kantsleri nõunik Reelika Runnel. Palun, Reelika.
Nii, tervist. Minu ülesanne on siis enne kohvipausile minekut tuua teid tagasi Eestisse ja tagasi meie tänasesse reaalsusesse tuumaenergia kasutuselevõtu kaalumisel. Äh, 2021. aasta aprillis loodi Vabariigi Valitsuse kabineti otsusega riiklik tuumaenergia töörühm, mille liikmeteks on peaaegu kõik Eesti ministeeriumid, Riigikantselei, Keskkonnaamet, Tarbijakaitse ja Tehnilise Järelevalve Amet. Täna oleme kuulnud juba mitmeid ettekandeid Eestisse tuumajaama rajamisega seotud aspektidest, tehnoloogia valikust, jaama rahastamisest, uuringutest, samuti töötajate koolitamise võimalustest. Samal ajal peame aga meeles pidama, et Eestis ei ole veel langetatud poliitilist otsust, kas tuumaenergia võiks olla see energialiik, mis aitab meil tagada energiajulgeoleku ja aidata kaasa meie kliimaeesmärkide saavutamisele. Isegi kui tuumajaama arendajaks on erasektor ja suure osa ettevalmistavatest töödest saavad teha ettevõtted, siis on tuumaenergia puhul tegemist sellise energialiigiga, mida ei saa kasutusele võtta ennem, kui riik ei ole omalt poolt selle energialiigi kasutusele võtmiseks vajalikesse ettevalmistustesse ennast pühendanud ja võtnud seda vastu teadlikku otsust. Ja selleks, et Eestisse tuumajaama rajada saaks, peab riik esiteks ennem looma tuumaenergialaste ohutusküsimuste järelevalve ja lubade menetlemisega tegeleva tuumaregulaatori. Teiseks on vaja meil luua vajalik õigusraamistik, mis siis tähendab tuumaseaduse vastuvõtmist ja sinna juurde käivaid määruseid ja ka teiste õigusaktide täiendamist tuumaenergia kasutamiseks vajalike sätetega. Kolmandaks on meil vaja tekitada ka riiklikud kompetentsid. Selleks, et meil oleks ka avalikus sektoris tuumaenergia küsimustes pädevaid inimesi, kes oleks tuumajaama operaatorile võrdseteks partneriteks. See kõik vajab aga ettevalmistamiseks aega ja investeeringuid riigieelarvest. Lisaks nendele kolmele mainitud aspektile peab tuumaenergiat kasutusele võtta sooviv riik leidma vastused väga mitmetel valdkondlikele küsimustele. Ja tuumaenergia töörühm lähtub nende küsimustele vastuste leidmistel ÜRO rahvusvahelise aatomienergia agentuuri ehk IAEA teekaardist, mis siis näeb ette 19 erineva aspekti analüüsimist. Ja selleks, et riik saaks vastu võtta teadliku otsuse, peame me ennem olema veendunud, kas meil riigis leidub tuumaelektrijaama ja kasutatud tuumakütuse lõppladustamiseks sobivaid asukohti, mis saab tuumajäätmetest, kas tuumaelektrijaam üldse sobib meie elektrivõrku ja kuidas see sobituks meie riigi sotsiaalmajanduslike aspektidega. Oma analüüsides lähtume käesoleval aastal teekaardist, mille abil siis kaardistame kõik analüüsimist vajavad teemad ja selle analüüsi lõpptulemusena valmib aasta lõpuks Vabariigi Valitsusele esitatav
lõpparuanne koos töörühmapoolsete järelduste ja ettepanekutega. Nüüd selleks, et teada saada, kas Eestis siis on üldse asukohti, kus võiks kaaluda tuumaelektrijaama ja kasutatud tuumkütuse lõppladustuspaiga rajamist, loodi eelmisel aastal Rahandusministeeriumi juhtimisel töörühma juurde ruumiplaneerimise alltöörühm. Ja et tulemused siis võimalike piirkondade valikuga peaksid valmima märtsi lõpuks ja loodetavasti saame siis neid ka avalikkusele ja ka sõelale jäänud omavalitsustele lähemalt tutvustada. Samal ajal valmib ka inimressursside arendamise strateegia, mis annab siis vastused küsimusele, et kui palju ja millise pädevusega inimesi vajaks tuumaprogrammi rakendamiseks avalik sektor ja milline võiks näha välja meil tuumaohutust siis toetav riiklik raamistik, ehk siis selle pädeva asutuse loomine. Juuni lõpuks peab meil olema selge, milliseid õigusakte on tuumajaama rajamiseks vaja vastu võtta ja valmib ka juba esimene tuumaseaduse eelnõu kavand. Kuna sõda Ukrainas on hästi teravalt pildile toonud ka julgeoleku küsimused, et siis veebruari lõpus luuakse Siseministeeriumi juhtimisel Tuumaenergia töörühma juurde tuumajulgeoleku ja hädaolukordadeks valmisoleku alltöörühm. Ja see alltöörühm hakkab siis analüüsima seda, et milliseid mõjusid siis meie siseriiklikule julgeolekule tuumaelektrijaama rajamine kaasa tooks ja kui hästi me saaksime hakkama siis võimalike hädaolukordade lahendamisega. Kõik IAEA juhendi kohaselt analüüsimist vajavad teemad peavad meil olema läbi analüüsitud siis suve lõpuks. Ja ennem, kui me selle lõpparuande nüüd Vabariigi Valitsusele esitame, tahame me olla veendunud, et meie analüüsid on olnud piisavalt põhjalikud ja et aruandes esitatud materjal on asjakohane. Ja selleks kutsume me oktoobris Eestisse Rahvusvahelise Aatomienergia Agentuuri eksperdid, kes viivad siis meil läbi ekspertmissiooni auditi ja vaatavad, et kas tuumaenergia töörühm on oma tööd teinud piisavalt. Otsus. Aasta jooksul jätkame kindlasti ka avalikkuse teavitamist tuumaenergia töörühma tegevustest ja paralleelselt ka avaliku sektori töötajate koolitamist tuumaenergia küsimustes koostöös Ameerika Ühendriikide poolt loodud programmiga ja nende ekspertidega. Ja kui nüüd tuumaenergia töörühm on oma tööga lõpule jõudnud ja aasta lõpus Vabariigi Valitsusele oma lõpparuande ja järeldused koos juba Aatomienergia Agentuuri ekspertide tagasisidega ära esitanud, siis on otsuse tegemine tuumaenergia kasutuselevõtu osas juba siis Riigikogu käes. Loodetavasti jõuab Riigikogu tuumaenergia kasutuselevõtu osas otsusele 2024. aasta esimeses pooles. Kui sealt järgneb tuumaenergiale eitav vastus, siis lõpetab tuumaenergia töörühm oma tegevuse ja tuumaprogrammi rakendamiseks edasisi tegevusi ei toimu. See tähendab siis seda, et rahvaesindajad on jõudnud otsusele, et tuumaenergia ei ole Eestis meie varustuskindluse kliimaeesmärkide tagamiseks valik. Kui aga rahvaesindajad leiavad, et tuum on lahendus,
Siis läheb Eesti tuumaprogrammi rakendamise osas teise etappi, ehk siis hakkavad juba reaalsed tegevused. Et toimub siis regulaatori loomine, õigusaktide vastuvõtmine ja planeerimisalased tegevused. Ja samuti ka siis juba tuumajaama ehitus ja asukoha valik. Nagu näitab ka tänase konverentsi esinejate rivi, siis ei pea Eesti ise kõikidele küsimustele vastuseid teadma, vaid saame oma töös kasutada ka rahvusvaheliste ekspertide ja meile sõbralike riikide abi. Tuumaenergia töörühm teeb koostööd eelkõige rahvusvaheliste organisatsioonide ja teiste riikide valitsusasutuste ja riigiettevõtetega. Meie esmaseks koostööpartneriks on juba korduvalt mainitud rahvusvaheline aatomienergia agentuur, kes pakub meile abi nii juhendmaterjalide, koolituste kui ka ekspertmissioonide näol. Lisaks kasutame Ameerika Ühendriikide poolt pakutavaid tuumaenergiaalaseid koolitusi. Oleme sõlmimas koostöömemorandumit Kanada tuumaregulaatoriga selleks, et jälgida seda, kuidas toimub esimese väikereaktori loastamise protsess Kanadas. Et meie eksperdid saaksid sealt siis üht-teist üle võtta. Head suhted on meil põhjanaabrite soomlastega, kelle tuumaregulaator STUK on olnud meile oma nõuannetega väga suureks abiks. Väga palju kasu on olnud ka õppevisiitidest Prantsusmaale ja Jaapanisse, kus meil tuumaenergia töörühma liikmed on saanud oma silmaga näha tuumatööstuse erinevaid harusid. Ehk siis, kui tuumaenergia osas tuleb positiivne otsus, et on meil abi ka riigi vaatest olemas ja et kindlasti, et ma olen veendunud, et kui poliitikud langetavad positiivse otsuse, et siis on Eestis meil ka avaliku sektori vaatest see tuumaprogrammi rakendamine võimalik. Aitäh! Sulle, Reelika, väga hea ja põhjaliku ettekande eest, et meil on kahjuks olema ajakavast üle, nii et me küsimuste vooruga jätkata ei saa, aga kellel on küsimusi, siis pausi aeg on võimalik Reelikal nööbist kinni haarata. Ja kuna me oleme nüüd oma ajakavast üle, siis teeme pausi 15 minutit ja oleme palun tagasi täpselt 15:35. Aitäh teile! Järgmisena räägib meile Vesa, kes on siis Eurojoki vallavanem sellest, kuidas Rootsis valiti jäätmete lõppladestuse asukohta ja milline oli siis kohaliku omavalitsuse roll selles. Vesa, please. Hello everybody, and it's very nice to be here on the behalf of Eurojoki Municipality. I have quite a tight situation if I manage to tell you in 15 minutes about final disposal and how we managed to do it in Eurojoki in good cooperation, but I try. And I come from Eurojoki Municipality, and the Eurojoki is the heart of health and well-being, and we have a quite long history with nuclear facilities, and maybe we can tell for you about things how we managed to do final disposal decision making and of course other decision making in nuclear facilities. In Eurojoki we have about 9,300 inhabitants, and
as you very well know, we have 3 power plants, and the last one will be in use in the March of 2023. And then we have also interim storage for spent fuel and repository for low and medium level waste. And the final disposal for spent fuel will be in operation in 2024 or 5. And it's the first place in the world. And people across the world, they want to know a lot of final disposal because we are the first place in the world which will have final disposal. Of course, Eurajoki municipality is much more, we are modern and dynamic, many-sided municipality. We have other kind of ways to produce energy. We will have, in few years, windmills, about 26 windmills, and mill size is about 6 megawatts per mill. And of course, there's some solar energy units under planning at the moment. But we have a different kind of energy producing systems in Eurajoki. Of course, when we talk about final disposal and nuclear facilities, the safety is the main thing. Safety is the most important factor of all. And how we do in Finland when nuclear power company will start to plan new system, first engineers and scientists, they search this right way to do those things. For example, final disposal. And when they find right way, as they find in our case, after that will come political decision making. And when you do things like that, it's easier because professionals, scientists and engineers, they know which is the safest way to do final disposal. And of course, for us, solutions have to be today's technology, and every role and responsibilities have to be clear for everyone. Everyone has a right place, and they know what they are doing. And according our Nuclear Energy Act, we have to take care of our nuclear waste. And it's prohibited to export or import spent fuel in Finland. It's according our law. And there has to be also up-to-date requirements to control over whole life cycle. And in Finland, our regulator, STUK, verifies safety at all stages. In Finland, people trust a lot about STUK, and it's very highly valued regulator and independent subscriber and supplier and political decision making. And that's the good way. And in Finland, people know very well that if everything hasn't done according regulations and laws, STUK will never allow to do anything in nuclear facilities. We have had nuclear facilities over 40 years, and it's quite long history. And it includes also open and transparent cooperation. Olkiluoto is also known well-operating power plants and very high safety culture. During over 40 years, there has been a lot of people who are working in Olkiluoto, and they also know very well how high-level security culture there is. There isn't any family who doesn't have any
relative or friend who hasn't worked in Olkiluoto in our area because the history is so long. And of course, when we talk about open and transparent cooperation, I can say that TVO and Posiva, they have very good main policy. It's unconditional transparency, which has also developed necessary confidence in our area. There has been a lot of seminars and public info sessions at the site. In Olkiluoto, there's also a visitor center. Before Corona, there was about 15,000 visitors per year. It's a very big amount of visitors. And there has also been official information and public hearings which are organized by the Ministry of Employment and Economy and Radiation and Nuclear Safety Authorities, TUK, and Eurajoki Municipality. So quite long history and many seminars and official information sessions. And when we talk about cooperation with municipality, there has been very active dialogue between municipality and TVO from the 70s. We know very well what is happening in Olkiluoto, and the TVO and Posiva knows also what is going on in our municipality. We have had cooperation groups of Eurajoki Municipality, TVO and Posiva since 1995. And of course, in those days when they discuss about allowing final disposal in Eurajoki Municipality, they find a way that we have very great opportunity to build Eurajoki brand, the most electrified municipality in the Finland and in the world. After Olkiluoto 3 will start producing electricity, it's about 30% Finnish energy production from Olkiluoto. It's quite a big amount. And when we talk about trust and local acceptance, it plays a key role when selecting the site for nuclear facilities and final disposal. It doesn't happen 1 or 2 years. It takes time. And as you very well know that when we talk about trust, it never comes 1 or 2 years, and different actors have to be behind the words what they are doing. They have to do like they have said. And when Eurajoki Municipality allowed to final disposal, it was quite easier. It was easier because they know about nuclear facilities already. In Finland, I can say that in our area, not only Eurajoki, but in whole Satakunta area, people know much more about nuclear facilities and nuclear issues than in national level, because we have nuclear power plants and final disposal here. During those over 40 years, there has been a lot of discussion in these areas, and it has helped to do those decisions which are needed. And according to our law, we have also right of veto when municipality is making decisions in principle. And it's also a good thing, because if municipality says no, it cannot happen. And that's why it's municipality's own decision according to our law. And like I said before,
the trust has developed during decades, and TVO and Posiva, they have always done what they are said, and that's the good thing for us. People know how they act, and they inform people a lot of what is happening all the time on Olkiluoto. And of course, for us, when we talk about benefits what we will have from Olkiluoto, of course, there's a lot of working places. It's very important for municipality that we can have income taxes from Olkiluoto, and also we can have real estate taxes. That's how it's much easier for us to develop our municipality and plan future investments when we have good tax incomes. We have incomes from real estate taxes about 20 million per year. And it's according our laws, and that's how it goes in Finland. But the money is not the key word here, because the trust is the key word. And trust has developed during decades, and that's why people are used to nuclear facilities and final disposal, and that's how it has gone in Eurajoki. And there's the three conclusions. The safety is the main issue, and open and transparent cooperation, of course, and trust and local acceptance, and which has developed during over 4 decades. And okay, that's the final sheet. And thank you for your attention, and it was very great to be here. Thank you. Thank you, Vesa. It was a great presentation. Järgmiseks liitub meiega veebi vahendusel välja valitud tehnoloogia tarnija General Electric Hitachi, reaktoritehnoloogia PVRX 300 disaini üks autoritest, Krister Dahlgren. Ja ta räägib oma ettekandes, kuidas täpselt loodi väikeste moodulreaktorite uus põlvkond. Krister, are you with us? Good morning. Good morning. Hear you. Okay, there's an echo here. Thanks for inviting me, and thanks from Wilmington, North Carolina. It's a great honor to be here, and I have read the news, and I'm honored that we were selected. My name is Krister Dahlgren. I'm a chief consulting engineer at Hitachi, and I'm one of the inventors of this technology with 2 others. I'm showing on the slide here. Hold on. Hopefully that works. I'm trying to. There it is. This is this title slide of a presentation that we held in Helsinki in March 2019 at a seminar about district heating. And that's where I met Carl. It has led to the 10th generation of the boiling water reactor, the BWRX 300. So that was 4 days ago almost, and that's when we met Carla for the first time. And I told
him that you have to see what we're designing. And the rest is history. So earlier in our remarks, we focused on the excitement and the future of SMRs in general, BWR300 in particular, but I would like to focus more on the history and how this design came about. And we also show a little bit where we are today. So this slide shows the innovation and simplification that has occurred in the BWR boiling water reactor product line over time. We see on this slide that simplification has always been a driver for our boiling water reactors. And when we were in 2018-19 timeframe, our product portfolio included very large plants, ABWR and ESBWR. They were 13 to 1500 megawatt electric. And one of the drivers for this large size was economies of scale. But it came at a cost of a very large initial investment in money and time, and a very few project opportunities. So those opportunities became very customized and site-specific. And we wanted to change that approach. So we had to undo, the challenge was to make the reactor smaller without undoing the benefits of economies of scale. So the large designs that resulted from economies of scale were not selling in the marketplace. And we know that simply making the ESBWR smaller would not going to hit the targets we needed to make for the design to work. So the answer was a simpler design, and the simplicity was achieved by including a few innovative features into the design. The reactor pressure isolation valves, isolation condensers, and a steel concrete modular construction combined with minimum excavation. All those were to drive simplicity, shorten implementation schedule, and which leads to an overall lower expense and risk of the project to occur. By the way, this is a new slide, but we used a similar slide in February 2019 or March 19. That idea, coupled with the fact that we're literally using proven technology at the core. Literally, we've sold over 20,000 fuel assemblies in that, that are used in our core. And by combining our simple design, innovative features with our proven design at the, so to speak, heart of the reactor, we knew that we had something that could be developed in time to meet the market demands. The hard part was basically already tested and proven in proven technologies. And we used a version of this slide also in that presentation, a little bit different. Set up the objective for this design work and this long journey. Since then, we have been working on very hard on the design, on the things that do not show up on Twitter. Like, we've initiated licensing in several countries. We've completed a PSAR submittal in Canada. We've completed a safety strategy, a fault evaluation, and allocated functional requirements to systems in the plant, which leads to a clear path to safety classification and a clear path to
requirements for procurement, installation, and operation of the plant systems. Systems, structures, and component design is well underway. Procurement activities have started, and in the next 2 years, the standard design will be completed, and we will start construction at the Darlington site in Canada. There are exciting times ahead. So therefore, I join Jay Wallman and my other colleagues at GE, and I express how excited we are to work even more closely moving forward as we bring the BWX300 to Estonia. Congratulations to Fermi, the leadership, founders, and investors, and welcome and thank you very much. Järgmisena räägib meile Soome Roheliste partei liige Atte. Miks on Soomes olnud tuumaenergia osas stabiilselt kasvav toetus? Hello, Atte. Can you hear us? Are you here, Atte? We don't hear you. Atte, you can try to mute your mic. Maybe we're gonna hear you then better, because somehow it's worked that way. Okay, can you hear me now? Yeah, we hear you. Thank you. All right. There's slight echo. So. Probably not. Okay, but yeah, so, sorry for not being found in Tallinn, but have to be around via the connection. And I was going to talk about Finnish political support or journey to political support for nuclear energy, a Finnish example. So I'm to say a couple of words about myself. I'm an MP. I'm the vice chair of the party, and I'm a leader of the parliamentary group. I also sit in the Helsinki City Council, and my background is in socioeconomic impact research on climate change. I have a couple of slides here that introduce a bit of the situation in Finland, probably for many perhaps familiar, but I think you know where we come from and how the kind of political support and public support is working. I think this plays well with what Vesa was saying about Eurenergia, about the local support. I'm looking at it on more on a national level. But the Finnish energy economy runs largely on still too heavily dependent on fossil fuels and biomass. We're committed to the carbon neutrality by 2035, and we also not just cutting down the emissions, but strong electrification of the energy system is expected to be kind of one of the leading ways that the decarbonization happens. All in all, Finland uses a bit less than 400 terawatt hours of energy, primary energy, of which electricity is 90 approximately, and then the idea is this could at least grow by half by 2050. I actually think it's going to be more. Nuclear has a strong role in our portfolio. This is from, I think, 22 or 21. The figures, of course, Olkiluoto 3 has then
come partially online every now and then. We're waiting for it to finally start running. So it's going to be a bigger share even in the future. And we have five sites in Olkiluoto 3 and Loviisa 2. They just got a lifetime extension, or they're expected to get the final green light for the lifetime extensions. And then the Onkalo, the repository for final waste, is about to start its operations in this decade. Already one research reactor decommissioned, and then we have the Hanhikivi, the Russian project that was cancelled. The current nuclear legislation, Vesa was already touching on this. So the idea is that the use of nuclear energy must be in the general interest of the society and must not cause harm to people or the environment or advance nuclear proliferation. And all nuclear power plants require decision in principle from the parliament and the municipality in question, as Vesa was saying. And Stuk has a strong role, independent role in supervising the nuclear safety. One other issue is that there's a specific nuclear waste management fund that is collected by funds that is funded by funds collected from the industry. And I think this was also mentioned by Vesa, that nuclear waste created in Finland must be disposed of in Finland. How is this going to perhaps develop, or what's affecting the kind of the future perspectives of nuclear energy in Finland? Well, it is and has been a very important part of our energy portfolio. It is necessary to guarantee our energy security, sustainability, and energy equity. And there are several trends that underline the need for new nuclear power in the future as well. As I mentioned or showed there, we still have to replace the remaining fossil fuels and peat use. At the same time, we need to secure carbon sinks and biodiversity in forests, which limits the role of bioenergy clearly. And then we have the electrification of industries and transportation needed to decarbonize those sectors of the economy. And of course, the stuff that cannot be electrified directly will demand some kind of hydrogen-based, or largely rely on hydrogen-based fuels and burning. So we need that stuff as well. So there's clearly need for clean electricity and heat in the future, or growing need all the time, and here nuclear can play and plays an important role. Well, how do Finns then look at nuclear power? They like it. So here you see the public acceptance trends measured by the Finnish Energy, a general poll among the populace, how Finns view nuclear energy. So the dark purple is ones who want to see it increased, light purple, those who are willing to see it kept at current levels, and yellow ones are the opposing ones. Greens are the gray ones are without opinion. And here we can see that the nuclear power has had a kind of steadily growing trend already. Fukushima took a hit, recovered, and during the last couple of years, it has grown record numbers. Already before the war in Ukraine, I think they're kind of driven by, I would say, climate urgency. And now, of course, the Russia's war in Ukraine has made it crystal clear that we really need to speed up in make sure that we are not dependent on foreign, especially Russian fossil fuels. And this has been showing as a major trend. So we have a clear public support for increasing the use of nuclear power in Finland. I don't know all the records of different countries, but I'm guessing that these are world-leading numbers regarding the attitudes toward nuclear power. This I didn't put all the figures here, but one interesting. This is also split among gender, age, education, and political positions. So those who identify as green voters, they answered in 2022 that 52 of the identified green voters were willing to increase the use of nuclear power. 20 as keep the current, and then a bit less than a quarter degree.
I'll go in detail about the Green position, the political position of the party, but I'm just saying that actually our party is still, our voters are the most skeptical on average on nuclear power, and yet these are the numbers of this kind of most skeptical party. So you can guess what for the many other parties that the figures are even more higher. Well, this is I already touched upon the green voters, and also the energy industry polls on what people's view on SMRs, another topic here today. Majority of Finns have heard of SMRs, and 2/3 are positive towards small modular reactors, and 50% are negative. So actually, the SMRs also have a clear political public support in developing those. More interesting figures. We had municipal elections in 2021. There was one this kind of voting compasses where all the candidates are asked several questions, and they fill in, and the voters can then click and find the candidates that are most closely follow their views on the topics. And one of the questions asked by one media, Iltalehti, was that for those running for the City Council of Helsinki, that whether they would accept siting a nuclear power plant of new kind in Helsinki. And actually, of the sitting council, majority either completely or partially agree. So I would say that that often comes out a kind of idea that people are opposing at local level, but I think there's clearly also potential for new sites. Our policy in our party is that we want to take care of. This is from our political program, that we see nuclear energy as part of a sustainable energy portfolio, but it's important, of course, to guarantee and the safety. And then specifically, we've seen that the lifetime extensions are okay if they're deemed safe, and that nuclear energy legislation, which is now under renewal, or the preparation of the renewal is going on, that it should be renewed and make sure that it enables SMR development by streamlining the legislation. So we're kind of okay, and to some extent quite clearly on the side of why is nuclear so popular? What's behind this turn? I would say that there's these traditional explanations, that we are pragmatic. We have an engineering mindset here in Finland. We've been able to distribute the societal benefits of nuclear power quite well in our structures, regarding, for example, the real estate tax mentioned earlier. We have high trust towards authorities. Of course, it has to be kind of it has had to be built. Stuk is here an important player, and we have an accepted waste disposal solution. That discussion is pretty much done. More recent explanations I would point out. Of course, right now, the urgent one is cutting dependency of Russian energy and cutting Russia out of its revenues regarding energy. So that's clearly an issue. Then there's the sense of urgency regarding climate change. So we know that we need to replace fossil fuels with zero emission energy production, and I think we also the debate has kind of followed on concrete case examples and analytical approach. During this term in the government, the different industry sectors made this kind of low energy roadmaps, which underlined the need for new clean electricity. And for example, the Helsinki district heating, which is now largely done by coal and to some extent gas, or previously with gas, has been an example of how hard it is actually to replace centralized combined heat and power plant in a actually sustainable way. And this has actually led a lot to interest towards SMRs, the similar district heating challenge we're facing in many cities. Because we know that biomass is a problematic midterm solution as well. In general, I think science-based policymaking is largely accepted and promoted in Finland.
this is also in our party. We wanted to position ourselves as a kind of science party, science-based party. And if you look at the science, then it's really hard to be dogmatically against nuclear power. And I think it's also a bit of a discourse thing that, for example, instead of renewable energy, we in the current policy program, in the government platform, often discuss about non-combustion based energy, or we don't, or zero emission energy and so on. So the idea is not to make sure that it's more analytical approach, and also not put kind of renewables against everything else, but talk about, okay, that we need wind, solar, nuclear, we need all the zero carbon options in our portfolio to actually get through with the decarbonization challenge we're facing. But yeah, I think this is the kind of my explanation why the case of Finland looks like this, and how it actually looks. I think there's clearly good political ground on moving forward for renewing the nuclear energy legislation, and also to see new nuclear investments in the country. But thank you very much, and happy to. I don't know. I guess I don't have time. You don't have time for me to take questions, but happy to be connected with any questions later on or comments. Thank you. And my topic today is Lithuania. It's been a very long and interesting day today, and everyone probably is looking forward to Kalev's final speech and perhaps a drink or two to celebrate the event's success. But all great stories need to be balanced by cautionary tales. And not a hair-raising, horror story, after which you would really need a drink or two, but something showing that sailing ahead with the project that you heard today about will not be as smooth as everybody expects. And Lithuania suits almost perfectly for this purpose. Next slide, please. A lot of the story that I'm going to tell you is laid out in ICDS report from September last year, generally supported by Fermi Energia research grant and composed together by three outstanding American analysts, Max Bergman, Peter Crail, and Thomas O'Donnell. Two Lithuanians, Tomas Janeliūnas from Vilnius University, and myself, and my colleague at ICDS, Tinis Idarant. And I really invite you to read that report. It's rather interesting reading, highlights what security threats will arise, what implications Estonia's decision will have to its international partnerships and foreign policy, because in such monumental decisions as becoming a nuclear energy country, they're not only economic, environmental, technological, or societal factors and implications to consider, but also geopolitical ones, especially in the current security environment in which we live. And the story I'm going to tell you is basically a story of a rise and fall of Visaginas nuclear power plant project in Lithuania that the three Baltic states and Poland set out to implement. A story of how a country with nuclear energy competence, infrastructure, strong public support to nuclear energy, and a solid deal has suddenly and very abruptly abandoned that ambition.
If all went well, we would now probably have had a major power generation source in the region already operating, perhaps undercutting Fermi Energia's business case, but that's another discussion. Next slide, please. To those who are not familiar, text in, please. Just another enter. A little bit of a background of what happened. You probably need to move one forward again to just get the text. Yes, thank you. Lithuania closed its Soviet-era Ignalina nuclear power plant as a precondition for one of the preconditions for the EU membership. These were RBMK-type Soviet reactors, which were deemed unsafe, so the European Union insisted we close it. And as a result, the country overnight turned from a net producer to net importer of electricity. Lithuania still depends about 70% of its electricity supply on imports. The public was in favor of continuing with nuclear power. In 2007, up to 60% was in favor of doing something new. And the conditions were in place, you know, the regulatory framework, technical competence, infrastructure, workforce. And in 2006, we got our friends, Baltic partners, Latvia, Estonia, to jump on board and issue a declaration that, yes, we support a new regional nuclear power plant, and Lithuanian national energy strategy said that we might even have it by 2015. Very optimistic, of course, but still. Poland joined the project later on, and finally there was agreement signed with Hitachi of Japan in 2012 for a new generation ABWR reactor in the same location in Visaginas where the old decommissioned power plant was located. However, in October 2012, alongside the parliamentary elections, Lithuania also held a referendum, a consultative referendum, basically meaning that its outcome was not supposed to be obligatory to the government to follow, and in which 34% supported the new plant. Overall turnout was 52%. So basically, the government failed to secure the support of the public to the new power plant, and the opposition won the elections, and when it came into office, decided to honor the public voice and abandoned the whole project. The project was discontinued. Next slide, please. What are the key lessons? Well, first of all, context and timing really matters. Remember what was happening at that time. We're just fresh after Fukushima disaster. The global financial crisis and the very painful financial budgetary cuts and economic impact, but also implosion of popularity of and trust in the governing parties in Lithuania at that time, amplified by the societal divisions and vulnerabilities. Context today is very different, of course. We have a war in Europe, we have energy crisis. We can now tell that Russia, without any wrapping into niceties, that Russia is the enemy. And the context is very different. But again, we have to heed the lessons of Lithuania because certain things, you know, come back in spiral, you know, and tend to repeat themselves in different contexts. And one of the things is that we notice that a small stone, as we can say, can overturn a cart. The power of marginal actors who sprung into action to oppose the nuclear energy in Lithuania, very many of them, multiple actors, really had an impact. And indeed, it is the same bunch that keeps popping up on all sensitive societal issues. Against NATO EU membership before that, shale gas exploration in Lithuania, sale of agricultural land to the foreigners, LGBT rights, immigrants, sanctions against Russia, now support to Ukraine. It's exactly the same bunch of people under different organizational titles, but it seems to be a very well-coordinated network of actors in action against the strategic interests of Lithuania and its allies and partners. And then, of course, as we say in the military strategy, and the enemy has a say. Russia's active measures were put in place to actively oppose the project, and the government really lacked the capacity to counter that. Next slide, please. So let me zoom in onto those, that aspect of that the enemy has a say. The enemy, Russia, had a very clear set of aims in energy policy in relation to the Baltic states and Lithuania.
to hinder liberalization of our energy markets and their integration with the European markets, to maintain a monopoly of gas supply, unrelated to nuclear, but still, prevent development of new electricity generation capacity, and maintain dependency of the Baltic states on electricity imports from Russia and Belarus. So what they did, first of all, they announced the 2 parallel projects alongside Visaginas in Kaliningrad district and in Belarus. Those were kind of very tentative, just kind of ideas, but they said, yeah, why do you bother building your own nuclear power plant? Join us. You know, you'll get electricity, cheap electricity from there. You will not have the same costs, you know, that you might incur, the same risks that you may run, and so on. Just join us. Powerful lobbying campaign to do so. Alongside a cognitive warfare, undermining perceptions of economic prospects of Visaginas nuclear power plant. Information warfare was quite active against the project, sowing doubts about the economic costs, future profitability of Visaginas nuclear power plant, inducing the conspiracy theory that this Visaginas project was a purposeful impoverishment of the Lithuanian people by the elite. And translating, of course, into political warfare, harnessing the, what I call pseudo-Greens and various marginal political groups, exploiting corruption, and the famous case of Mindaugas Bastys, a member of parliament that I will briefly speak about, and leveraging gas lobby. You know, gas lobby was very well connected in Lithuania with some political circles and elites, and of course they were certainly not interested in having a nuclear power plant, new nuclear power plant in Lithuania. Plus elements of intimidation and even physical threats to people involved in advancing the project. As a result of this whole set of active measures against the project, the former Prime Minister, or Prime Minister at the time, Andrius Kubilius, who is now a member of European Parliament, admitted that Lithuania has really lost a hybrid war against Russia. Basically saying that against Visaginas nuclear power plant, this ended in a complete victory for the Kremlin and Rosatom. So now we have the Astrovets problem, because the Russians proceeded with building the nuclear power plant in Belarus almost immediately after Visaginas nuclear power plant was suspended. And former Prime Minister saying that the victory of the Kremlin was realized in Lithuania by well-known parties and well-known business figures who in 2013 were able to enjoy very successful deals with businesses close to the Kremlin and in Russia. Next slide. But of course, you know, it's not a passive reception of what is happening. We had a say as well in that. Lithuanian State Security Department, the State Intelligence and Counterintelligence Authority, identified the threat early on and issued warnings about what is happening. There were political signals from top leadership. The former president at that time, Dalia Grybauskaitė, was very forceful in calling the government to stem the persistent disinformation against the project. And there was also pushback against the political corruption related to that. A special parliamentary investigation was launched by the National Security and Defense Committee of the Parliament, which found that the member of the Parliament, Mindaugas Bastys, was really serving and working for the Russian interests. There was an impeachment proceeding launched against the member of Parliament, which failed to gather enough votes, but he stepped down himself. The question is how many of such heroes remain unknown. This is one of the just public figures that was in play. Our report concluded that the failure of the project was mainly due to the political indecision, lack of clear communication, as well as potentially complicated project implementation, but Russia made considerable effort to exploit those weaknesses for their gains. Next slide, please. And there are, of course, consequences we're still paying for. Nuclear energy has become very discredited in Lithuania as a result of what happened. Only now, very kind of timidly, some officials begin to mutter that perhaps nuclear has a role in our overall energy mixture. Next point. Next, please. Yes. We have continuing deficits of electricity and depend on imports.
As a result of Astraviet's nuclear power plant, which I submit to you, was a classical reflexive control exercise by Russia. Lithuania, of course, deems it a top threat to national security. We entered into very acrimonious period of relations with Estonia and Latvia over electricity imports from Belarus and Russia. And that, of course, undermined the economic prospects of the very sensitive region, Visaginas, where the plant was planned. It's 75% of population is Russian speakers. So it's like a Narva of Lithuania in some ways. And of course, the unemployment is high there. The economic prospects are pretty grim in that region. Some takeaways. Next slide, please. I would say that we need in here in Estonia, judging what will happen in Lithuania, really build and maintain a very broad political and societal consensus, and not to think that marginal groups will not have an impact if ignored. You cannot just ignore them. You have to deal with them, tackle them. Arrogance kills ideas. Lithuanian government and some officials at that time were truly arrogant and just almost invited as a punishment, the vote against their project. Make a very clear economic, environmental, and geopolitical case, and be honest about and transparent about all the risks that this involves. But let me be very clear. Make no mistake, Russia will come after this project. They will not let it go. It's not in the interest of Russia to have, Fermi's or whoever else's small modular reactor. They will target the reputation of and trust in the technology itself, the technology providers, the companies, the countries, United States, Japan, Canada. They will target the reputation of Estonian government as a trustworthy and credible guardian, competent guardian of nuclear energy, of the company itself implementing the project. I'm sure there will be a gas lobby also activated. There was a question posed at the World Energy Council Estonia annual conference whether Russian gas will make a comeback. I know Kalev was very triggered by that question. Actually, that question was posed by me, because I'm starting to pick some weak signals, and just watch the recording of the conference. I think only one state-owned energy utilities CEO was very adamant and very unequivocal about that this is not going to happen. But the other answers were rather interesting. So there will be opportunities to exploit the divisions, the differences in the society, and that will happen. Cyber, information attacks, even physical sabotage. We have to really seriously think about the terrorist threat after what happened to Nord Stream pipelines. It's not beyond the Russia's playbook to sabotage the infrastructure and the critical assets of the country. So hope that, of course, the potential of Russia for shenanigans will have been eroded by the time that this project goes ahead. Capacity to conduct malignant operations will have been disrupted. But hope is not a method of security planning. I think we need vigilance, we need preparedness, we need adaptability, we need sound communication and engagement across the society and the political spectrum on a truly strategic project, which is strategic not only for Estonia, but for the entire region. Thank you. Thank you, Toomas. Ja nüüd palun lavale Fermi Energia juhatuse esimehe Kalev Kallemets. Tere õhtust. Mul on traditsioon panna selga Fermi särk, aga täna, olles võrdlemisi lähedal 24. veebruarile, on ainuke õige valik Ukraina vapp. Ma alustan Fermi kõnet tõigast, et Enrico Fermi oli oma perega põgenik, nii nagu meil on Eestis täna kümneid tuhandeid põgenikke kurjuse eest. Ta oli põgenik Ameerika Ühendriikides fašistliku ja juudivaenuliku Mussolini diktatuuri eest. Ta töötas teadlikult USA Manhattani tuumarelvaprogrammis, mille eesmärk oli anda vabale maailmale erakordne relvaeelis eelmise sajandi maailma kurjuse Saksa natside ja Jaapani imperialismi ees.
Selles programmis osalemine ei olnud Enrico Fermile lihtne otsus, sest ta teadis, kui purustav tuumarelv võib olla. Kuid lisaks hirmule on tuumarelv toonud ka maailmale, võib öelda, aidanud kaasa rahule suurjõudude vahel. Ja tõesti, tuumateaduse uuringud on tänu president Eisenhoweri Atoms for Peace algatusele aidanud kaasa puhta tuumaenergia levikule üle maailma. See oli, meenutame, kõik tuumaenergia tegelikult on Ameerika tehnoloogia. Kuid kurjus ja sõda pole maailmas kadunud. Kui Putin ründas 24. veebruaril 2022. aastal Ukrainat, oli tema algatatud sõda Ukraina vastu kestnud tegelikult juba 8 aastat. Kuid Venemaa rünnaku jõhkrus, kuritegelikkus, teadlik, planeeritud ja süsteemne tsiviilelanike piinamine, mõrvamine, pommitamine üle kogu Ukraina kuude kaupa nädalast nädalasse on šokeeriv kogu tsiviliseeritud maailmale. Kuidas me siia jõudsime? Meie enda lääne rumaluse tõttu. Nord Stream ehk seesama odav Vene gaas oli Saksamaale, Hollandile, me näeme Mark Ruttet siin naeratamas, Austriale ja teistele erilistele Venemaa mõistjatele nii ahvatlev, et sulges silmad isegi Krimmi ja Donbassi okupeerimise kuritegudelt. Kahjuks Tomasel on õigus. Ka peale seda, kui Venemaa saab selles sõjas meie käest lüüa ja Ukraina käest lüüa, ei kao imperialism ja nende hoiak Venemaal kergesti. Ja ka Venemaa odava gaasi, jutumärkides odava gaasi ahvatlus ei kao ja nafta ahvatlus ei kao naljalt. See jääb olema. Me näeme juba, et Orban ja Austria väga mõistavad, et tuleb rahu tagada iga hinna eest. Teadagi, mis juttu nad räägivad. Fossiilkütuse tulusid Venemaale ja Euroopa sõltuvust saab lõpetada ainult ühel kindlal viisil. Täpselt sellel viisil, mis on Vattenfalli missioon. Fossiilivaba ühe põlvkonnaga. Meeldetuletuseks, ka kliimakriisiga on asjad tõesti halvasti. CO2 heitmed 2002. aastal taas tõusid, mitte ei langenud. Nii et tegelikult väljavaated, et me ka 2 kraadi temperatuuri soojenemise väldiksime selle sajandi lõpuks, need väljavaated on õhkõrnad. See ja ütleme, Vene gaasi ahvatluse vältimine ja ka kliimakriisi hullemate mõjude vältimine on täielikult Eesti riiklike julgeoleku huvides. Eesti ja energia ja julgeolek on inimkonna ajaloos alati olnud seotud ja jääb alati seotuks olema. Alates sellest, kui peamine energiakandja oli inimene ja orjasid võeti sõjas selleks, et panna tööd tegema. Need olid energia. Alati olnud seotud ja seega on Eestile julgeoleku seisukohast väga oluline valida tõsiseltvõetav energiapartner. Nagu oleme 12 kuu jooksul korduvalt siin selle sõja raames näinud, kas või viimane tankide saaga, paremat julgeoleku ja energiapartnerit kui Ameerika Ühendriik, mis juhib vaba maailma, ei ole meie planeedil Eesti jaoks võtta. Ameerika tehnoloogia, olgu tarkvara, elektroonika, elektriautode või sõjanduse valdkonnas, on maailma parim. Eesti kaitsevägi usaldab Ameerika jalaväerelvi ja raketiheitjaid ja on täiesti alust usaldada Ameerika Hitachi tuumajaamade disaini, kütuse, käidutoa, toe ja väljaõppe osas. Fermi Energia esmane eesmärk on tagada Eesti elektritarbijate soodsa ja stabiilse hinnaga elektrivarustuskindlus rohelise tuumaenergiaga võimalikult kiiresti ja ohutult. Meie valik Hitachi PVRX 300 võimaldab seda.
Ainult stabiilse elektri hinnaga on võimalik ettevõtetel planeerida oma investeeringuid, asutustel eelarveid kartmata töökatkestusi, kartmata üle mõistuse inflatsiooni või teadmatust tuleviku ees. Tarbijad ei taha tootmise juhuslikkust, ei taha tegelikult hindade volatiilsust. Tarbijad tahavad kindlalt soodsat hinda ja Euroopa tuumaenergia aastakümnete kogemus tõendab, et see on soodne, samal ajal teenides omanikele väga head tootlust. Me soovime seda lahendust veelgi paremaks teha sellisel moel, et pakkudes tarbijatele 100% tuumaenergia pikaaegsete stabiilsete lepingute paketti nii äri kui eratarbijatele, nii riigile kui avalik-õiguslikele asutustele ja omavalitsustele kõigis Eesti linnades ja maakondades. Sest me teame, et me saame pakkuda parimat hinda. Me saame pakkuda parimat hinda. Pole kuidagi võimalik tõestada, et tuumaenergia tootmine oleks kuidagi tarbijatele kahjulik. Vastupidi, juba täna on meil terapuudus, ja sellest on korduvalt räägitud, kindlatest tootmisvõimsustest Baltikumis. Meenutame, et eelmisel aastal maksid Eesti tarbijad kokku 800 miljonit eurot rohkem kui aasta eelneval aastal elektrienergia eest. Ja riik maksis 200 miljonit eurot energiasubsiidiumeid. Seega on avalik huvi, et meil ei oleks selliseid šokke ja üldise hinnakasvu üllatusi, et hinnakasv on aastas 20%, nagu praegu on. Seega on avalik huvi, et meie energeetika annaks majandusele ja ühiskonnale kindlust, mitte ebakindlust. Hinnakindlust, mitte volatiilsust. Teiseks püüab Fermi Energia neid eesmärke saavutada arvestades tuumaenergia keerukust ja komplekssust võimalikult kiiresti, kaasamaks selleks võimalikult rohkem arendajaid, rohkem kapitali, rohkem Eesti komponentide tarnajaid, rohkem personali. Meie valik Hitachi võimaldab seda. See nõuab koostööd Eesti sees ja rahvusvaheliselt. Täna veel kord, eile õhtu tänasin, tänan veel kord ja Sandor tänas, aga see on asjakohane, sest nagu ma eile õhtusöögil ka ütlesin, et Fermi Energia tuumajaama rajamine on sama keeruline kui tuumajaam ise. See koosneb paljudest komponentidest. See ei ole ainult ettevõtte personal, nagu ütleme tuumareaktor, vaid see on kõik need komponendid ja teenused, mis on vajalikud selleks, et see tuumajaam töötab. Aga see ei vaja ainult nagu seda raudvara või riistvara, mida me näeme füüsiliselt seal, vaid see vajab ka teatud tarkvara, teatud mentaliteeti, teatud hoiakuid, mis on suunatud pikaajalisele ühiskonna teenimisele, teatud pikaajalisele stabiilsusele, pikaajalisele asjade läbimõeldusele. 9 korda mõõda, 1 kord lõika. Et lühiajalisus tuumaenergiaga kokku ei sobi. Lühiajaliselt tuumaenergiat ei saa, lühiajalist kasu tagajada tuumaenergiaga on mõttetu ja vastutustundetu. 3. eesmärk on kiirendada enda tegevuse ja partnerlustega Hollandis, Ukrainas ja ka mujal, mujast ei saa veel rääkida, väikereaktorite kasutusevõttu Euroopas, alandades seeläbi miljonite tarbijate kulusid, keskkonnamõju ja toetades üldist ühiskonna heaolu. Tegutsedes koos kümnete standardsete PVRX 300 rajamisega tõstame üheskoos ohutust, jagame kogemusi, alandame teineteise kulusid, suurendame investorite teadlikkust ja saavutame kokkuvõttes ühiseid eesmärke. Vaadates kokku, kui palju on täna kivisöe ja maagaasi tootmisvõimsusi ja meenutades Torbjörn Valborgi ja ka teiste kõnesid, et elektritarbimine ise kahekordistub, ehk me ühtaegu peame sulgema fossiilse tootmisallikad, kindlad tootmisallikad, aga arvestades elektritarbimise kasvu on meil täiendavalt kindlaid tootmisallikaid, mis öösel tagavad elektriautode laadimise, on topelt sisuliselt juurde vaja.
Seda arvestades on Euroopas jämedalt 30 aastaga vaja kuskil suurusjärk 300 sellist jaama, aga erinevate lippudega. Need eesmärgid on loomulikult väga raskesti saavutatavad. Aga meenutame, Prantsusmaa 20 aastaga sisuliselt rajas 50 reaktorit, mis olid suurusjärgus 600 kuni 1400 megavattini. 50 20 aastaga tegi Prantsusmaa. Tänapäeval on asjad natukene edasi läinud, aga need kahtlemata väärivad eneseületust, väärivad pingutust õpingutel, väärivad doktorikraadi tegemist, väärivad riskivõtmist investeeringutega, väärivaid otsuseid riigi ja valdade poolt ja väärib enda elu pühendamist. See on Eesti ja maailma huvides. See on teenimine. Ja see on ka tõeline põhjus, miks Fermi Energia me asutasime ja miks me oleme iga päev motiveeritud. Mis annab meile kindlust, et Fermi Energia ja Eesti saavad hakkama väikereaktori rajamise käitamisega? Ma vastaks mingil määral, kuigi Elon Musk ei ole väga populaarne, aga Elon Muski moodi. Võib-olla ei saagi. Aga me peame üritama. Enim kindlust siiski loovad meie teod ja töö kvaliteet. Järgmiseks teoks meie poolt, lisaks tehnoloogia valikule, on teostatud uuringute ja rahastusvõimekuse alusel riikliku eriplaneeringu algatamise taotluse esitamine riigile peale seda, kui riik on suutnud teha teadliku otsuse. Ja see ongi meie roll. Ettevõtjate roll on teha ettepanekuid ja siis on riigi roll otsustada. Seega kohtume siin aasta pärast järgmisel Fermi Energia konverentsil, kus juba räägime planeerimistegevuselt, avatult, teaduspõhiselt ja teenides Eestit. Lõpuks annan teada väikesest Fermi Energia reklaamikampaaniast, et avalikkust teavitada. Tuumaenergia on kindel, soodne ja puhas. Suur tänu teile tulemast. Head õhtut! Aitäh Kalevile ja aitäh kõigile täna osalemast. On olnud tore ja huvitav päev. Ja meie kava on olnud suhteliselt intensiivne, aga nüüd on meil tegelikult aega, vähemalt tund aega, olla siin cateringi alal ja vahetada siis omavahel mõtteid. Kuna juttu ma nägin pauside aeg jätkus ja soov oli rääkida veel ja veel, siis nüüd on selleks väga hea võimalus olemas. Ja Fermi Energia tiim, palun koguneda siia lava juurde, teeme ühe grupifoto. Aitäh teile!